Whaatalo whātu Sāmoa lea tino pele I lomba le fo mai whanonga fōre nei tae au o tātou lia mai, lea solulu, lea solimo nei maa sino au kuso, e le nei tau sanga luafe lua se fulmare ono. Mai whaatalo whātu le tau tua nei mo oe le si fonga lo mua le Sāmoa Capital Radio, toi amata liela na tau tua le nei tae au. Ala mai o le tātou sau ninga lotu whale ainga le nei tae au, taita ia le li sunga le whaafengainga, pasta taliti ngā ale, o le whaafengainga o le Ecclesia Assembly of God, Church of Sāmoa, I Weymouth, I Marurewa, I Aukilani, Usimaia, le whaafafonga. O te whaatalofa ma whaafero I atu le paia ma le mamalo se tātou o tunu pele Sāmoa. I le suafa manu malo Yesu Keriso, lo tātou ali ima, lo tātou whaola. Whaatalofa mai lava I maunga te tele se iau I maunga iti. Whaatalofa atu fo iau auna te tofia le atua I so se whanta whaitau langa. I ia le atua, whaaftai le atua. Toi mō nei lau lau tātou te whaitau langa whaatasiai I luma o le atua. O le tātou te talo. Le atua lo mātou tamai o le langi. E pa ia ma mamalu lava lawa fio. Le nei aso fōu ma le nei tae au. Le anganga o whaamanianga ia matua whaamalingi mai le nei tae au e ala I le fola ina o lawa fio. Lau whaunga le tawhiatu le whaalongolongo si o watunu. Ia mai se o lo wantali o le atau talangia lawa fionga. A mata e lawa fio whaewina fo ia lawa fio. Toi whaafo iantu ai le vi inga iantu ai. I lo suafa Yesu, mātou wala awa tuai. Amen. O la tātou pepese I se pese ua saunia.
Ia le ali. O le tusi o le ama wail tanto whamalosi o le neitai au. Mo le tusi a isei alo na mta upo e fase fulu. A lona fai upo e luas fulu ma le valu se ia o le tolu sumatasi. Ma o le maufo i lea o le tanto ka lena i le nei aso. O le au fai tawina. E te lei loa ea. E te lei whaalongo a ea. O le atua o le vavau. O Yehova o le na whaia tulu inga o le lalolang. E le vai o ia. E le tina ina fo. E le masu ina lo na mawhauwhau. Na te avantu le malosi e wa vai. Awe wa le aise malosi. Na te whaatupu tele i ai le malosi. E vai matina ina tama matutua. O taulele a fo'i e pā i lantou. A o e whātalitali a Iova. E toe whaafowina lo lantou malos. Lantou te siae a pa au e pei o aeto. Lantou te whemo ei a e le vai. Lantou te savavali a e le tīmaina. Whaamanu ia maile atua i le whaitauina o ana fionga pa ia. Ma ia te ia pea, lona lava vi inga e whaavavau lava. Amen. O se au tue, whai eise tanto whaamalosi le nei tai au. E whaupuina whapea, o le tangata whaatalitali. O le tangata whaatalitali. O le tusi le sa tātou whaitauina. O le tusi a le profeta o Isaia. O upu ia na o whaitauina. O upu na tautala ai le profeta. O upu na whamawhana whana ai Isaia i le nuu o Israelu. O lona winga a wha upu sesi wha upunga. O upu whaama whana. O upu na whailoa tu wai e le profeta. Ia Israelu. E iai le taimi. E whaa e ai le tāwhianga. Ma to e whoi ma iai le nuu. O le atua. Po ta ngata o le atua. I le manuia. Ua umona tāpeneina. O lona winga. E iai le taimi. E ma vai ai tinga. Ma vai ai puapuanga. Ma vai ai whaingata. Ma vai ai mawhatianga. Ai o mai whaamanuianga. E ala i lona alo pele. O Yesu Keriso. Awa o Yesu. Whai mai le upua le awhionga le tua le tusia kolosi. O lo o iai ante ia le tumu ante o toa. O pula ia na tau tala iai le profeta. Ma tau mawhai e toi pula atu ia Israelu. E le ngata o na whaamawhana whana iai le profeta. E na ia whaamanatu ia Israelu. O lo o iai lo lantou whaamoe. Aua le whaawai. E iai le teimi. E toi fo'i mai ai le atua. Ma whaae le tāwhianga a Israelu. O le whai upu mua. Ngai whape le whai upu mua. O lo whetala i atu le atua i lona nu. O taimi whaingata. Mai whai mua. Ia o tau whaamawhana. I nā whaamawhana atu ia o tau i lo nu. Ua feta lai mai ailo tātou atua. I whai upu e lua. Ia o tau whaamatala loto ia Yerusalema.
Ma o tau ala langa I ante ia. Ua iu wona po. O lona ti ngā. Ua tau ia lana amio le tonu. Awa na maua whaalua mai le 5 o Yehova. Le taui ona o ana anga salauma. Kusala le ua. Toi whaamanatu atu le perofeta ilona nuu. Le nuu o Israelu. E iai le teimi le ua feta laile atua. E muta ai le tawhianga lea. Ai toi whaahae le tawhianga. Ale nuu o le atua. Pe ona feta lai ai le atua ia Isaia. Ile fai upu lea e mua ma le lua. O longa winga. O lo feta lai le atua ilona nuu. O taimi fai ngata. O mawhatianga. Ua mae. Ua whaamanga loinga la tau wangasala. Ma ua lava lo la tau mawhatia. Ona o ala tau mea se se. So God is telling his people, their hard time of suffering is finished. They are wrong and forgiven. And they have suffered enough for their mistakes. So, o tau I vinga, whaingata, po o taimi whaingata, po o puapuanga, mai ole a ave esi, mai Jerusalema, ua o ilona I unga. So, o leo lau whailoa mai lea tua, o upu whaamawhana whana, toi whaamanatu ia ilona nuu, e ele teme toi fo I mai ai, lea tua. A ole au tua le tātou, tala noanga I le neitai au, whai mai ole tangata, wha talitali. Longa winga o tātou o tangata, wha talitali, o le tātou te wha talitali. E iei le mele nga valo ia le tuisipa ia, whai mai o le fio whaalua mai o keris, o le lai wha talitali ei tangata kerisano. O e talitonu, ma e mata tau I le antua. O le mele wa tupu I le nuu o le antua. Ua tu fesili loto Israelu I le atua. Ua amata ona faitio. Amata ona complain. Tilo le sile ata ua o tangata whaatalitali le atua. Ele faitio. Ele ola faitio. Fai mena fai upo e luas ful maripitu. Iako poe. Se ale mea e te fai yane ai. Why do you complain, Jacob? Israelu e. Se ale mea te whapea. Why do you say Israel? Mai ua lilo lo wala ia Ioba. Ua tu ua foi lo whaamasinonga e lo ua tua. O le manatu o Israelu. O lae lilo la tu mea e whai luma o le atua. Whai mai ua tu ua foi e le atua le whaamasinonga. Why do you say Israel? My way is hidden from the Lord. My cause is disregarded by my God. Aole tali ele fai upo e luas un malvalu o le tatou mau fo ele o le kalena o le nei asu. Fai mai le tala ale afionga ale atua. E te leilo ea. E te lei whaalongo ai ea. Israelu, o le atua, o le vavau. O Yehova, o le na whaia tulu inga o le lalolangi. E le vai o ia. E le tina ina fo. E le masue sue ina lona ma fau. Te ilor tangata whaatalitali. E le ola faitio. E ola malama. E ola tapena pena. Do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the end of the earth. He will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom. Amen. So, o le tangata whaatalitali, leo whai mai eile perofeta ele nei taia, whai mai, le mea kou ke whaitio ai, wa amata ona whaitio le no. Ia, whapea fwoi tātou Sāmoa, o lo tātou whaatalitali pea. Iei tanganta ua, toi o ese mai le, tala le leo le alofa tu noa le whaola, tanga ia su kariso, ua fio whatat. Ao le whai mai la fio ngā le tua, le whai mai whai upo e losu ma le valu. O le atua o le vavau. O Yehova o le na whai atulu inga o le lalolangi. E le vai o ia. E le tina ina foi.
o ele masuesueina lona mafaufau po sesi faupuga e leai se tasi e mafai ona malamalama atoatoa i lona finagalo so o le tagata fa'atalitali e ola malamalama e tuso o le finagalo o le atua i fai upuga e tolu su'uma le tasi mai o le tagata fa'atalitali fa'afouina lo latou malosi so o le lau kai fa'amalosi aku ai le perofeta i le nu'u o le atua mai a'avatu i ai aua tau te tu'u fesili pe tau te ola faitio i le atua auā o le ua toi fa'apupula le perofeta o le atua o le vavau o le na faia tulu'inga o le lalolagi i le fai upu mai lua sumaleiva fai mai na te avatu le malosi ie ua vai he gives strength to the weary aoe ua leai se malosi na te fa'atupu tele i ai le malosi and increases the power of the weak so o le toe fafangu la a Isaia i le nu'u ma toe fa'amanatu le atua i lona nu'u a vai la iai le atua nga ke koe fa'amalosi se mai na te avatu le malosi e o vai so iai le taime tatou te whengai e mamapitianga tau ho ai fo'i le vai i le ola po le soifua au ma le ola fa'atalitali i le atua ai langona le vai mai o le atua e fa'amalosi ai tantou o ai fo'i wa vai fe mentala tu spai o leisa malosi e fa'atupu e le atua le malosi tali tonu i ai tangata fa'atalitali e au mai le atua le malosi lea e te fa'atalitali ai i le aso o lona toe a fio mai a e langona le vai fai mai nate a vatu le malosi i e ua vai so longa winga ua fa'ailo mai le atua e la fionga le atua o le tangata fa'atalitali le winga lea e fa'afouina lo latou malosi o le winga o le opo le fa'afouina lo latou malosi a le fe mai a e langona le vai a e langona wai iai le mapitianga mai o le atua na te aumaia fe mai e fa'afouina lo latou malosi latou te si'ia e apa au e pei o aeto latou te femo'i ai le vai latou te savavali ai le tingaina le tangata fa'atalitali e le ola faitio e le vai no fie le fai mai le mau le nei aso fai o pelo sumalvalu e le vai oia e le tingaina foi oia so a fai mai la tu spai le vai oia e le tingaina oia e le vai foi le tangata fa'atalitali ona o lai fa'alangolango ma fa'amoe i le atua i le ngai o i mai o lona nganga paia o le mana lea e malolosi ai tātou le fa'amoemoenga lea o tangata kerisiano e alai ona tātou malolosi ma tātou tūmanu malo ona o le mana o le fa'aunga lea nganga paia pai maia le perofeta i le nu so le ana mea o kou tu fesili ai tau te leiloa ea tau te lei whālongo ea o le atua lea mai le vavau e o i le whaavavau o le atua foi lea le tapua i ai Sāmoa uma i le lalolangi ma au auna i ai Sāmoa ma whaatalitali i ai Sāmoa i le aso o lona toia fio whaalua mai so o tangata whaatalitali la e whaafowina ona e whaalangolango e le ngalue mai o le anganga pa ia o le atua se fulu tau pou lima e popoto lima e valea o le ola fa'atalitali o le tangata tau pou matala o le tangata fa'atalitali lava saunia ola tapena pena matala ma mea umai a le fetala yele tusi len kako faitau o le neias na te avatu le malosi e o vai fa'atalitali to se fulu lea o le vai wanga o le po fe mai wa saule langa ma le si ufofonga wa fio mai le fatua faiaba ai talo fai ile tangata na fatalitali ai matuale ai se tapenanga ai mai le upo tu spaia o te tua e o le lava le swau
ua latou ai o iatu i tagata ata mamai so o le tagata fa'atalitali o le tagata ata mai ai se ae alai ona ata mai le anga ua a'oina le tagata i le upu a le atua so le mea foi la lenga malolosi ai le sitoalima lea ona ua a'oina lelei i le upu a le atua le ala foi le ua e fa'atalitali ua fa'atalitali ma le mautinoa ua fa'atalitali ma lo latou fa'atuatua o le alava le kaimia fio mai ai lo latou matai o la lava e tutu ma mataala ma fa'amaoni ma tumau i le finga ngalo o le atua o le tala tuspaia mai le tala to lima le popoto ia o e su e mainto sua o fa'atau mai langa i le lava fo jato sua o pe ava kisi vaenga so le mele mo tangata fa'atamala ai fa'atai le awa onga o le tangata ata mai po le ale vai luanga le po e la ngona le malosi ai sea langa o le tangata lai fa'atalitali ua fio mai le matai ia feta lai mai le au le ia ma le fa'amaoni ulu fale maia i le fia o lo wali so o le bala au fa ile ma le si fonga lea e sau no ai fo i lo tatou matai ia Yesu Keriso i le aso ma le taimi e a fio fa'alua mai ai i tangata fa'atalitali ma le mautinoa o le ale taimi o le ale aso wa to faina le atua ua matua sau nia le tatou uma mo le aso ma lo tatou fa'amoemoe le fa'amanatu lea le afioga le atua i lenei taeao sa molo watu nu upele aua na ingalo ia i tatou o le atua le mai le vavau e o'o ai le fa'amavau e lē vaivai o ia e lē tigāina fo'i o ia ai ai se mea tatou te mafati ai pe lagona ai le tau fa'avaivai fai mai o ia na te fa'amalosi mai o lona malosi tatou te malolosi ai ai ale ai se malosi mai na te fa'atupu teleina le malosi fa'amoemoe i ai le tagata ola fa'atalitali pei o taupou e to'alima le saunia lelei ma tapena o le a lava le taimi ma le aso e fio mai ai le matai a o lo'o fa'apea lava ona fai o le upu lea le atua Sāmoa e lo'u atu nu'upele i lenei taeao o le toe fa'amanatu fo'i lea mo tatou aua na igalo Sāmoa lo'u atu nu'upele e iai le aso e iai le taimi e saua Iesu e avatu oe le tagata fa'atalitali avatu a'o le tagata fa'atalitali i le nu'u ma le mālō ua uma na ia tapenaina fai mai o le nofoaga e fa'avavau o le nu'u e fa'avavau ua tā'ua o le Ierusalema fou le ola lea e fa'avavau lea tatou te fa'atalitali ai tagata Sāmoa o e alolofa ma fa'atuatua ma talitonu i le ali'i o Iesu Keriso o le tagata fa'atalitali o le tatou autū foi lea ma o le manatu foi lea o le upu foi lea mo tatou ina ia fa'amalosi ai tatou uma tau ina ia fa'amanuia mai le atua fa'auau lana fa'amuniaga i luma o se'u atu nu'upele i lenei aso e ala e i lana upu o le a tatou tatalo ua uma le galuega lauauauna tuina atu i le galuega le agaga pa'ia o lo e galueina loto ma finagalo o se'u atunu'u e fa'amalamalama fo'i i lau upu ma e fa'amalamalama lou finagalo le ali'i o matou fa'alogo i lenei aso o le tagata fa'atalitali i oe ma fa'amaoni o lea matou te fa'atalitali i le aso e te toe afio mai ai ai avea lau upu i lenei taeao fa'amalosia e pea lo matou ola fa'atalitali ma le mautinoa aua nei o matou loto vaivai aua nei o matou fa'atamala ia matou tumau pea i lau fa'aolataga aua ua latalata lou toe afio mai fa'amanuia atu i ai se o atunu'u i lenei vaega o le taeao fa'amalamalamaina lou finagalo le ali'i ina ia saunia i matou uma i le aso ua uma
ona e tapena ina lo mātou tama. Whamanuia, mai anga le lei fo i le tio le ia le lau mua, o i lātou o lo ngā lulua e mau auna. I awane i mawai, le poto ma le malama. Tino ai o lātou tiutia ma whaiva, a wāsio mātou watunu, ai fo i ai le vi inga i ante oe, o le te talo lea, anga le lei mai oe, wha a wawau wha amianga, fe au ma tiutia o le nei aso. Iai ume umo le nei aso le manuia le whatesi mai o lawa fio. O yantu i ante oe le vi inga, e ala ia Yesu Keriso, lo mātou wali i ma lo mātou whaola, wa mātou wole ma wala awa tuainei. Amen, ma amen. Via le tua Sāmoa la tunu pele. I le nei tai aura na ua whaafonga le tātou tunu. I le tātou sauri ngā lotu whale ainga. Na le teita ia le sunga le whaafengainga pasta taritinga ale. O le whaafengainga o le Kalesia Assembly of God Church of Sāmoa I Weymouth I Manurewa I Aukilani. Ia vi ia le tua le nei tai le ua whaafonga le tātou tunu tō matawina fo I tātou. Ia le rupu folfola le tua le nei aso. Tawio se fatu e pa usi ele lei tupu maola. Au ngā moe au ngā moau. A wano tātu sui fuwa whale nganga. Mo le tua mono na fina ngalo. Le mātu talo. Sanga whamunu e pele tua I lau sunga na whaafenga. Whale tua no whalo. Te nale tāpo inga le kale sieli nai tua le atunu. Whaaftai mo le tātu saudi ngā lotu le nei tai au. Whamunu e le tua le yaso. Pesipisenga whalenganga ma le Peace Chapel tu Mauoe, toi te liu mindful kalamon ato tai au. Tu tumoru si whonga lomua. Good morning. Talofa. Mai le vavau I le whaavavau tu Mauoe. O le papa e le malue lue. Lo uolo maualunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Mai le vavau I le whaavavau tu Mauoe. O le papa e le malue lue. Lo uolo maualunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Lo uanganga whamanu ma whawhetai. O le atua o le vavau na te umau oe. Si ia e lo leo malanga elelei oe. Malulu e mea uma moa u. Silafia e ia o umanatu. Le tua le maunga, le tua le vanu. Mua mua pea. O lo le lei, mea uma. Lo uanga
ole atua ole vavau na te mau oe sia elo leo malanga elelei oe lo uanganga famanu mafafetai ole atua ole vavau na te mau oe sia elo leo malanga elelei oe elelei oe. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here. Instead of fifi falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. Sufonga lo mua, ata o le tai au. E le suafa malo i sukariso lo tātou li i lo tātou whaola mātou te whiawhia te whalofa whaatalo whātu Sāmoa le atinu e pele le loto me le nganga i lo mari fo mai whanonga fōre ne aso tātou li mai e ale tai aula nei o le aso lulu o li mai aso le tātou wholaunga le nei māsina o au kuso e le nei tau sanga luafe lua se fulma leono mātou tui nātou lima le whaatalofa i le nei aso vi ia le tua moli mai lau tau soi fuama so mātou nei ola. E leu tātou tue whetapa i e fo i lunga o pēau ngālu le ea.
Ia wale tautua mana unanga le siufonga lo mua le Sāmoa Capital Radio. E lo ngā tutonu fōi o le neiva yaso. Ia i tiu te fōi malawa singa i masane ilu tātou tunu. Ia e whaatalo whāturu tātou tautua. Ia te oe o lo mawhai ona i mafuta mai. Whaafonga mai lunga o le tātou ala leo tasi ono tesi maratasi wha mō. Ia oe o lo mai moa mai lunga o tātou ala ata le Facebook. Ape wali YouTube le siufonga lo mua. Whanga ina whori tātou penga te whailangi www.samoacapitalradio.co.nz. Mātou te whaatalo whātou malanganga whaaloalo i le nei tai hao. Ape atu les whaatalo whailipai o lau whainga luenga stofi o tala lei. Ia whawhala le malu i lea whātou whaitaulanga ma lea whātou whaitaulanga. Whaitai tunga wale tau sino le puwai o leola. Ia wale sui fōwha le nganga o tātou tangata. Ma lolo sui fōmanuia. A talo whātou le tātou tautua i le nei tai hao. Neo tātou tua asina sino ta mamtina mātutua. Tāpo e me mota malawa pōle whala maula mula. Tāpo ia whai matute o alom whanau ia o onga. Ia me se foi la tolo ngā lulue. Ia malolo sai wha talo whātu. E uile nei tau marulu le ua tātou iai. Ia aivi ia le tua manatu. O le ala marulu e le mawhai ana tu ua le ala usi fi au mga luenga. Ia ua le tau singa o nei o tātou ai. Ngā wha talo whātu le malosi o le atunu. I le nei tae au le aso lulu o tātou iai. Nei ai a mātou nei porua vai atu le fōr e marulu le ili nei tae au. Tasi tikari le fōr e marulu le iai. Tasi tikari. Ia, oi nai te wha mauni iai. I le marulu me le u tātou iai. Ia, e manatu. Ia, po le ana marulu. Ia, o lo wha mawhanawhanaina i tātou. Wha ia fuina fo i tātou le awholofa. Ia, o lo tātou mtaisili langi. Ia, ilo utou soifua, ia maso mātou na yola tātou wompa anga o lo mafuta mai atu le mamau, e le whaangaruina whaatalo whai atu utou. Ia, o nisi o lo mafuta mai le malo tele, au se tālia, o Dubai, Afrika i saute. Ia, tele i o atu nu o lo langi wa sa ili malo e o tātou tangata. Ia, whaatalo whātou tātou por klame Sāmoa lo tātou tunu, malo le sifu manuia, i le nei tae au. O le alawa le taimina e te mafuta mai, o nisi o utou na e mafuta mai, o ia na ua. Tu walo tu tu fiafia po le pofo ia to e ma to ia te ro si le wala usi fia manga luenga nei aso to e fatalo fato e tu tu nel su fonga lo mua e le nei tai au la to ona neo marmi to finga fa valuta tu mafuta semi fata sema tu fini an fa solo ma te te to lo ina to lo to ia malu to malu e wala tu tu le nei tai au ia mafuta mai tatu por klame le ia so talo tai swingo tu pe ava no fam ne ngo se fo ma se fa na la so nei tātou whalongolongo foi mena tupu nei aso le tala whaasorpito lau langi tali tu le valu. Tātou tala mai Sāmoa ma tātou tala fu amata ala siu whonga lau mua i le nei fo i tae hao. Leone High School Sāmoa na lua. Tala tu tātou por klamen le tātou. Good morning. Tālo wha marolo si fu manuia. Por klamen ato tātou siu whonga lau mua i Wellington. Mai ole tala ole motu o pia pia
mita lo wanga ya te oi o lau wanga nu malau wanga I whanua ta ua oe amata mai ana mua o ua tu maunga e lanu lau aba whaapea lo sami e tio ata le tio a fo I whai mai o le tala o le motu o pia pianga Toi fatalavantu se fulmalon minuto toinen talo li tu la valu talo tu la valu tatu telefon talo mai Sāmoa. Au smel fa fonga ni sine ol vainga tatu talo tau fa pe fo talo tai. Wa fu fo fa nei ya so lulu tatu li mai la so limo nei masino au kuso wa fe lu se fulmalon tatu amata tu la muy Wellington nei valu yo official vai tau nei ya so mo le tai ala vai e mafati munga lolo wa fo e ma fa malu wingo le tau mo tātou Wellington ne ya ai ona vai macho last time la wodi ya ono ma fo e nai timunga I le woli fa solo antu la fia na nei o le fo le malulu fa mawina mo Wellington le so fati kiri fa mawina mo le so valu lo maulunga mo por la mala to ye tasi tikiri lo ye fo le malulu le time ne o tai au Wai ngala so atai ala stofile mo lo moi Wellington e langi le tau sulma tu o fia foi le la. Walu ia mo tātou la so atai au. Le sia va ia le foi timunga. Langi le tau sulma tu o fia le la. Ya mo le stofile so atai au mo le lo moi Wellington. Atolo fantu le au telengo au Aotearoa New Zealand nei aso tātou amata mai na I le aitele au kilani. Au kilani sulmatu o file la mo tu nei aso langi le tau. O winga foi na le tau mo nai Hamilton, Tauranga, Rotorua, Taupo. Sulmatu o file la mo tu le so. Se winga nai Napier. Le mai tau atu nei teimo le taiao. Tulu nei wanga I le nei teimo le taiao. Fa solo atu fo I le awoli. Ya tu ulma ma fo I nei timunga. Ya eva il macho last teimo nei aso mo o tu I nai Napier. Atalo fatu nei teimo le taiao le mo tu saute ne le soni. Westport, Blenheim, Franz Joseph, Queenstown, Timaru, Dunedin, Invercargill, Stewart Island. Ia ale ai Cariso nei tau. O le talo tau mo tau le motu sauti langi le tau. So sulu matu o file la mo tau nei aso. Am wio to be ono vai atu. Ia ona le sama ma o le la le vai atu dungo le ata le o mai. Ia mo tatu le motu sauti manu tele nei aso. O tala na le tau mo le atu le ngau tau New Zealand. Atala vatu so tatu turu I Sāmoa I le nei tae au ma. Lo ia lo official vai tau I murinu I nei aso mo Sāmoa. Ono pāpana I whaikitili le nei aso. Ia awo I niso teimi. Ia ai vai mata last teimo la woli. A mo teimi lava ia nei tae au. Ia ono tu uru nei wanga. Awo ia pāpā fui nei whaikitili. Ia vai mata last teimo le nei aso. A solo antu la woli ma la fiafia na nei.
Ngata I whale o Wellington ne o lo pele tai le teibe nei whanto a sua le toe kuate li tu lai sifulu le tai au nei. Toe sifulu lima li tu lai sifulu ia sua le tai Wellington ne. Ona toe pele le tolu minutu te li tu lai wha I le afiafia na nei. Toe sua lea I le sifulu mal wha minutu te li tu lai sifulu I le poa na nei ngata I whale na o Wellington ne. Ngata I whale o Manamporua o lo o sua le tai. A le fato a pe atu tai pe a mal 2 minute fato a pe le tai nei ata to Manamporua fitu fa ono ia ai o le atu sua lai le te o 5 minute te le tu lai lua I le awoli nei ia e sua le tai ia ata to Manamporua fato a to pe le I le 5 minute te le tu lai valu I le afiafia na nei tau tu na saunga le mu ofu fa ola au ni ngalo ia tulanga masani fu mo ia ufa nga faiva ia mafango tanga E tu lango le tau ia tau sia saunga le mu e mo le telefone nga faiva ma fango tango le yaso tatu se mal talo tu pel nei tau tasi tala ni sila ma wel tala fa se fuliva sene Sāmoa e tu sama fa mo ngan fa tu pel ANZ le nei tau tasi tala ni sila ma wel tala fa se fuliva sene Sāmoa o malo sur tala ni sila e au sitali le yaso valu sur lua sene mawai valu lua sene ia mo Amerika na le 5 valu sene mawai 5 su valu sene ia manelo wasiasi penisho tato o nanga pio ele teacher sal malana my cash up before click X manela to rate wala fu ino to seleni ia ileaso fa tele nga lei o saune ai o tato ai ngai Sāmoa me fa no mafio anga ia me sena e kari siepe avala mai Sāmoa ia mo tele la fu ino to seleni ni aso fa ftai O le no fa mnia ngaso I fo maso fa nau fa mna to spell tato email aso fa nau at samoacapitalradio.co.nz and find to myself fa mnia nga tolo luina mai ia ilungo tato por clame ai o maulu ni mle fionga pa ia le tua ia o tuis fai tau fu nei o le aso sa o mai fo el fai launga ia po le sunga fa aferenga ta ia la ina tato sa uninga lotu o le isaia le fa se furu o lon fai upo lua se furu malvalu e te leilo ea e te lei fa longo ea o le tua le vavau, o iova o le na whaia turuinga o le laulangi. E le vai o ia, e le tinga ina foi, e le masu e su e ina lona mafau fau. E te leilo ea, e te lei whaalongo I ea, o le tua o le vavau, o iova o le na whaia turuinga o le laulangi. E le vai o ia, e le tinga ina foi, e le masu e su e ina lona mafau fau. Mauna ne yasa al te talo tatu pol kalame mal tatu unanga ia le tua sanga tulu pianista sanga steli lo tu soifua una ia tia ia le tau tu tonu ainga ia I vala wina lu soifua ia le tau tu nga luenga le tu manu tele o so soifua bese ne moto happy birthday ia manu le yaso
E vatalvatu tātou porkalame o tala mena tupu la langi ne yasa o tātou lia le aso 5 o Augusto. O le so tau sanga e tasi valu wha na whātati ai ia le maaturi manu. Ia o le whātangata foi leo le mea lo whawhalani mo le atunu o Amerika le ngata ia neo New York, le Statue of Liberty. O le so tau sanga e tasi iwa, e tasi valu o na tasi, na leto e whātangaina i le ami po fita le malo Amerika le whaasalanga foi leo le sasa o le tangata i se sasa po le maia, po le laupapa, po le alava. O le so tusanga e tasi iwa, tasi wha, na urua i whaatutu ai mo le taimua mua ia mo li whaasino o wala. O le nuula lea o Cleveland i Ohio i Amerika na whaatutu ai. E na o le lua lava lanu na lanu mea mata ma lanu mumu. O le ono tausanga mulmuli ane. Ia whatoa whapipi i lo lea o moli e tolu ona lanu. O le lanu moli, lanu mumu ma lanu mea mata i tonu o le nuule o New York ia ma Detroit i Amerika fo. O le sol tausanga te siva ono lua na whawhalpuipui e tangata lea o Nelson Mandela. Whatoa atatala i tua tausanga te siva iwa se fulu. O le aso nei i le tausanga e tasi iwa, tasi wha. Ea naufia tuai ia New Zealand i taua mua lalangi. Tau mua lalangi o tau amtanga lava o kuso na amata ina woso ia lea ia e siamani ia le tunu mua polani. Ia e whatoa o maritala i nei i le tasi i la wauli o le aso 5 o Augusto. Ia o le wauli lea po le tia o le tolu na whai eisi sau noanga ia a le sui fo le malo New Zealand i le palemene po le maota o le palemene. Ia malangona i New Zealand o tau no fiatu. Ia so soni a Peritania i taua mua lalangi. Ia o le alana awai e lo New Zealand i le aso 5 o kuso tausanga tasi iwa tasi wha. Asolo mai tausanga e tasi iwa ono tolu ia o Amerika, Peritania, Malusia. Lato sainia sfenga whaasa i ono toi whaataitai ni mea tau wha nukilia. O le tausanga e tasi iwa fitu tasi na taua fia i moretai mua le Pacific Islands Forum. Ia po le forum le masani on tali malo ia tunu es el Pacifica. O New Zealand lai Wellington e nei na whai ai le taua fia mua lava le ale forum. Ia tali malo e New Zealand. Tausanga tasi iwa fitu tasi moretai mua. Pa solo atu i Sāmoa le so. O le aso nei le tausanga tasi iwa lua tasi na soifua ai ia mataafa whamuina fia me hurino lua. Ia le pālemia fo na le malo Sāmoa le vai tau tasi iwa ono lua. I le tasi iwa fitu sfulu ma le tasi iwa fitu tolu tasi iwa fitu 5. Na whanau le nuule o loto whanga. Ia iona matua mataafa whamuina fia me hurino mua. Ia ma whaamu sami mali toa. Lo nas whanau la nei taafa whamuina fia me hurino le lua. Ia o le aso 5 o Augusto o tausanga tasi iwa lua tasi. O le so tausanga e lua afe ma le tolu. O le li Sāmoa o Farao le tufunga lua sfulu tausanga na maliu i le nuu lea o Mosul i Iraq. Ia o tiute o iyo se fita Sāmoa. Whapea mai o ia le urua i fita Sāmoa o maliu tono Iraq. O le so foi tausanga tasi iwa tolu sfulu o le as whanau leo le tangata leo Neil Armstrong. O ia le na mua lava tula ule i le masina. Ia o tatu talana toi mawul whakuponga tai masani a tai na ba. Toi lua malava minuta toi nana tala uli tulai valu tatu telefon tala mai Sāmoa tatu toi tantanoa pia mai ar tatu telefon nei tai. Good morning, telefon. Ole fui diu ile
whaua vae mo I ai. Tauna na fua le te tea, ae manino lava o mata I le mai. Olo na winga ia le toi ai ni matai. Sei fo manuia lo tātua tanu ili nei foi o ngā tutonu le veiaso waulia sa valinga ma le wha awawino te te masani. Au nisi o tala meo lo tutupu I Sāmoa o si mai e lo wha fonga. Tumoa te tātu tala, wa wha atupe le malo au sa tā lia na fiso swani wha pa anga ma Sāmoa, ma le matanga luenga o leo leo ia se whale tele e te winai ia masidi o vaenga whaia isu e suenga, ma wha tino e tūlanga tau ia o onga, e tali atua I ilu I tau lo whasanga I malimtanga luenga e maisele atunu. O le angango le malo au sa tālia pio ne whae loe la latu komisene I Sāmoa. O le mawhailo ne whesoswa ni atu le malo au sa tālia I tūlanga I masidi mo mia. O to mai maanga waa o lo whaonga I ne le teimile nei. O no wasuia atoa le sio manga o lo tātua tanu umalelo langi. E pe o ni e tā ua sa si o mia Sāmoa e le samila no moana sa va ia le sao le mo fa pena folon sio manga le lau ele ai wasuia nei le fi le mo ele tūlanga la matia ele osa fa inga fala au fa saina wa le toe malu I alo mfa nau le sio manga a inga no o mafio anga e o lava I tutono le malo o le fionga le ministan tanga luenga o leo fat pui toe fuata ina le fionga le palemia la au le male topola te va fosi schmet na sau noanga au tue whaaftai ele so swani whaawau ale malo au sitandia. E leo tātou tera noa lesi foi lima se lau mon tupu afe. Fo ai mai mo tātou e lei titi la le so swani mo tātou manem tātou mtanga luenga. O mea uma e whaawasenga ai le tuwhatasia tātou aseta information. O information e pito I siri na tā ua le whatinonga o tau ngā luenga. Tala whaasoro pito me teu ma me toi tua iai. Pea o le teimi me toi sa ili mai iai nisi o whamaumonga nisi o me toi ali mai. E ta ua le tūlanga wa iai le nei whale ua whausia. Ia mo le puipuia umma me umma I tūlanga tau whamaumonga ma whamatalanga. Ia le lau whaapopo iai ma le tātou IT. Ia o le tau na le vai tau le nei. Tātou vai lunga o penga ta vai langi. Penga whamatalanga ia ma le lui tau fau. O le puipuinga o tātou mai lunga o wala whate konolosi. E le tue nā masela ina le tūlanga le nei vai tau ma le meu tātou o iai le whila fo ingo whamatalanga. A fia, ma whatia, a patia, ma le tele o meo lo tātou tau mwhai nei. Tau tue te tai mai le mo le ala le sau noa ma upu o lola lafo le tunu. Au whale whapenei, tā uai mo le mtanga luenga le leo, whao ngā le lei, pui le lei, ti mai le lei, ia mawai le lei mo tātou. Le whionga le te tai o le antino o, na au le male tōmpula te valfosishment. Wa nga I tue whale mai wha I tu malo le asia singa le whionga le te tai o le antino o, masui o le kāpeneta atua I ma le minister o soi fua malo loina, e wawa ai tuto ai tu langa o lo I eilu I taua whaafsa nga I nei, ma ia whale mai wha I tu malo o lo a nga I elma malo le atino e sa ili tōng fiti ai. O si tasi o whale mai wha I tu malo I le atua ana, na wha I lo manino e tama I tai tausi mai pasi o lo ngā lulu e le whionga le te tai o le atino, e tele lava nisi o vaenga o lo mo mia, o le lava leo moenga mo mai tau fia, ma le tūlanga I masini mo mia mo tōng fitinga, e leo mawhai o na wha atino naini tūlanga I tau tonga, se I vanga na aid whale mai uru mo tua.
e lua ia fōmai o lo tautua na le whare mai, ma o manatu e le fionga le pāre mia ina ia whaaleia tūlanga e whaale soi fō marolo ina, ia le ngata i te tonu le whare mai au tu yulu mtotua, ai whapena fo i au unanga i whare mai whaai tu malo. O lo iai lava i Amerika Sāmoa le waalele le Sāmoa Airways, le na tifa i tua ma le ala waalele i fiti uta i manua, ma i le reporting to fantasia e le pūlengo ma le waalele Amerika Sāmoa. Wa whaalenga ina le pita lumo le waalele pole nos, ai whapena fo i ma le pau le tuanga vale o lo ngoto i lalo le palapala, ma o lo whaia whiutanga inga ma le Sāmoa Airways i Sāmoa nei. Mo leisi la asanga whaatino, pe toi au mai i Sāmoa nei, pe whaatino i lava tūlanga whaaleleia e fiti uta i manua. Wa amata na vaia le si itio le tau o fua whaere leanga lea tino, ai meise whala au whai sua ma whala au tau ma whamata, o no nisi o atunga lunga le au whai whaatu anga na whaalia, o te lese a fianga o whaatu anga mai le vai tau le al nino lo a fiai lea tino. Ina oi titi le sua vai ma mātu tū le ele, ma o toi wha popo i fo ilisi se le ne tau mawhainga e la vea i ala tau whaatu anga, ina i mawhai o na tu i nātu i māketi mō tupe maua. E ui o lo o iai na iuanga ma ti munga te oru wā solo i lea tino, ai wa amata fo o na wā ai le pūlengo le sua vai, e le tu i nātu o la pita inga le whaasao ina le sua vai maua, ina i a tofu sia lea tino o le sua vai whaasoa soa. O lo iai le vai mamao le vai tau a whai e wha omi le vai tau o le al nino, o le a o atu lo tātu o tino, e le tūlanga o le mātu tu o le ele. Wa te tala no fo inga le fionga tu au pepe a siata Jerry Warwick, e lona tō finga fō le vea le matei fono le komiti whaatonu o ta alonga sisi o me mafa mō mālo le tau pulenga. E lona au maia le o leisi ta amile sanga o le aso so o le tau sanga fō, mō mālo le tau pulenga e tari malo ai Sāmoa. O le masina o mati o le tau sanga fō wa fua iai, ma wha manatu e le atuanga o le valus fulu tau sanga, talu o nāti na e malita amilu sanga le nei si o me mafa mō malo o mo le tau pulenga. O tala fōwia, manui e tere le nei aso i lo tātu o tino o, fasoi fōia. Tala flaval fa poponga momoa tala fau mai le si ufonga le lau moa mo le nei tai au o le aso 5 o au kusolua whelua o no. Na toe tāpuni e le tai au ana le lale a walo le State Highway lua i le Remu Takahil o na ole toe pa ua i o le aisa wa a fia lea mga ala o na ole kiona ma le aisa ma ua tāpuni a foe le vao kai toke ma Featherston o na pui nga lava mo le saunga le mo. Ua fautua ina ave ta avalu fe malanga ai le vao Wellington e ma Wairarapa na ia toe whaatuai pe tolo po ia whai ngā malanga ma whao ngā isi awala se ia iai se isi whaalinga na toe tatala lea mga ala i le peto sa le afa o le 5 i le vavea ona le la peitai o le ua toe tāpunia nei o fautua ina fo i e whaunga ina lea awala ina ia siaki le upenga tawa ilangi a le NZTA po le waka kotahe mo nisi wha amatalanga la tamai a o le imalanga mo tāpunia nisi o mga ala isi vaenga o le atunu a o whianga iai ma le malulu wha pele pa ule kiona ma le aisa na pa ule kiona ma le aisa nisi o vaenga o Wellingtone masa iele la pata inga le Met Service o le atoe va ia pea nisi winga wha apea o le tau. O le lapata inga fo ia leo mo a veta vale ina ia tau mamao mai ni whai ngā malanga i nisi vaenga o le atunu o no ni whaalavilavi na tutu putalu wai le aisa e iei le talitonunga le Transpower o le amatua mawalunga lava le mana onga mo le eletise. Na sauno John Tansta o le Earth Sciences New Zealand mau se tangata wa ai tau e ui e ono le umi se taime pa uaili kiona po le aisa mo nisi o vaenga Wellingtone piona wa ai lea sona na fi peitai i ei nisi vaenga o le ai a tonu pe sili o na wha amatalaina e wha pea o le whiwhiloinga o le timu manita mai poloka aisa mo se wha ataita inga o le fua le malulu il malaiva lele o Wellingtone na pa ui le tolu tikeri mai mawhaiona wha atulanga ina se timu aisa na ilo le kiona
o se tūlanga i le masani tele ai, ma ele tupu i tau malulu o ma peitai ele whaapele i tupu mua talu mai le tau sanga i loa fesful tasi. Sa tāpunia le State Highway tasi i le Desert Road i tu mai lua, o no se whaalavlave o ngaonga na afieni loli se loa, i le ala lau pāpole wai ho hono, e to o tasi se tangata na manu ati ngai nai, o le telo le taimi o le aso ananafi, sa ye la pata ingo le kiona i le Desert Road, sa ye fo i la pata inga mo le awala le transmission kali, i le malu luma le susu, e le saunga le moifeo inga i le poana po. Na ye fo i le fautuanga mai le matanga luenga o leo leo, ina ia no nofo i fale pe a fai eleni malanga, e le ono tāua tele. Aina ye ni survainga o kilani sauti na pa uma wala lo ai le fu o le malulu, to sai mali poti alemet service, na o tu lava le o po le 0 degrees, i le tolu le vaveana leila le fu o le malulu, ai o mai le afo le lima, waila loifo o le lua tikiri, ma ua whaatulanga ina o le asopito malulu le mo o kilani, i o mai le taiminei i le nei tau sanga. Na whaalia le matanga luenga o pisinisi whaafotunga o mai fo mga luenga pole embi wa amatana suenga ya mionga whaapia tu mga i tutono o le whalewhainga luenga le FMA pole pulenga wawa aima ke ti tau tupe ma au nanga tau tupe sa angi ngai whaasalaunga mali poti le au nanga le FMA ma ia whaafita auli o le vai aso taluai na ave aso malolo le pulisili Samantha Barras ina ualongo tala ia ile komiti whaatono ini atu ngalunga i tu mga i tutono le au nanga sa ia whaasilasila le masina o me e le tai tau vape talo sanga i le avanoa le pulisili pe a mai ala na kone karate le masina o Januari e le 11 whaalau ilo le whaamavaenga le tai fono o le FMA o Craig Stobo a e whaia le whaasilasila nga le pulisili na ua mai asa ilo ilonga whaatuma oti. Na maawai, lele au sia sauno nga whaalawa i tele le tai fono o tūlanga mana umia o le whaaitou au i mata upo whai na whaailoe le embi sa langolango ina le komiti whaatono le FMA le suenga leo le a ina le Casey Christy McDonald. Na whaalia le saili linga le AA o le tootele o ave taavale e le au sia le silia ma le fitu se fulo pasene o le suenga mo ta iala whaavae mo lungo au wala titele. E to olima se lau tolu se fulu lima ave taavale yeila i sene sa fesilingia i se saili linga mana maawai foi e tutusa lelei maka na maua e tangata o silia ma le wha se fulu tau sanga o ave taavale ma tangata ua atole tau sanga talu o na maua lai sene na saunoa Dylan Thompson o le whaia saili linga le AA ma le pule ina le tutau i le saunga le moilungo o wala titele e whailava si atu ngalu tele o na ile aima se ave taavale to atasi na sao uma fesili e lua se fulu fao le suenga e tataona au sia le iwa se fulu pasene o le pasi mo le suenga tusi po le theory test o le suenga mo le laisene a o na saunoa Thompson e le to atele na mawhaiona au sia le amaka mai le to olima se lautolu se fulu lima na fesili ngiaina ma e elo na manatu o se mea ua matua mo umia o na whaaleleia e langona fo ile whaanoa noa o na ina ole ono se fulu pasene la tau te loa tu la fono ile ngayo inga tatau na whai pe atau mawhai e pasia se tangata vile wila o nisi fo i o whaafitau le pito te tele o roundabouts o na ole to o tele o ave taavale e le ilo po le atono le taimisao e tatau ina wha e mole moli i whailo a oisi e le ai lava ma se whailo e wha e moina o le wha matalanga Thompson pe o na talano ai i lungo le leitio New Zealand. O le mana onga le AA e tatau i le malo na whaonga le avanoa le ai toi whaafowai lai sene e toi whaafowai fo i mato mai o ave taavale mo le whaafoinga o le taavale e to samaletolu se lau valu se fulu afe lai sene e whaafow i le tau sanga a whaapa ule lua se fulu tala mai le tau e whaafowai le lai sene pe ilalo i fo le valu miliona le tupe au whae e le toi maua ai o whaatou sina ia e au ngofi e tangata e toi whaafow o la tauto mai i le avenga o le taavale. Na musu wa samana ia Winston Peter se whaato ese ia na saunoanga na lafu i le vai asutaluai e whaasanga le waipule le Cranes o Lawrence Sunan. O se tangata anu o New Zealand masaina e uina saunoa le palemia o ni whaamatalanga whailunga lanu na langa e tui senave maulu mutotoa Christopher Laxon lea mata upo i le taita e le New Zealand First i le asonga fua i se fono na o i la ua pei tai na le imana o le palemia e whailoa ni au ili ilinga o lea talanoanga e o fo ia wa samana
ia ele imana o fa ilo mata upole tala noanga ina ua fisilingia pe fa ato ese pe ta ina tali va samana ia ele fa ato ese masa tala fia ngai lavala na ngayo inga ono le fa lave le li fa ipuli le taimi a o fa yana na sauno ngal palmene na sauno fo i va samana ia o ia na faila na fa amatalanga e winga i taimi ia na tapunia maloka ile atunu fa pe male fa au fiu ni me na faia ile ilo ilonga le covid fa atase matangata ole ama fatia mai ai aina e ele o tele atu le fa ipule o fa yana na saunoanga ma ele fa ato ese i fa momonga ia fe la fo ingal palmene o lo fa mawinai sa fa lave su nan ile saunoanga va samana ia e ala ilo na tau wala au le o tele atu iai pe ua faisona tui pui na fa alia le tasita ita ele Greens marama Davidson wa umana tu siatu lana vaenga fa upfai le funga fatalai o le palmene Jerry Brownlee e talo sanga iai e tau ia va samana ia o na tu sialo ia ave ese ana la funga ia na fai ma fa ato ese i fafato New Zealand e lima tunu o le Pasifika o no fosauni a vea masui tu mau tutono le polo kalame a le United States o le Visa Bond Program e alanga atataua i tangata ia tunu o na whailole o atu le lua se fulu afetala Amerika e mawhaiona malanga i Amerika i se visa siasi le tō mau na wha maunia le United States o le a vea o se mea tō mau la lato polo kalame o le Visa Bond Pilot Program pe o na li putia mua le Reuters i le whai unga le vaiaso o lo o awhia lea polo kalame o visa ale whainga malua Trump atunu o e 50 ma e tele lava e mai Afrika ma na matana whaialea whainga le whai unga au kusolua whelua 5 e sa ili itanga tolo o vaso wha soltula fono. I tutono le United States o atunu e 5 ia mai le Pasifika e iei Fiji, Papua New Guinea, Tonga, Tuvalu, ma Vanuatu. Na whaalia le malo le United States o le bond le te tauna tutongi le tangata wa whaamaunia o se whainga o ngā mo le whaititinga o tangata o vaso ilo lata watu nuu o le asotolo au kuso lea na amata whaamamaluina ai lea polo kalame. I taalonga wa whaamaunia le awale Highlanders le saini ai o tuna tu i tamo le manu Sāmoa whaapea ma Joseva Tamani o Fiji ila lato kalapu e ta ilua tau sanga o kone karate ia tau le lea e o atu lava le ungo le lakapi sopa o le lua whelua valu e lua tau sanga na ta alo itu i tamal moana Pasifika ma e se fulu lua ta alonga whaitau lia na ta alo i mo Sāmoa ina ua ulua i filifilia le lua whelua wha au le i filifilia tu i tamal moana Pasifika sa ta alo le ta amilu sanga le ta ito ofito le lalulangi ma e tolu se fulu sikua na ia maua ina i ta alonga e 5 se fulu ono mo le au ta ito ofito a Sāmoa na whaafetai e tu i tama le atua ona ana le se anoa ia na te le maua ia whaamani yanga na ia whaafetai alona ainga whaapea fo ile Highlanders ona o lea vanoa. Talafa uia maile si ufonga o le lau mua. O le tautua le si ufonga o le lau mua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Se fulma fitu minutu te le tu live valu le nei tae ao o le asolulu o tātou le mai. Ia vi ele tua le uturunga atu le whapoponga mo tātou tala mai Sāmoa. Abe hoi tātou tala fo amata tutu mo le si ufonga lo mua nei tae ao. Fifia le mo le mano mati whaatasi atuai. Ia mana tu fini an wha solo. Ia wahara tātou por klami o nei tae ao. Good morning ana malo se fumu nuia. Talo fa malo so full tongane mari to fa talo fa fo il tato o fa funga le vaenga tai au ia me se fo ila fa funga masani o la solulu ia talo fa lava talo sio ma fana ia o to nei tai au ia beona fa funga to fo itala fo ia ile kiona le sa o ia tato Wellington ele asona nafi te lori ana mali e yon ni tai au o fiu so ele kiona ni ata to i Taipei o Porua yo au le mai te watu wainua mata i me se utau nei le apahat ma ia le pena to kiona le pona po au monile o tatou pe mo ia ele ia ile o tailai lo hat vai a toi fo inisio ata i mo le tio New Zealand pai o manu mo or vivita yo la lo hat ia le te botai ia ai o le fautuanga ana le te minei ia man tua fa le tala uso te au manga wenga vo le fufu tsa ia o to ala kiona ma i lungo le o tio hat ele vai vela tali men moni ola i fautuanga le mai fo ele one news in town ni ia o te ia fanga au ia ma tulang fo ile ia awana i
fa ole mai fa tuanga fo le awani le yaso le vai vila vai vela ia pe fa olau sa timu fo le le ngai fa sa timu tu lo e ta o te le la tu langa na fa masani ia ona te ua fa ina ia ir te wata ile vai vela ia fa tuanga masani na ai le mai ni ta tu telefo ia o toe ta punia fo ile ala te le nga ia tu apahata ia tu e Featherston ia po le State Highway 2 le kai toke ia nga ia tu Featherston ia ta punia mon nei tem ia te loa ana ole o no fo le i mota ma la o ni nga i lunga la tele me se la to ia fera manga o le vilia i o el compagnia Violete le tiri tu le Featherston nga mai nei ata to ia o fenga luenga tu el fale le so moni le te lo fo ele mafai ona fa mala company maril ne i vainga fa pe ia wai la vela to pe fa pe te o tu puse se fa la se tasi no la wala ia o ma se fo la wala time nei ai mario mo to malulu la son na fia ile fe malanga i fo i male feo ai la tunu ona fia le o mai la tai ni o le tūlanga mawa ele nei te mor taheo o pōna pōla tō ia i tūlanga o Savili whaitu Savili o watato i ni Wellington ma sani i le tātou Savili ia saula malu rūle matua ia o kiona la tō ia le tō nei taheo ia o le tūlanga ma sani tau tātou ma tālai pia malo atu ai la tō leo malanga mai tono lau mua nei teimi ia mai sina i tātou matua siasi mai Sāmoa ia po tātou awa inga ia o le wea o mai nei a te roa Io e moni le te lofo ele o fatamala i olo o papefe ona ola ia hitas tono o fale ia e tafu fo ile a fi pe fa pe to lo ola ile le fireplace ia e fa mafana ile fale ai Mario lo fa nga solo le festival al fa na ul vai aso nei motato la vai i Wellington i Porua le olo fa nga solo ai le te kiwa nui festival ia o se porkalame fa nga solo i tausanga taitasi to tele fo ilte malo la tunu olo fa peona nga ia tui ile arena ia e mai mo fo ia ta ia fa fifianga fa na o le tūlanga mawa ele nei te usanga tu fina ana mai tau atu le ufa popo fo sitasi o kolisi Scott's College o le uanga i mai e fa mai vela tu sao fa mo lea apo mai la tasio kolisi mai Wellington ni ton fa mo lea a le na matela so nafi ona i fa na ui ia o fa te tai e mis for initial primary schools o le sole mai te wato ni so a intermediate fa solo tu fengo vai so ia na yo tatu a ngai kolisi ia ile tele o va o ila te mo mawina le ma se manu ru te roi fa na nei o la e faila to o le ia o la e fai te unga fa Sāmoa ia e sa on le ele ma se ma lili o fa na ia wa la e ia la fa ele pui nge tonu ole o le falta ano le tata le arena ai mari e se foi le mana ia on mata tu tamiti la iti e mato ile ai se matamuli o le e tupu pele confidence e to up e tu lu motangata e selma na e toi foi ina tata walum fa na Sāmoa fia e tu mai lunga fa fia ma mita foi pe a ta mai tata siva Sāmoa o le tūlanga māta o whirena ana i nei wha moe i lea te usanga me le te usanga ia ai tele i o a yaso ma masina o tau whai mai a o ngā anai whanau ia teimo tuanga le nālu nei ia mai tau atu tele i o rehearsal ma practices na whai teimo tuanga ia a lea la ua whai o na whaali mai li tātua community o tātu tangata me se mātua ma ainga ia la tu tā penanga o nei fui tau sanga mō tātu wasenga i su tasi su lua su tolu ana e mwhai ona su e mawaila to credit o le NCA ia o si tasina wanga tā ua le mwhai e le na siva la ia ala mwhai na mawai maka po tongi to so soani wala to NCA o le a o ngā korisi i wasenga su tasi 11 su lua su tolu ia ala mawaila wano e mawaila to maka o tulanga leila na mo le tātu wha mo leila o le siva i wha fia ia o le siva e ngale o le a o maa moni le mana ia tele ia manuia fo ia mai moanga fo ia le malo matua nei aso ia fa pe fo ile o le fale o le ma ali lava tono fale ia ave fo to ina malo matua fa mata i le festival ia po fa fianga fo ia fa na ile aso la wa mata time nei wa pe mata la fo le valo ia ona fa nga solo ila i or por kalame tātou tāpua i fia ma ia i tū maanga i masani ia a o i fui tū la fono le nei teimi tono le arena ma fianga nei whanau tu ua
whānau se whai ala tu whiwhianga masiva. Ia e sau ula po sau tu i tua fo ilele se mai alfa whiwhianga le aonga. Ia mana i whānau. E malo nei mātua le on sa il nei te mo tae au. Te whaatalo whātu. Ia inisio tātu paanga i lungo Facebook ma lungo YouTube. Ia le mafuta mai nei te mo tae au. Le sunga ia tino lua manu vai. Good morning. Ia le sunga ia wha mausiri si nava whaatalo whātu. Whantu ia mafo Eric. Ia o Seiuli sua le mafuta mai nai Melbourne Australia. Whaatalo whatu fo ia Elena Tupuse. Ia le mafuta mai good morning. Ia o le sunga ia Simeona Suena. Whaatalo whatu le fionga ia Futialo Tyrell. Le mafuta mai ana. Ia mai fo i tuli tafa. Ia i fo inisio tātu paanga i lungo le YouTube. Ia o fui ma Walker Base. Ia ma lo se fu manuia. Ia o Julieta Uli. Ia ma fo Eric. Ia le sunga ia pali isina leo masiona futua. Ia le mafuta mai ana le te mutao. Mana ia wha maloa te ila tōna e mafuta mamao mai talatona monga. Si tātou pitonu o mastone Mari. Ia le ngatai lele whangaloina ila tōnu ngol tasi ono te sima tasi wha mō. Ia wha pēr tinama tamale e fia mai mō. Alawa pe ate al tasi ia sunga fua ma so tofi le tiu te mai tasisa. Ia whai le tene ma tama o ngai whailau. Fasino le whaingo le YouTube e mwhaiona e mai moa ia tasisa i Sāmoa. Lantau tua mai Sāmoa. Talo wale sunga ia sione funga wa ale mafuta mai le te mutao. Tātuan whawhiwhianga. Ana pese phone le sunga ia vani toloa. Ana ia. E le te mutao. Tu tomo si whonga lomua. Vi ia oe mai a vani toloa. Te vai le ala le ai se file mu tangi matau alanga alo famai Yesu ile ai lava se taimi le tali mai ai o la taulanga le nei moi Yesu elo matai ia ai ia solele ia ai solo Tala ilo malo onu utuma tafanga anu emamao matotito atutuli io matotuliva Ma'alalanga osana osana ilitama imamu so good, good now.
Manu malo se pepa tala o loa mo au whaatau le back and save po o le New World. Pe utu fua fo e lau ta vale le pamu o le pipi. O wha manu yanga nei, pe a e manu malo mai se i o le teaching sao i aso whare le taitasi. A lafo sau top up tolus furu tala pe sili atu e maua lo ua vano le sei. E wha pena fo i pe a lafo sau se leni e tolus e lau tala ni usila pe sili atu i Sāmoa i le mai cash al teaching sao le wha anga i le ClickX. E lima wha ilonga ta i se lau tala shopping vouchers, ma le lima petrol vouchers sa i se lautala o le asa ina ia sofa le taitasi. E iai ngā ole nei whaapitoa. Sekia, Digisel. A whatono li tu lai valu tau tō mea le si whonga lo moni se whaasi siranga whaapisinisi whialongi nātu nei teimo le tae au. Tō whine ana mali o tātou talfole le tae au le a mai Savelina sa i ngā lea le AA. Moni. Lima se lau tolu su lima tangata e whailai seni. Whailai sene ana. Ai watu fesili e luas fulman whapea. Ia ai whaano noe e mailina ta reporti le AA. Ore to tele o ila tau ia na tali. Ia ele a tose se lau pasene ia pe a to foi se valus furu pe iwa super sene oni fesili sao. E toe wa ai po o la to mana malama i tulango o ala matula fono ia o lunga la tele. O le maalie ia Mario wa o le sivaenga o le talafaulena au mai Savelina. E whaapea e tutusa le lei maka na maua e le tangata le wa silia ma le fast food tau sanga o ai taawale. Ma maka tangata fatua atua le tau sanga talon ave taawale. Ole te whabala mai ana ole ale e se. O le wapea me le talafou. E tutusa le lei maka na maua e le tangata le wa silia ma le fast food tau sanga o ave taawale. Ia ma tangata le fatua atua le tau sanga talon ave taawale. Te loe Mario o le maalie o le fasi foi upu le o le talafou Savelina. Awai ia fateta inga i tata matutu e pi e fai ai tama i afta avale a talavou pe. Fatua atua ave taawale nei ana na. E le se tau tali. Lua se fulu fafe sili na tu wina mai. Ai lima se lau tolu su lima i la tau o tangata o whailai sene. Ia le maalie la foi numero le au mai. E se senga o fast food tau sanga o aveta avale ma le tangata le fatua atai tau sanga. Ia ale pe e tutusa maka ili au sia se lau pasene o maka mall fesiri lea. O le mai tau tu ana o whanga ino roundabouts. Le si vaianga lea o le malama foi o tangata i leina i o pasi. Po pass lanes le si vaianga le pe e le o lavai le malamalanga o to tele o tangata ia sa whail susuenga. E mane foi o mai foi nei te me toi whamalo sia wa tele o tae au tātou te taulongolongo ma tātou whaasoa i lungo le tele ma pena. Ia tā ua awani a vele whapewa leva o na tātou aveta avali. Ia matulanga e ngaloi e i tūla whono ma lomia. Ia mo whaonga ino tātou ta avali. Ia o le pui ngā whaftai whale e whaingo sa i riringa le Moni lea ia o le whape o le toa tele o aveta avali e le ilo po le atonu le taimi sa au e te tau ai ona wha e mono mo li wha ilo. Ia ue vai. Po le sign e le ilo po le ale taimi ia pele ai ma se whaailu pele ai se sign. Ia mari le te lo foi le mon maula tunu o le tele foi aveta avale fa penai i nunga lana tele te ia wa fa ta foi tu ai le ele e mole se whaailu ilo e whaailu mai e ta avale le tua pon ta avale lai feo ai. O la a feitua. Ia ona tele ai leo misa nunga na wala. Tu sa misa le malama ia le Misa le malama. Ia o te rofo ia tuli fo ia sa o tangata le e mona na sign. Ala se. O tātou mai la ve tulanga lea i le mai tau fo i le tulanga o susuenga nei masa i linga nei. O tātou e tau sisi a tātou sao. Mali o tala lea mai nei tae au fo i le na le onos fulpasene tangata fo i le na ausia le tula fono le tulanga lea. O le whaonga aina fo o le ala tele, whaatasi ma tangata le Wili Vila. E Wili Vila fo i le tā ua fo i le vaianga le ona i fo i tūma, tūla whono e taun tātou mātai tūwai. Le taimi fo i le taun whaava no ai mole, mana tua, e reo no tātou lunga la tele, o lo whaonga aina fo i la tau lunga o Wila Vili vai. E tā ua fo i le malamanga ni tūlanga lea. Le la i le vaianga le na o le ono super sene la tau i lola tūla whono. Ile ngai o inga te tau na whai pe ata mo whai pāsia se tangata Wiliwila. O nisi fo i o whawhi tau li le pito tele.
ia o roundabouts ia ono to te rota le lopo le atonu ar te misa o le na o mai foi ia o peo tūlanga ni o le wha marusia ia toi le langa mai foi ia e hao peo na tātou tau sir tū la fono ia maa o ngā foi whainisi tātou o soi e o e toi na toi wha manatu mai ala tū la fono te mini ia langa o tūlanga foi le wasu de taimi ai e le tau wana e sia mai tātou tūlanga foi le o le saunga le mui wha ngomua a me se lava pe atoi fa folai sene ia fulai sene Mario Alena mai telefon le tu sa male tolu se lau valus fulu wa felai sene e fa fo I le tau sanga ia man tu lai fa pa ule luas futala mai le tau e fa fo wa le lai sene e le fa pe mai fo I pe lalo I fo le valu miliona ta la le tu pe fai ai o fa to sina ye au ngo fie tanga tai toi fa fo la to mai le avenga o ta vali mana ia o te loe ia wa ole ta ole fulai sene ma ia o tulang fu le ma fo ole te mi ana mo fulai sene ana fa ia te mi ala fe mai sisi au e o la lo sene o te te no mai fulai sene ma le maluna o te no mal ale mai tawa tu e o foi la fulai sene ne o le ia ma la fulai sene wa tai fast fu tau sanga ave ole tulaga ba da tu to ele tau ia ai Sāmoa ia ole fa manatu tatu program ni tau tau tele tatu tu sia o ala tu la fono a fai foi le mala ia mana ia va ai u pega tsai langi na ia va nga e free e leise tongi e alo I fua tu fa manatu mai ala tu la fono tu fa manatu mai ni si va o la le teme ton e mo la usai a me shala nei tanga tsai fa ngai na ia wila vili vai moni ta ua ia ai e lo fa pe o tato o mai a fe pa na fai uma tato su ngane na ia na lima se lau to lima to ateli ia lo atela fuana mai tasi tau sanga na aveta vale man fast food tau sanga tanga tele o levan aveta vale fa pe la le fa ngolongo mai va nga ia fa to atai tau sanga ile fai ti o ali ala tanga tele fa pe awala ni to pizza mai le tu sa tato o tato wa me tasi Tol va lima lo fa tasi no mera pe fi fa so man ta pule tu lango ta vale me se la sene ma tu la fono ia ta uteli le va ngale ia wa fa ta o inor sango le mo pe o fe au lo ngana ia poleal val tu lang ta wa ta tu si tu la fono ia ilungo al teli e nga ia malam lama maria me se lava ia o nisio o va nga a matain fa tu puita ta ia o va ia lan mo le ta ia o le saurunga la wala lai ele o nga tu sai ia tu la fonoma mal apta vale le mo tu lu mo la ta vale e ona tu poi le leita ia faleanga to ai lo tai au ai mana ia to va ia ni tato tu la fono ia ma o foi ia ma maria wi stai mi te lo stai mi pakase mata na o be ma elena ana wa pe ia e o ele fulai sene tona fa longo le fulai sene ma mun te ia tu la fono moni Mari Malia tele lewo o to o mai foi Savelina ia le mata upule ia va samana ia Winston Peters ola meu ia le sa va o ai foi vai astar vai ia le fa pe mai musu ia Peters e fa to ese ia na saunanga ia na lafo fa sanga isi vai pule le Greens foi le o Lawrence Sunan Iwi sa fa yalla fono mal palemia na ola u Ioi o tu vesili si palemia tu si na me mon muto tu el autostala ele aso na fima ele aso fu ale mai tawatu fa ilo ai tu si na vena va pe na fa la fontanga ya wa avatu ai fo ile la na fo ile se man tu ele fa ilo mai po la ale tu langa fa talanga po la tano fa ya le mo le mamel aren't sit down ni e musuya va semana e fatu ese ya na saunanga mala fonga nei ya mana tu foi la ole le fionga ya va sai le stanga te for por kiki o to ina wa lota usanga ya e pila o fa o punga ma talanga le tala foi tono al parmin ile si sui fai puli ya ai muli ane fa mauni ele fatu ali mama sina ya wale mai fa talanga pena o to e foi le atu na sa mai ai le fatu ali mama sina taluna e tu vai tolo New Zealand ya ai e mo vertala wa lota usanga I fafana malanga mai malanga mai titi ya o tulanga fa pe e o I fa mauni ana e o tato tulata te mole palota ya ai
o i fo i te lo ia ole tu masani malanga le tau na ia al porkiki ia e tala fo tala nei a tato mai tu ia le musu sto ina fato ese le tato vala nei te mata au talo fa malol soi fu ia soi fu ia ina tua ia fa pe lo ia foi de sunga de ri fa au de nei tai au fo de lo tua ia se vo manuia le lua te lo le lue la vea o te la vea tu langa vo le le fast food sanga tanon la vea au fast food ai de sa o mo fesi o ya tu le ya lo le te lo le lue la vea tu langa tanga ho e to sia tu la fo no o le o fa ka fa au ka fa o e vai o le sa o le ko sa mo moli lo akari ida onga ia a se kau ia la lo ka ngo mai de mele o le fa e mo le sign o le ka me mo le sign pa ka uri ala o le alu ko kongu na onga ro akari e ngaro lak pa top ka mi ki ko fa o le ala e lua ka vale ia ma ke kuku ko o ving ia vengia ko inga ia nganga umang ku ora kari ore ka malo le yo rumba so ka va so e ka ko ka va le la bolo kuma nganga punga e fa fora ke ora kari or ko inga le vengi yo so mare vengi oi se wasa oi o lua o ka ko kolo for ka mai ka ya o e kai e vai merko inga le e mola sain ia e ka kaula ia lai lumanga fa e mola nga sain ne ka me ka ora ko ia langi ia la tonu nga punga ka van nga punga ila no ka me kiki o so mai marka van orongo winga anga u so ia ia o mawar me mai lu mo frea o nga ka ya porni sa ole malo alon sa ole nga le or ka ko karkarangoi me nge ore ai maisha ko nga ka fa penge moni o isia ka vale la ka ke ka mi lo ku le run about ala sa wala ko ele ai ma se ka mai ai ka me o ia si ar wa ku le ku la ka ke sa wa ia sa oi sa me e ka ka rongo ke ko ngo le run about fa e mo lo pe ka ke kam ka pe ka ke nga vale e mo di me ka ngo ka wa nga ye mana ia ka wa ku ya ana ra sa mai o u ana e wa ku sila wala ia wala ia de manga ko ana e sa o nga ia ai ku wa u nga ko ngo le run about ia vai lei ia moni nga i sa oi mori ava ya o ko ngei ya ola malo ale fa toto ya nga kele mka upur ngei wa mai awa ka ke mai kau ai lungo le wa kele mali ka ke mai kau foi ka paka fa le oloa ai mai ya mai o ya kungu ya ia moni se pe fa fan ka fa sor muri ka vale fa sa duma fa aru ku fa sa duma ka pakar ka vale ia e kasi e fa alu ka vale o lo fa pe fa fe nga mo la se ia mar ko nga me a foi de le alu a le u ia la fa lo lunga ka un ko sia ki le ku langa ia pe o nga ia me fa pe e wa lo kelea o kelea ka ko e lo ave fa pe u masangi ia me foi nga o kamisia ia ka ko por kara me le fai wa pe yo le si au wala o le si a nga kele nga sa fai e fe nga ia sua sa kele nga mana mai ia vai ka ke fa longo e o yo kilangi o lo kare ke viri mai e le ro la ko menga o le nga por karamen nga le sa fai nga vai ka miua ke le ida o nga mana mai foi ke le isi meam moni ia e pe kulanga nga ia o le fai de mua ia malo o nga pola ko ir ka miu fa solo le fa o ke ar fa de fia ola awala ka minga ngo sa e pikiro o kari isa fai ko le nginga re onga ia yo wako ulu mai markimu ai sara ko ia mau ia o ngo folo au yo fa de muda lo ka vale ia ya vai de kau fai fa e mo mai mo ri lai ku ma fa e mai pu ia
ia makauri o lawa makangoka le wale kilia le vai le kau. Mana ia. Le fa mai su a fa ye limas fulu sa ora wala le kelwai ai fa le kongul kau. Ia. Ia o le ka varen ku la lo fast fulu. Puia ai lo kalu ai kuli le ngai limas fulu por ongos fu. Pega menga kau kula i foi nga fia le fiafi. Mana ia. Vai. E fai mai ala ko i kua ma fa e mai la ko pu. Ia. Ia ala korkoro ala ua kawale waro ua pare kongur kara kau kaimina. Malo. Mele le o langa oena e te ia mai tau ia tau ta vali inuma. Ia. Nga. Te loa Mari, o te loa fo i leilua. Ai wha pesto ina ni tai au le sa pakailu moe. Ai wha peo Dom Toretto le pataito. It's all Fast and Furious. Ai wha pe ko inga nei lumo o e mai ko inga nei kua. Wha pe o transporta le to. O le mea foi ale o le tua oso. Ia e te wan e mo le sign ma. O le kakaunga kilo mo i ki waka ia au kafa. Malo. Nga pongi ar kamakau kongi na nga vare po kiria. E mo sign ya loa. Mana ia. Vai ngai mea la iki ngai no mamawhai mafo fau le si au kawan. Mana ia. Ia ai kupu mai e wharvelabe. Na e whai ni a o ngā nisi le lua vo i malanga mai e alu ave vo i le ave ave ni ia tatu i New A koa lofo koe o ia miri a mai siwe vinga ia o le au kawale kere a oa. O whakuwai o kou o kako kawale ele se driving school. Ai ar kanga ko e fia o langa ta vale pe o au. La e ava moa me la e o kokongi kupe. Nga o la ia ar nga vai kusi nga e ka mai e fai kau. Fai kau kusi ma. A wala aka ko ku nge fat ka ko nga ka vale ai la be ai ma ka ko ka vale. Ia nga ke le a le o la fainga ai le alu le driving school e fai ai da o nga ka vale. Ia masu el la senge. Ia fa kwa kango le ka vale. Mono mea foi lo le tango ia o ia. Eu atu o vapea ora tamai tauna ma nei o fengo le ulu e atu i le vale te lo mono mea le tango ia o sis. O ke sia kango ia o le ka vale midiama. Ai kai mi foi le pe kau le on sa e foi midiama i lunga wala. E uia le ngo foi o au ka fa nga keilo. O le vai o nga ka ere au ka vale. Ar fa ko ngo re au ka vale pe ia le telwa i pa furongo foi le lo di kekele foi e pa furongo. Le o batalla o le o Miriam ia na. Ia ai le ia le o le ia o nga ka vale. Le pe ka ko kua ariana. E pe ka ko kua wa uma kwala kwa le si ainga ia nga wale le wala ia. Ia o ia tua wai dinta. Vale le wala. Sa o le. Moni le mana ia te la faso ni lu le tai au tai. Ia fa kai ke le lava ai o ia se wala awaku ka ko lainga vi fa. Ia mar kai mingai. Ia e ka ua fa mumu o mori ke le ka vale langa le ki mu ka pongsa. Ai vai. Pe awa ki pe mori ka ua koi o le alu aku le ka vale langa le pongsa ki. Vai. Mana i fotua. Menga. Tai lava. Al tai le lua manu e tele na yaso. Alo fa mo lua mane au fainga luenga so foia. Ia famile tua ya so foia. Aftai sunga le lua ni tai au ma tongo fier fa so vai. O te mana ola ana o sa foi le fia ola afta o si ufonga o le lue au nga foi le e le ise le o foi le pe i ote pe le ma lua si ufonga awa isi ha o aveta avale a mari tatu tal noi fu o le fato atango ale o tangata ta avale ia aloa aluluma ai ana le lua o le luma toi au ta le lea mai. Taufi! Tu sa matua i me e amalota fia. Tu sa e vave ume le fia au. Ai o e sa le fo mana e fotuanga le lua. Mana e fotuanga le lua i moli, Mari. O nei vai asta lua ina vai lunga le o penga te whailangi a leo.
New Zealand. O lo whaamamafa mai ai I taawale fōi a wa e mai taimi nei le otomitia le o lo moli. E whai mai e tautua nā ia e tango e ti e toe tianga I luma moli. A wai te whalangolango I le auto na I lau taawale le otomitia le o lo moli. Ai e le e te tango e toe ti I luma. A me se lava I tau whaapea. Mana ia te lelvanga le. O le tūlanga fōi le o le saunga ni mua le tau sia. O a whaila o tūlanga le pe a wofa maru ngor tau. Ia e tau leilo atu ala e au. Ia, ele lei al tia tu mori wai leilo mai pera e po o apana tulang. Ia o vai ngā te tau fo ile no tātou mātā lai fo ile ma tātou tau sia. O saunga le mua le tātou whaasoni ni tāu le ui tātou wala au ana. Malo talofa, malo soifua. Malo soifua lua ba se go ni tea. Se vo mausili. Ia, langin mafo I le lua au nangan ni tea. Malo soifua. Malo soifua. O ele si tangata o loa. Ia tūlanga fōi o le whaafoi no ele ngā tau ta avale ia au tūlanga fōi o pasi whamusiti ia o e malama tūla fōn e mon au te tō mana tu le los futau sanga tano sau mai Sāmoa ino tau no mai nei Sāmoa no sau lo lea ave loa ue a tūla fōno mana ia tūla fōno nunga lau wala ia na ngana matela song fua ilo ten mombua ia famai lola ia le al fato no le banga dia ia te o malav le code le vote code le ia ma e tam fai practice ia I ready do ia ta to le fai lo sili ia le suenga foi le o de ia na uma o te ila se di ila fatu la so dulu aso mo fo so do so dulu ai o ya o ready from by o ready ela ko e fe yo mai o to su lima ya presidio suenga ya e lu su lima presidio la wala mai su de se fu ya o fatu do la ida mo be ya mana lo fa la suenga ma lo fa la suenga ya lo tan mo ya ma mo me lut o malava lo suenga pasi malo suenga ya fa pena fo le final plus 2 le winga la lo tan anga tele ya o ngai na o loa le tele le se ngalo wa apta balisa mo esa apta ni tu la pon wa lo ai le wala fa fo le tamale ya male tu langa fo ya o lo on sai I lunga la wa ya o le lua fesfulu lima taluna o sau e lua maleono lua fesfulu lima te mantuana saungia I le pulenga Wellington le o onga e au maila au viliwila o maila au viliwila I matau pas au yaila I le mana coach I o Newlands e o maila au wali e observe le wala le fafoe le ave pasi le afoini le pas ma wa le fini no me tasi le mato pas ola wali ave wila va di ola wali ola mato le mafu fawo istanga te te tauni le pasia e ka patu le pu pas vele le na ombiale algo ese mal pas top se tau tu pas ia fa alo mai tamai e taita sa ua le faso so ngaleita mali ina wo mai la au tike wile tike matou pas o mai lo tu numa po ile au tafo o au le ave pas ai o se wali ave le wila ia na matua loa la wali le mafatia la pasi I la tombe fa mali ina wala to mai la te ave matou pas wala to mai tu au tafo matou ave pas ma lato mele fai nunga la wana na lato wa o mai le lato mele fai na lato lo ai la ia le stressful le apasi I roto winga ma lato le ma fo nunga la wana uma lo la ia le ma to wo lo le ma to avele wila ia na wa uma ma to mau se le dosmuntu po apasi tai ko Wellington ma apasi Newlands mai se pas ma to ma wila wo provide sumbala de pulenga Wellington
Mato mai lo mat ke wila. Ai o mai la au wali ia se ti lo mena. Le la wo mato wo ilunga wila. Mato lo fo le mato. Le mafia ngala wa be wila le ya. Ya mato fo ya mi wala o pasinga fo e fa pena. Ya ato mai si apta avat. Na mato la ngona fo la ia dia. Le ina te tauna ngalu fa tasi da pas. Matangata umai te wa ilunga le awana. Ele fa te ai te re pasinga e pudela ele ilunga le awana. Ai lo le o si fo tanga se fu ia ave wila ya tu ule bana tanga ta ave wila fa pena fo ila tanga ta ave wila ya la to ma fo fa o tanga te ia fa le public service I lunga le awala e tauna to tu wa no fo ima la to ma mai I maftia ngala paside ya ta wa ya le tu no sa we mata ngalue ata ilo la ia le nga o kai karpu le lunga la wala le e ta unga nga lu fa ta smor sa nga le mu tanga ia fa ta ilo po kalamba ia to fa na tu mai fo ia te o mo le te te fa ngal na le te te sia wa ila fana ta lo nge le so fo ma la o ta di e pasilon ta va ave tu la o ta di ta va alua ko mala ko kalva o te lilo ya e po la mealing tuna mala o tava na famelo tadi te nango e wa matua e ni tava ko ia o makua ko ngalo ave ya o ko ngalo o kamaya alu le murka vale a wa te lilo le o so fo stangate de awala e te lilo mena e so alo umano poto tamai mali ya tamai o aberta vale po te le fast porque muito sa da ia ma me polo kala wala fa ko e vai ko men ka vale ko ka ia ave li sa ngari muen pina e fa sa ngari muen lo bola o lo tangata awa e umala valo lo fikile le kala bon nang la ver kale o ye mafakia ma uma ko konge ma ua kupe kangaka le manang ka vale uleang ia ako manakta umalo au le ko poku ela itikia o le makua fo nga no le loa ia la mo male ulanga o ka ku ia lo le ulanga ia o sele o tai le loa fa usili ave delay le sibanga lo fanga so to pu wafi o ya alo tai malo po ka tai va usili alo fa ma nei fa so fo manuia fa so fo Mana ia le asoa fa mosili ana. O le tāua ia Mario vainga lo te pikia mai whasoa le fa mosili. O le o lo se vai o istangat. O le o la to se vai au ave wila. O mai fela ave wila se vai. O le fa tai fo ia fa mosili vala mai fo le tai au pe no ta o. Ele ngato tangata wa masani la tele fo ile passenger vehicles fo I ya tangata fo wa ia to mai fo wa fo ina fo I telo ta vale mo pasima wa wa pe iksono nei fo ia to no ma tu lang fa pe road code ma e tela tu la facili wa tali e fa musili I lunga tu facili e fa ta to ye no mo vehicles e wa ye facili lunga tu mo tu lang wa pasima wa pena e ta o tele ia ai mana yo fo tuanga ile nei te mo ta ia fu fo ile le sanga le mana e fo dan fo tuanga I shona tali o le fo tuanga mo tu pulang telefo ta o tele ia o le vanga fo ile le pena ta o fo e se senga o taimini e lei masi se senga pe tu mate tuina I tu la fono ia vanga lani ta o e pena sa noia fa mausili te fa mau tu fo ta o yo lu te va ai tu la fono ia ai me seni vanga wa e te lo te misu ia tu la fono on no tatu te mi ana fa malu tu la tole to fai mai lungo tatu le telefoni to va la mai pe ati tatu telefoni tu la iva town ai usi met fa fonga tatu telefoni tala mi Sāmoa ia I nei te mo le tai au fa tala fa tia ma fo Eric ia le ma futa mai ana Murray ia e sia lava le fulai sene o leva ma fulai sene ata wat fa ia Lupe Marwanski le ma futa mai nai Sunnybank Hills I Brisbane Australia o Ekiweta le afa mai nai vai lele
Pai lele Sāmoa. Wow. Tangalo pa lele. Ba lo si tina ta tina le ala wina si mange lele ma uta mai talo fala wina. Lo fa tu fa tani ma futa mai Rachel Sifa, good morning. Talo fa fo ia I le nei tau I le sunga Sifa lome ia malaki le ma futa mai. Ia mesele sunga ia tirisa ene. Ia le utali tu la iva tatu telefon tala mai Sāmoa. Sei fo maduia lo tātua tanu ili nei foi o ngā tutonu le vai aso waulia le savalinga ma le wha awa wino teu te masani. Au nisi o tala meo lo tutupu I Sāmoa o si mai e lo wha fonga. Tumoa te tātu tala, wa wha tupe le malo au se tā lia na fiso swani wha pa anga ma Sāmoa, ma le matanga luenga o leo ia se whane tele e te winai ia masidi o vaenga whaia isu e suenga, ma wha tino e tūlanga tau ia o onga, e tali atua I ilu I tau lo fisanga I malimtanga luenga e maisele atunu. O le angango le malo au se tālia pio ne whae loe le latu kumisene I Sāmoa. O le mawhailo ne fesoswa ni atu le malo au se tālia I tūlanga I masidi mo mia. O to mai maanga waa o lo whaonga I ne le teimile nei. O no wasuia atoa le seo seo manga o lo tātua tenu umane lorangi. E pe o ni e tā ua sa si o mia Sāmoa e le samilana moana sa va ia le saonga le mua wha pena whailon si o manga le lau ele. Ai wasuia nei lea fi le mu. E le tūlanga la matia e le osa wha inga o whala au wha saina. Wa le toe malu I alo mwhanau. Le si o manga o ainga no o mafio anga. E o lava I tutono le malo. O le fionga le ministan tanga luenga o leo what pui toe fuata ina. Le fionga le pale mia la au le male topula te va fosi Schmidt. Na saunoa le saunoanga au tue whaaftai e lea so swani wha awau, a le malo au sitan dia. He leo tātou tera noa lesi foi lima se lau mon tupu afe. Fo ai mai mo tātou, e lei titi la le so swani mo tātou, manem tātou mtanga luenga. O mea uma e whaawasenga ai le tuwhatasia tātou aseta, information. O information e pito I siri na tā ua le whatinonga o tonga luenga. Tala whaasoro pito me teu ma me toe tua iai. Pea o le teimi e toe sa ili mai iai nisio whamaumonga I nisio me toe ali e mai. E ta ua le tūlanga wa iai le nei fale ua fausia. Ia mo le puipuia uma me uma I tūlanga tau whamaumonga ma whamatalanga. Ia le lau whaapopo iai ma le tātou IT. Ia o le tau na le vai tau le nei. Tātou vai lunga o penga ta vai langi. E ngā whamatalanga e a male lui tau fau. O le pui ngā tātou mai lunga o wala whate konolosi. E le tu e nā masela ina le tūlanga le nei vai tau ma le meu tātou o iai whila fo inga o whamatalanga. A fia, ma whatia, a patia, ma le tele o meo lo tātou tau mwhai nei. Tau tu e te tai mai le mō le ala le sau noa ma upu o lola lafo le tunu. Au whale whapenei, tā uai mo mtanga luenga le leo, whao ngā le lei, pui le lei, ti mai le lei, ia mawai le lei mo tātou. Le whionga le te tai o le antino o, na au le male tōpula te valfosi Schmidt. Wa ngā i tu e whale mai wha I tu malo le asia singa le whionga le te tai o le antino o, ma sui o le kāpeneta atua I ma le minister o sui fua malo loina, e wawa ai tuto ai tu langa o lo I eilu I tau a whaafsa ngā I nei, ma ia whale mai wha I tu malo o lo a ngā I elma malo le atunu e sa ili tōng whiti ai. O se tasi o whale mai wha I tu malo I le atua ana, na wha I lo manino e tama I tai tausi mai pasi o lo ngā lulu e le whionga le te tai o le atunu. E tele lava nisi o vaenga o lo mo mia, o le lava leo muenga mo mai tau fia, ma le tūlanga I masini mo mia mo tōng whitinga, e leo mawhai o na wha atinu naini tūlanga I tau tonga, se I vanga na aid whale mai ulu mo tua. E lua ia fo mai o lo tautua ina le whale mai, ma o manato e le whionga le pāre mia ina ia wha leia tūlanga I wha alasoi fo mano lo ina, ia le ngata I te tonu whale mai au tu yulu mto tua, ai whape na fo I au onanga I whale mai wha I tu malo. O lo iai lava I Amerika Sāmoa le wa lele le Sāmoa Airways, le na tifa I tua ma le ala wa lele I fiti uta I manua, ma I le reporting to fantasia e le pulengo ma le wa lele Amerika Sāmoa. Wa whaalenga ina le pita lumo le wa lele pole nose,
Ai whapena fo I male pao le tuanga vale o lo ngoto I lalo le palapala. Mai o lo whaia whiutanga inga male Sāmoa e weisi Sāmoa nei. Mo leisi la asanga whaatino, pe toi au mai I Sāmoa nei, pe whaatino I lava tūlanga whaaleleia e whitiutai manua. Wa amata na vaia le si itio le tau o fua whaeleleanga le atunuu, ai meisei whala au whaisua ma whala au tau mawhamata, o no nisi o atunga lunga le au whai whaatuanga na whaalia, o te lese a fianga o whaatuanga mai le vaitau le al nino lo a fiai le atunuu. Ina oi titi le sua vai mamatu tū le ele, mo o toi whaopopo I fo ilisi se le ne tau mawhainga e la vea I ala tau whaatuanga, ina I mawhai o na tu inatu I maketi mo tupe maua. E ui olo o iai na iuanga mati munga to uru vava solo I le atunuu, ai wa amata fo o na vava ai le pūlengo le sua vai, e le tu inatu o na pta inga le whaasao ina le sua vai maua, ina ia tofu sia le atunuu le sua vai whaasoa soa. Olo iai le vai mamau o le vai tau a whai e wha omi le vai tau o le al nino, o le a o atu lo tātu o tunuu, e le tūlanga o le mātu tu o le ele. Wa te tala na nofua inga le fionga tu au pepe a siata Jerry Warwick, e lona tō whinga fō le vea le matei whono le komiti whaatonu o ta alonga sisi o mea mafa mō mālo le tau pulenga. E lona au maia leo leisi ta amile sanga o le aso so o le tau sanga fō, mō mālo le tau pulenga e tari malo ai Sāmoa. O le masina o mati o le tau sanga fō wa fua iai, ma wha manatu e le atuanga o le valus fulu tau sanga, talu o nāti na e malita amilu sanga le nei si o me mafa mō malo o mole tau pulenga. O tala fōwia, manuia tele le nei aso I lo tātua tino o, whasoi fōia. Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafou mai le si ufonga le laumua mo le nei tae ao. Wa iele tali tununga yo no o atu I le 5.5% numero tangate le ini ngā luenga le whailo I le toi kuata I le sefulu tasi le tae ao nei. Wa iei fo I le manatu lau whaito whaalo tamao ainga I lata I le sefulu tasi tau sanga o lea whato ato o le se mawalunga whaapea. O le manatu whaito whaalo tamao ainga o whalito pete tele yo no o atu le 5.5 po le 5.5% le numero tangate le ini ngā luenga mo le tolu masina o mai le whai unga uni mai le 5.3% sa iai le masina o mati. Na toi si iti ale numero tangata i ngā luenga I nei masina o tuana I atu peitai e le I tele vave tele e mawhai e ono o whaatasi ma le ola o whaitau o whai o tangata o le atu no. Na sau no o whaitau whasi ni o le tamau ainga le ANC Miles Workman e le whaapea na tele na whaamalo I pisinisi a lātou tangata whai ngā luenga peitai o le vai o le taavilinga o le tamau ainga o taamaiai e le I tele ni tangata na whaafai ngā luenga ina. Ua whaasalaina le whalipuipui se tamaitai Amerika mo le lata I le 5 tausanga ina ua tau mawhai au mai whaanana I tutono New Zealand le whalau whaasaina o le methamphetamine e se 10 kilo kalama le mamafa e taululua tausanga o lea tamaitai. Mana suesueina na ato ina ua tau nuu I le malaiva alele au kilani mai se whainga malanga mai San Francisco I le aso se 10 November le tausanga taluai o lana tala I le ofisa o tiute na te iloa le leimea umwa o I tutono lana ato mai le ifo ini whalau saina na yai peitai na mawaine a fifi e tolu se fuluono o le methamphetamine sana na I totonu o atopa o lua na mawa fo I se vaenga I titi o le pauta o ona I totonu o lana ato taitai o le aso tolu tase iulai na tau laulau inailo na whaasalanga ili whaamsinonga whaitau o manu kau. Na toi tāpuni e le tai awana le lale a walo le State Highway lua I le Remu Takahil ona ole toi pa ua I le aisa wa afia lea mga ala ona ole kiona ma le aisa ma ua tāpuni a foi le vao kai toke ma Featherston ona pui nga lava mo le saunga le mo. Ua fautua ina ave taavalu fe malanga ai le vao Wellington e ma Wairarapa ne ia toi whaatuai pe tolo po ia whainga malanga ma whaonga isi awala se ia iai se isi whaalinga na toi tatala lea mga ala I le peto sa le afa o le 5
ile vavea ona le la peitai o le ua toe tāpunia nei o fautua ina fo ie e whaunga ina lea awala ina ia siaki le upenga tawa ilangi a le NZTA po le waka kotahe mo nisi wha amatalanga la tamai a o le imalanga o tāpunia nisi o mga ala isi vaenga o le atunu a o whianga iai ma le malulu wha pele pa ule kiona ma le aisa na pa ule kiona ma le aisa inisi o vaenga o Wellingtone masa yele la pata inga le Met Service o le atoe va ia pea nisi winga wha apea o le tau o le la pata inga fo ia leo leo mo a vita vale ina ia tau mamao mai ni whainga malanga inisi vaenga o le atunu o no ni wha lavilave na tutu putalu wa ile aisa e ia ile talitonunga le Transpower o le amatua mawalunga lava le mana onga mo le ele tise. Na whaaliele saili linga le AA o le tootele o Aveta Valley e le ausia le silia ma le fitu se fulo pasene o le suenga mo ta ia la whaavae mo lungo awala tutele. E to olima se lau tolu se fulu lima Aveta Valley yeila isene sa fesilingia i se saili linga mana maawai foi e tutusa lelei makana mau e tangata ua silia ma le wha se fulu tausanga o Aveta Valley ma tangata ua atole tausanga talu ona mauala isene na saunoa Dylan Thompson o le whaia saili linga le AA ma le pule ina le tutau i le saunga le muilungo o wala tele e whailava si atu ngalu tele o na ile aima se Aveta Valley to tasi na sao uma fesili e lua se fulu fao le suenga e tataona au sia le iwa se fulu pasene o le pasi mo le suenga tusi po le theory test o le suenga mo le laisene a o ao na saunoa Thompson e le to tele na mawhaiona au sia le amaka mai le to lima se lau tolu se fulu lima na fesili ngiaina ma e elo na manatu o se mea ua matua mo umia o na whaaleleia e la ngona fo ile whaanoa noa o na ina o leono se fulu pasene la tau te loa tu la fono ile ngayo inga tatau o na whai pe atang mawhai e pasia se tangata vile wila o nisi fo i o whaafitau le pito te tele o roundabouts o na o le to tele o Aveta Valley e le ilo po o le atono le taimisao e tatau ina wha e mo le moli i whailo a oisi e le ai lava ma se whailo e wha e moina o le wha amatalanga Thompson pe o na talanoa ai i lungo le leitio New Zealand o le mana onga le AA e te tau i le malo na wha o ngā le avanoa le e toi wha afowai lai sene e toi wha afowai fo i mato mai o Aveta Valley mo le wha afoenga o le ta vale e to samale tolu se lau valu se fulu afe lai sene e wha afou i le tau sanga a wha apa ule lua se fulu tala mai le tau e wha afowai le lai sene peila lo i fo le valu miliona le tupe au whai e le toi maua ai o wha ato sina ia e au ngofi e tangata e toi wha afou o la tauto mai i le avenga o le ta vale. Na whaalia le matanga luenga o pisinisi whaafotunga o mai fo mga luenga po le embi wa amatana su enga ya mionga whaapia tū mga i tutono o le whalewhainga luenga le FMA po le pulenga i wawa aima ke ti tau tupe ma au nanga tau tupe sa nginga i whaasalalaunga mali poti le au nanga le FMA ma ia whaafitauli o le vai aso taluai na ave aso malolo le pulesili Samantha Barras ina ualongo tala ia ile komiti whaatono ini atu ngalunga i tū mga i tutono le au nanga sa ia whaasilasila ina le masina o me e le toi tau vape talo sanga i le avanoa le pulesili pe a mai ala na kone karate le masina o Januari e le 11 whaalau ilo le whaamavaenga le taitaifono o le FMA o Craig Stobo a e whaia le whaasilasila nga le pulesili na ua mai asa ilo ilonga whaatunga oti na maawai le ausia sauno nga whaalawa i tele le taitaifono o tūlanga mana umia o le whaaitu au i mata upu whai na whaailoe le embi sa langolangoina le komiti whaatono le FMA le suenga leo le a taitaina le KC Christy MacDonald. Na musu wawa samana ia Winston Peter se whaato ese ana saunoanga na lafu i le vai asutaluai e whaasanga le waipule le Cranes o Lawrence Sunan o se tangata anu o New Zealand masaina e uina saunoa le palemia o ni whaamatalanga whailonga lanu na langa e tui senave maulu mutotoa Christopher Laxon lea mata upu i le taita e le New Zealand First i le asonga fua i se fono na o i la ua pe tai na le imana o le palemia e whailoa ni au ili ilinga o lea talanoanga e o fo ia wawa samana ia ele imana o e whailo mata upo le tala noanga. Ina ua fisilingia pe whaato ese beita ina tali wawasa mana ia ele whaato ese. Masa tala fia ngai lavala na ngā yoinga o no le whaalavilave o le i whaipule le taimi a o whaiala na saunoanga le palemene na sauno fo i wawasa mana ia o ia na whaila na whaamatalanga e winga i taimi ia na tāpunia maloka i le atunu. Whaapea ma le whaau fiu ni mea na whaia i le iloilonga le COVID-19 whaatase matangata o le ama whatia mai ai aina e leo te le atu
le faipule o whaia lana saunoanga ma e le whaato ese. I whaamaumaunga aloa i e whelafulafo inga le palemene o lo whaamauina ai sa whalavelave sunan i le saunoanga wawasa manaia. E ala ilona tau wala au leo tele atu iai pe ua whaisona tui pui pui. Na whaalia le tasita ita i le Greens Marama Davidson ua umana tusi atu lana vaenga whaupwhai le funga whatalai o le palemene Jerry Brownlee e talo sanga iai e tau ia wawasa manaia o na tusi alo ia ave ese ana la fonga ia na whai ma whaato ese. I whawhato New Zealand, wa o atu ile to ono hafe se laulua 5 tangata ua whaamaunia ua maliliu i mafui e lua i Venezuela ili maasino iuni peo na whaalia le asonga fua o le asolua sulfao iuni e lua mafui e na lulu i nai le atunu e fitu te sima le lua ma le fitu te sima le 5 le malo losi ma so lofa ile lata ile lua se lau fale ma o le tele lavo ia fale na whaale angaina ile se tete o la queera o lo o whaawau bea ngā benga la veai ma uafsosani ai ngai langa fale na whaale angaina e sa ili o lata o lava tangata na afia ai lata ile se fulu fitu afe tangata na manunu a ia mafui e tu samale afe fase lau tangata o lo sa ili a pea e tu sai mali poti peitai e iele talito nungo le to tele e o atu lava ile se fulu afe. E 5 atunu o le Pasifika o no fosauni a vea masui tu mau tutonu le polo kalame a le United States o le Visa Bond Program e alanga atataua i tangata i atunu o na whailole o atu le lua se fulu afe tala Amerika e mawhaiona malanga i Amerika i se visa siasi le tu mau na whaamaunia le United States o le avea o se mea tu mau la lato polo kalame o le Visa Bond Pilot Program pe o na liputia mua le Reuters i le whaiunga le vaiaso o lo o awhia lea polo kalame o visa ale whainga mālua Trump atu nu o e 5 se fulu ma e tele lava e mai Afrika ma na matana whaialea whainga le whaiunga au kusolua whelua 5 e sa ili tangata o lo ova so whaasolutula fono. I tutono le United States o atu nu e 5 ia mai le Pasifika e iei Fiti, Papua New Guinea, Tonga, Tuvalu, ma Vanuatu. Na whaalia le malo le United States o le bond le te tauna tutongi le tangata ua whaamaunia o se whainga o ngā mo le whaititinga o tangata o vaso ilo lata watu nuu o le asotolo au kuso lea na amata whaamamaluina ai lea polo kalame. I taalonga, ua whaamaunia le awale Highlanders le saini ai o tuna tu i tamo le manu Sāmoa whaapea i ma Joseva Tamani o Fiti ila lato kalapu e ta ilua tau sanga o kone karate a ia tau le lea e o atu lava le whaiunga le lakapi supa o le lua whelua valu e lua tau sanga na ta alo itu i tama le moana Pasifika ma e se fulu lua ta alonga whaitau lia na ta alo i mo Sāmoa ina ua ulua i filifilia le lua whelua wha au le i filifilia tu i tama le moana Pasifika sa ta alo le ta milisanga le ta ito ofito le lalulangi ma e tolu se fulu sikua na ia maua ina i ta alonga e 5 se fulu ono mo le au ta ito ofito a Sāmoa na whaafetai e tu i tama le atua ona ana le se anoa ia na te le maua ia whaamanianga na ia whaafetai alona ainga whaapea fo i le Highlanders ona o lea vanoa. Tala fau ia mai le si ufonga o le lau mua. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Se fulma 20 minuto tele tu la e iva le nei teimon taiao. Tau e whatala whantu wompanga tātu ala leo. Ia o mafuta mai le teimon taiao tautua si ufonga o lo muma le poloklamon ato le taiao. Se teimi ona tātu fisota ia tu le tu finia ana. Ia le uanga ia tu finia ana i le Te Rauparaha Arena i Porirua. Ia was tātou reporti wan wha memori te Kiwanui Festival nei tu sanga na ialom whanau o tātou tunu. Ia olo wha fia ai nei aso. Na mata me la sanafi, ia wha solo mai, ia ile so la so taiao me la sforili. Ia wha moe, ia ole wha tāwina o tātou tū ma nganu o wha fianga o siva pesmisenga wha le nganu. Ia a le atu Pasifika le whaina i le arena i Porirua. Ia ole te Kiwanui Festival. Ia mone nei fo i tu sanga luafe lua se fulu male ono taunu atu fa poponga lona lua tātou telefona tala mai Sāmoa te fa fonga ili tu lai se fulu male lua la wuri nei tātou tala mai Sāmoa fonga ina ni sunga tāse Salam Sam tātou telefona fonga ina i Savelina Kasiano fa tonga tātou polklami i tu lai se fulu fa fonga ni polklami o moli o leava ia ole nei fo i tae au tu lai sumartasi polklami ato
na masa nei foi upu fa o malo ia nei foi tu sanga ia olo tatu fa nga solo el programa le upu fa o malo ia programa fo le a tatu ala leo fa fonga me fionga ala wano atilawa ia molo nei tangata ili tulai sfuma tasi town nei sfuma lua tatu telefo tatu fa fianga musika se filoi ia se pa ili tulai tasi ia fa o le lunga tatu Facebook ma YouTube se pa ili tulai lua ia ila uri nei ia la val tatu programa se fa fianga ma le puni ala va fa utuanga mo tupulanga tatu so tai atu por rua wal tatu report tu me lalo tanto pese le we tatu so tainga ma tu fine ya ana fa solo ya olo fa tasi mai ya ina le terupara ha arena i porirua ya wale te kua nui festival nei teimi o le tai alo fa ana malo se fua talo fa malo se fua tonga ne mari toi fa talo fa fo i tatu o fa fonga ni vaenga o le tai au malo lo sa ia ele i mahotine i ta ma fu tatu i tatu ofisa le wanga ya tonight arena ia fai sau tala wa fa moe fo te kiwa nui festival nei tu sanga ia ao e fo fa formal tatu tunu nei tai Pastai lava mari ia o te taun o mai ia o loo wa amata lia le launga se tasi o komiti ia o le sunga ia le ala manua a inga Caroline Mariko pe o ia le ia o loo tono komiti le fa anga o ia le te kiwa nui tau sanga ta itasi o te sau loa ai whailona na launga e whapea o le autu mo le te kiwa nui le tau sanga nei o le My Culture Walks With Me ia pe a whaaliwina ia o te savadi malo wanga no. Ia whaatamulia fo ele mamalu o le atunu o mari o mai fo e mai moa ia tama whainga nei whanau. O le lui tau telele ia i le taimi nei mari o le tau sailinga o ni paka ta avale. Ia o le o whamanatu lava awana i paka seisi i car parks a le Harvey Norman ma le super cheap. Ia o no le to a telele au tu spaka ni te ua maua se sa la sisi. Ai o poka lame mari le o tau li maina i le tai au nei. Mana ia. E tolu ia sessions pe tolu vaenga e vai nai ia whawhiwhianga i le aso. O le aso e mo primary ma intermediates. Ia o le aso raile ia o kolisi. Ai o le tai au nei o amata ia Postgate School o Adventure School, Titahi Bay North School, ia o na whawhiwhielo Bishop Viad Intermediate, vasenga fitu ma le valu. Postgate School, Malisi vaenga kapahaka le Adventure School. O le vaenga la le whawhiwhielo Session 1 mai le iwa i le spultasi le tai au. O le Session nona lua mari o ia Winley School, o Postgate, Brandon, Winley,
Ia malisi vainga pio postgate le tele ala to Poly Club. E tele ia ala to anga nuu atu nuu mari tono po kalami. O vainga lana mai le afal sultasi anga ile te ole tasi le awa uli. Ia mani session ona tolu amata le toi se 40 minute le lua. Se ia ole afal le tolu. Le olo o iai Titahi Bay Intermediate o Rangikura School o le Intermediate Atawa. Titahi Bay Intermediate, ia malisi fa atawalunga ai ili sivaenga le Rangikura School, ia le lato Poly Club. Ia o te lolpo ka lamena ili aso, Mari, ia o ia ele ulufua, e tongi le tupe e ulufale mai ai. A whapefo i lele i patawina ni tickets online. E mawhai Mari o no mai e le vaenga le iluman whaiona e sau whaatawa lau ticket. E se furu lima tāna ili session. Ia e se le 4-day pass pe e wha lima tāna. I ono iei fo ia VIP passes e ta i lima sfu tāna, Mari. Ia au te loa a whapea le te sau matamata ia se haonga se tasi. Ia te lo pena sfu lima tāna e tu tongi. Ia e waile o toi tangofia fo i suenga o sfu lima tāna, Mari. Moni lei ana whawtei le ua e whailo fo ili nei tae au. Ia warwha whomero tātu tinu i al pol kalame. Ia mor tele nei a onga nei. Ia anau te lor to tele nei o tātu ainga e whalongolongo mai. Ia e awai fo i alo whanau i vaenga nei ma a onga nei ma groups nei. Ia la whawhia lela mai tau atu tolu sessions o nei aso. Ia ta hau tele leo whailo atu tu finia anal pol kalame nei aso. Ia o te loa la fufu se fo tātu tinu. Ia i teimi wa latu whanau. Ia i vaenga nei. Se furu lima tāla leo e whamaunia le tūlango tickets mo le session e tasi. Ia pe fasu lima tāla mo le aso atoa. Ia whaila ana e tolu ia whanau ai e la vea umai session nei. Ia o ticket tāla e fasu lima le aso atoa. E si kue ai le paatau le aso atoa. Ia mari mai tau lia na ia isi a onga nafi o le au a onga amata a nafi mai isi vaenga le primary school. Moni. Ia o le na isi ma atoa na paatau le ticket o na nafi. So paatau ma le ticket o nei. Tā lo fai. Au te iloa ia e nei ma se matua mari e le ofia anga e mai moa fo i pe mo le mauina fo i pa mo i moa whanau. Au te iloa le tali poti pupu atu le nā mari. Aftai. E pa whonga tapu ai mai si o tatu atu unu vaenga o tae au. Ia whawtai ana manu ia fo i e wha moe ana ialum whanau ni aso whawtai. Tai lava. Ia se fo ia to whene ana wha solo si o le tatu ala leo. Ia o lo mafuta mai nā i le Te Rauparaha Arena i Porurua. Ia le wha moe le Te Kiwa Nui Festival nei tu sanga wafe lua sumaleono. Ia le wā matalia le nei fui tu sanga. Lau wha whonga tātou tunu i le manlau tīpo wha moe nei tu sanga. Sava vali wha atasi malauanga no. Ia walking together with your culture. Mana e o le manlau tī o le Te Kiwa Nui o le nei tu sanga. E pe whawtai fo ia New Zealand la tau ia onga i tuenga pol kalamene. O lo whatau i nei pele tātou tū. O a tātou anga nuu, o pespesenga, o whaafifianga, o siva, o vanga umane o le whaola i nei a tātou i nei New Zealand. A wane ngalo e le Polyfesta au kilani, le whaina i Maunukau, telo tu sanga. Tātou i nei Wellington e pea ma le tolu pol kalame e whaanga solo ai o le tūtangata festival a Wellington e, au whea o ngai e tai i le laumua, o le te kua nui a tātou i nei Porurua, ai e fo ila le Heart Festival le whai a o ngā le Heart le whai i telefoi o tūsanga. O nei mea uma, o le au ngā ma le wha moe moe, ia wha aola ola ma, wha mau tū ai tūlanga o tātou tū maanga nuu. Mo alon whanau e whanau ma alala i tono New Zealand nei taimi. Whai lau tala o le siva maa ulu lesi siva e mai tawina o le whaatau pati. O le sā, o whawhiwhianga ni a Sāmoa le tātou te mai tawina. Tele lau wā o ngai le mai tau atu, e leo whao ngai ni pese fo i e tae la au, ia poni musika fo i e rumana pue. Tele ana pese i tūlango whawhiwhianga ni. Se tasi leo tūwha, ngāle pāte, o kitara, o whaanga ne o le tātou te mai tijuina. I o le mānei e i o tō ninga na ia onga, i o maua i fo ia pule tasi ma a lo alai whanau, i le mai tau atu i tātou tāpenanga. Ia ai tātou patipatia, sawa vali whaatasi, malawanga nuu le mana lau ti o le Te Kiwa Niue Festival nei tau sanga luafe lua se fulu mane ono. E vai lau tala le nei tae au le umai fo i tātou telefou e savrine nei le tūlai iwa. O se teimur tae au nei po o le te oli tūlai sumartasi le wha moe moe e wha ilo mai e le foi numera la ta mai po le pasene o le fua lea
mo le tūlanga o le unemployment rate. Ia, po le tūlanga fo ilea. O le pasene o le numero tangata le ini ngā ruenga. Ia, lea e whairo mai le kuata lea, e le tue kuata le sumatasi tau nei lono winga. E alo atu tātu polo kalame upwhai o mālo e mawaise vainga. Ia, e le tūlanga wa iei le fua lea, o le foi numero tangata wa le ini ngā ruenga. O le tasi nei o foi numera e tuliloina e to telo tangata. Ia mai se alwhai ngā mālo o vāanga wha upwhai la tau te tuliloina le foi numera lea. Wa i e tau mai ei, le tūlanga o lo iei ngā ruenga, ia o tono tātu o tunu umal mālo. Ia e fuaila fufuanga fu i, e wha noa noa se whai ngā mālo e la mais pasene ai, te le pasene o to te le tangata a le whai ngā ruenga. O inai moli mauai, ia e le o au ngā ruenga e tau whai e te wha fu i tangata ngā ruenga. Te le o suinga e na tau whai mai le mālo li te minei e, toi wha fu i tangata i lunga le benefiti tu loa, wha munianga ia manisio wha fisosoani al mālo le au my job seeker benefits. Tō tele i o wha nau i lunga le vāanga lea. Lai mālo lo si tauna o e ngā lue, maua ngā lue ngā pia a le o alue whaisa nā onga po sana trades po last futulanga. E taura nā le whai ngā lue ngā. Whaila i o les polisi nā e ave ese mai e la i la tau i lunga job seeker. E anga i o e whai ngā lue ngā. Tamu whai e pa ui lalo le whai numera leo te pasene o tangata le whai ngā luenga i tunu le tunu. Ao le mate le a mai fu il tau nei. O lo o iaia le manatu ala whai tō whao te mau ainga. E mai se ai whale tupi tele. E ono o atu le 5 wha, ia po le 5 le numera o ni tangata e le ai ni ngā luenga mo le tonu masina e o atu il whai ungo yuni. Ia o le 5 ne sa yele masina o mati. O le tūlanga le ele o mana o ele malo, ele mana o sewhenga malo e a si itia le foi numero le por pasene lea. A mesi le tātou tūlalata ni teimo le pālota. Tātou mo le manuina le tele o tangata sau whai e su eni ngā ruenga ni teimini. Ia. Tātou mātai tū tātou tā lia le tue kwate li tūlai sumartasi po whea o le ata o toa il foi numero lea o tangata le whai ngā ruenga. E tu tonu o New Zealand unemployment rate. Ia la tātou mātai tū tātou tatanoi fo e teimo upu whai o mālo ili tūlai sumartasi ili tāo nei. A e toi fia whaasoa mai li tātou porokalame ia i li tūlanga fo i le matau pulea e na maa whaasoa tō mana tūwhine ia ana i tūlanga o lau ave tā vale ma tūlanga fone lunga la tele. Nau toi tālatu tātou le ni telefoni. Tō lwa 5 lua whaatasi. A toi whaatuanga lea mo tūpulanga. Me sei lunga la tele. Puni ala waa. Faya onga pe o mama tenga mai o langa ila amene seki men sasa ia ila mai o fakuanga soko inga pe ale pisa o ki falongo den yo karinga e u fale aku ai sole se kupule nei pe a fai so ai
Toi lua sulono minuto tone ona tale uli tulai sifulu tale tulai sifulu pol kala me fale nganga o moli o leva. Ya wa fol fa fo melo tatu tunu uli nei tai hau. O le meni tatu telephone. Ya o le ua toe ka mautu mai atu nu ui e lima o Pasifika lea e ono tu mau le lisi o tu unga mo le US Visa Bond. O le tulanga lea o e ono tongi tangata nei mai atu motu nei e lima o Pasifika. Le tusale ma le luas fulwafe ta la Amerika. Ia le tupe mawhai ei ona maua le visa vasiasi fu ili tonu ia o le malo telo Amerika. O atu nuula ia lena mai nei savili nei tatu telefou. Ia o Fiti, Papua New Guinea, ia o Tonga, o Tuvalu ma Vanuatu. O atu nuu ia limo le atu motu o Pasifika. Ia le ua mautu ina fo ima le ono tu maua i lunga o tutuunga i o le US Visa Bond. Ia pēna matu e luas fulu a feta la Amerika le tupe e te tawana tonga tangata mai Fiti po o Papua, po o Tonga, po Vanuatu e fia malanga i Amerika. Taunana i ele tupe na luas fulu a feta la Amerika e peo se bond. Ia o le tūlanga fui le langona i fui whaftaia tātou i ni a sātou Sāmoa. Ona lele o maili ni tātou talfo ele o la vei tātou. Ai ona le so tanga lea tātou i le vāo tutuile mamanua. Ia ai mai se foi o Sāmoa le sian tunu. Ia olo le leipe ana whai ngā paanga ia malamalo tele. O le sina tūlanga foi le. Mai se ala le o atu ia toi foi mai. Ia o le tūlanga foi le ona malo losi tele tūlanga fono ia Amerika i tūlanga o whemalanga inga. Mai siane la toi e wa nofo ova atu teimi tauna nofo mau ai. I le teimi nana whaatanga ina i tūlanga o visa. Ia ole tāua fo le nao tūlanga lea. Mai tau ina fo i o Amerika Samoa le la vei tūlanga fo i le US Nationals. Ia e whaiana whio ai i le vāo o atunu nei. Ia e lei masi tūlanga fo i le taua tau papai si tūlanga se luasfulu wafe tā la Amerika I le mai tau atu tātou telefone tai aura nei. I os tūlanga fo i le e langona I fo ia le whaftaia. Ono le tātou so tanga la lea e ala tu ia tātou I tutuila mamanua I o Sāmoa e tasi. Ia I le tūlanga ia o le vāle I le vā tātou malmano tele. Ia aona ia tunu ia beona I Fiti I o ia Fiti Tonga ia o Vanuatu Papua New Guinea. E le mwhaina e malanga. E mausau visa fo I le malanga atu mano tele se I vangana. Ia o ila tino tupena e luas fulwafe tā la Amerika. E li tātou tala lena mai nei te oli tula iwa, ia o se tala whanonoa ia mo ila tō loo ila tunu o Venezuela. Silia ma le ono afe na maa li liu I mafu I Venezuela. Ia ono afe se lau liu su lima tangata I ua maoni o maa li liu I mafu elea. Ia ole mai tau atu fo I leo la solusu tu whao yuni lea e lua mafu e na luru ina ilea tunu. Fitu tesima le lua mar fitu tesima le lima le maa losi. Talo fai ono afe se lau lua su lima tangata maa li liu whano le soifu manola. Ia ono le mafu elea ina I Venezuela. Ia le lao loo whanga ua upe ai ngā luenga la vea ai. Ia male feso soani mo a inga e tūlanga o fale. Ia o tele au tūlanga o whaleanga ina. Ia tātou te talo manatu ifo ia Venezuela I lau te talo I le nei aso. E a ona tātou te talo pia mo nei tagata nei ia e le manuia ia tūlanga whapea. Ia o soifuanga ia tue tau whai e toi atia e ma tue tau whausia o fale o no fuanga no whai a inga. Ia a le tūlanga o le oti la tui malmaliu. Ia tātou manatu ifo Venezuela le nei tai au. Ia ma nei aso iau talo sanga. Ia alo tātou tunu. Tala fia nei tai au ia peona mai tātou talo talonga. Ia le sunga ia tuna tui tama ia se alo le tātou tunu. Ia mai le manu Sāmoa o se tasi fo ia na alo mo le awal moana Pasifika. Ia le Super Rugby Pacific o le la fui tau sanga. Ia le ua sainia kon karate mo lua tau sanga. Ia atil fai ungo le Super Rugby o le tau sanga fo. Lua fe lua se fulu ma le fitu lua su malvalu. Ia e ono ta alo mai e mo le aule la Highlanders. Ia mana ia o si tūlanga fia na ia wa mana ia fo ia lon whanau le tātou tunu. Ia oinae te mo le mauinae le si pe lunga o tūlanga. Ia o le hanga waa, ia o le sao fo ia alon whanau Sāmoa e tūlanga o le lakpi. O le tūlanga mātang o fia le mo le soa tuna tuitama.
piki sa mai mo Pasifika ya le piki mai avel our Highlanders ya i lo i na i Otago ya o le faya o ngal na o Jamie Joseph ya se dasi fu faya o i longa fo i tulang o lakpi faya o ngal awa ya pani ya le woto e fo i mai tautua ma avena le aule a Highlanders i wina le manuela la tu tau whainga i le Super Rugby o le naitu saka ya a o tulanga maana ia le maua le wanoa ya me i tatu alo whanau ia na ta alamon Mount Sāmoa ta alamon Mount Pasifika ya o tau ina i pea ma folo i fole le tulanga lumana ia o tamata alo la tau ia tulanga tau seleni mahamunewa pena ya mesio le aule al Highlanders so stasi hui out tele ya i tono Super Rugby Pacific me se tono se franchise i tono New Zealand isi nau tala fia man mātungo fia nei fui tai au a tala watu sunga ia oka lango le ma futa mai mastone ya lo watu sunga oka ma lole man futa mai litai au Italia Asia Opo le ma futa mai nai Modesto California Austa America ui vai Modesto California i America ma lole se fumanuia a tala watu sunga ia fetala iopa ya le ma futa mai good morning ya fa le ma futa mai tatu por clame ya ele nei te mo ta ha ta tu fa fianga nei ya ma ya Marcelina Masoe ya on fa tunga le sa ili lalo malo o lo fa tu ta tu proclame mo tu malama fa fo ma tu tu si fo lo mo le te mo ta fa fianga mo e le te mi lo fa so si ma lo fa mo luna wanga lo ai o sa
Ni mea e tutupu ai O le nuu na mati o le awhai Le mo o ni rosa e le olai Paulea o te ofo ina atu au nei mo oe Ole ale ai se fale I lunga ole maunga ma se fa atau ma ataua Le ai fo I ni ofu le anga e te toe mai Me uma e tu mai pe ai o luma Ina ia e loina Paulea o te ofo ina atu au nei mo oe Pele o alofa umana so se mea o te mawhaia Ia tau tuana ma oe o lo lea mana o Kau lava se auro o te amatu o manatui o ia te au Paulea o te ofo ina atu au nei mo oe Ole ale ai se fale I lunga ole maunga ma se fa atau ma ataua Le ai fo I ni ofu le anga e te toe la ei Me uma e tu mai pe ai au luma Ina ia e loina Paulea o te ofo ina tu au nei mo oe Ole ale ai se fale I lunga ole maunga ma se fa atau ma ataua Le ai fo I ni ofu le anga e te toe la ei Le uma e tu mai pe ai o luma Ina ia e Paulea o te ofo ina atu au nei mo oe Paulea o te ofo ina atu au nei mo oe Paulea o te ofo ina atu au nei mo oe Si uvo mā te ngofia lau fai bese ale punia la waa ia, pauleo te ofo ina atu o au nei mo oe. Toi sumaratasi minute, tane on tālau li tūlai se fulu manatu foi ia, le ua tātu tūlata e le taulunga ai o le porkalaman ator tāiau mo le nei a solulu. O le whātua au mai nei ai le toni usile lungo le tlato au penga te whailangi se tasio lapta inga.
ale trans power ia ole labta ingalea le mai ile labta inga mo ila tu uma company ma o nanga ia la tu ti sapala ia le tise ia po malus anga fo ia fa el tise mo tonu la tu nei New Zealand ole trans power o la tu ia fa so ina le tu langa o malus anga le mai le swavai ole el tise ngosi mai tu langa o wind turbines po o savili po tu langa o vaanga na o vaanga fo io hydro dams ia me se fo ila solar o uma malus anga ia tatu ni New Zealand o le trans power la tu te fa so ina ai ese mai lang company po Meridian o le Genesis o le Mercury o Jen Taylor's la na po la tu na generating up nga o sia mai ia le tulanga o le malus anga lea mo le tulanga o le tise o ile la tu lapta inga la trans power fa pe o le vao le afol le fituanga il afol valu luinga le tu la ile as for really nei ile tai as for really nei e ono uti ai pe le lavan fa so ile tulanga o le malus anga tau tise po energy le lawa mai le la tu fa lapta inga fa la wi tele nei ia olono winga ia eleo se tulanga foi le mota tu le fa pe la pe le tise le ai o le mai lapta inga fa mole o to ia company nga o sia le tise malus anga tua vai tulanga o savili mampena ia a mataona Facebook fuanga ia si tia ia lava nga o singa mai o le tise ia sa palai mai la ia ona mfaila ia na wana ia si tulanga fa le tonu ile le tise le tunu mai le afol fitu tae la sorele nga ia tu la fol valu mali ia tu nga beva pe wai baftai fo le to New Zealand au mengo nei lapta inga eta to thematic to in mala mai foi ia e nga luwe nga nei foi o nanga eta lo trans power yo la tu ye fa so ina le tu langole mas anga le tise mo le atu ato e se la tu nga si me le tise le Mercury Meridian o le Genesis o uma company fai el tise ye e nga si me la tu a o le pule fa so ina i tu langole tise le trans power o se au nanga ale malo state owned enterprise e pule el malo fa fo ina el malo le fa so ina le la va ya tu trans power pe ye le lavale le tise mal malus angale temini mo le vala le la forfitu ngai la for valu tae o la really le lo mela tu lapta inga ya fa mo le tato ye e tato te va ia tu langol swa vai el tise malus anga mai la malus anga ngosi mai tu langol savili ya mautu ya mautino ya si tia i lor tu langole ngau singa mai le tise ia po le malus anga le yo atu te mini la lava matoi ya al tu langa na mali vo le mai le tu New Zealand ya ta tu ma di tu nai foi ta u yo ta tu no futa lam i me e fai company nei ya le tong ela pilin moli a woni este me no ya wo pe me moli wo fa le tu mai u nanga nei ya fa tai e ya lo me pe na mai foi le tu New Zealand nei tai au tau lunga tu tatu proclamer atar tau nei fo ya sululu mo le atu nga fa tai man fa malo le tatu tunu ya le tatu proclamer nei ya so tai la tu le la vala mai sunga le luam fa boxili ya orto telo tatu ye ko meni mai fa ilo mai ya no fuanga lo e mafuta mai ai o to ye vai le Sāmoa ni so tatu pa anga ina Sāmoa ma lo se mo luia Australia America California le mai tawatu Melbourne Brisbane after le mafuta mai le nei tau tau tuar si fonga lo mui Wellington i porua ya wo atu na tu la langi lo e au mau mai no fo mai ma lo se li ma lo fa tai le tua ya honor tatu maftanga ne ya so fa mangalo fo isma tu ma tu fini ya ana lantu tau si upu stala ya wala vale lo fa fo mai ya tua tu na poto la vertu tai ya se la na tu yama tau lunga tu por kala mel fa fianga nei mai le songa ya SJ de Marco mo Wesley le fa yeli le tau afiafi ya tapin mai por kala me fa ngangol molio leva ya le nei te mo ta mo lu tele na fu fanga nei aso mau me bela unilo fa longo e lau le tio si fonga lo mo tasi ono te martasi fa mo i so tatu por kala me lo ngai mai le tula si fulu mo se martasi ile nei fo ya so mo le ta ya tatu tunu I know you know
and no for I olo. Le vai o salia, ibao tupua, le tapuitea, malana tautua, malama pea, e moli mau, I faiva faea, o le fanau. Mavoita awelinga lo atu folinga me sepa novo ilotava lengaga o ai e pa manuia le vai o salia I autopua le tapuitea malana tautua malama pea e moli mau I faiva faea o le fanau o te nofo tatalo saukia sea so le utu au Ia puna pea se malo ana will feta sa tue feiloa Tatalo, saulia sea so le utuau, ia puna pea, se valo ana, profeta sa, tue feiloa, le langi mama. Le vaio samia, I autua, le tapuitea, malama tautua, malama pea, e moli mau, si senga tutula, la papapula. Le vaio samia, I autua, le tapuitea, malama tautua, malama pea, e moli mau, si senga tutula, la papapula. Si senga tutula, la papapula.
fama toi fatalo fatu ile nei tai au manuia. Pa io lau whaingalu nga tofi o tala lelei. Ia o eolo tutuafi so se fata whaitaulanga wale atua malo na fina ngalpa ia. Ma lole on sai. Ia malo foi fatu o toa mo ngaluenga. Fatalo fatu foi fafonga tapo i mai Sāmoa i ona mamalu mo na pa ia. Ia e wha malu luatu ele mwhai na ngā whatauli maina i se wha mtalanga le au auna. Fatalo fatu foi so se tasi o mwhai na mau maili nei pol kalama. Fatalo fatu i paanga maasani o le moli o le ava. Ia vi ia le li. Ia o le tātou pol kalama maasani le nei. O le whasoa wha le nganga. Ia alo maia. Se iau taita ina i tātou se tātou talo. Fio mai au e nganga pa ia e te whamatala loto. Iau a fionga o le a mātou whaasoa soa iai. E le ai ase poto e le ai se iloa. E le ai foi se vave. Mātou te iloa ina ai mea lilo o lo mālo. O lo wha maumawina i lau a fionga pa ia. Ai oi ono o le tustala o le tus pa ia. Ia le ala leo le mātou wala watu nganga pa iai. O oe lama. E tonu ai mea malama. Amataina le nei pol kalama ma ia e whai wina. Ia umona fo ia leo le vi inga ia te oe. Tu mau pealo mātou whatau wa. I lo lava swafa Yesu. Amene ma amene. Ia o le tātou tusi whaitau mo le nei tae ao. Ia pol nei fo iaso e ala le tātou pol kalama ato whaina. Ia le amaua le mātai o lom tāu pe lima. E tasi ase whai upo te mana o tātou te whaasoa iai. Ia wai leo ngā fuli telo mta upu ai le au iai le whaasoa le telo whai upo. Ve ia le whai upo e tasi lea. Ia lima taita ina ilo tau soifua malo wola i nei vai tau o le soifuanga. Ma tai o lom tau pe lima se fulu mal tolu le whai upo te whaitawina e whapea. O tau o le maasima o le lalolangi o tau. Ai a whai e maangalo le maasima. Pe se ase mea e whama iai. E le aise me toi au ngā ai. Nā o na lafua ina i fafo o masolia e tangata. O tau o le maasima o le lalolangi o tau. A whai e maangalo le maasima. Pe se ase me e whama iai. E le aise me toi au ngā ai. Nā o na lafua ina i fafo o masolia e tangata. E talitonu le taufi. E leo se taimi mua le nei wa e whafonga i le nei lava fuai tau. Wa e whafonga so o iai o lau ngaina e ana au auna. Tono malu ta puai i lunga o le leitio. Ia e me se foi nei lava pol kalama masani. Ai o te fia o te toi au maia i le nei aso. Ia se isanga wha manatu mai ai pea ma whafangu mai ai pea. Le winga o lo soifua malawina. Ia ma loo foi nei ola tau mawhai. Tau mawhai atu nei vaenga le aso e ala lea il tātou pol kalama whaale nganga o le moli o le ama. Tau moli atu ni nai mawhauwhaunga o le tala le lei. Ia se i tau fatu ane aini la ngona o tā pena ngai ta pena ai. Ia lou soifua au mawaile nei laulangi e le tu mau. Wai lava ino tātou au maule nei laulangi. Sāmoa. Ia ele o sole lalo langi tātou o tangata o le langi. Ia la ngāta tau lama io ngō fie lau whātou whala inga Sāmoa. Ia ma io ngō fie lau whautau tanga mau. Ma io ngō fie lau whautau tanga poto malton. Ia te talia ina ailo loto malo anganga le tāpol kalama o le awhai nei. Tātou tusi whaitau o le mātai o lima whai pasumal tolu. O tau o le māsima o le laulangi o tau gai a whai e ngalo o le māsima. Ia pese ase me whaamai ai. Ia ele aise me toi au ngā ai. Ia nao na lafo ina i fafo masoli e tangata. E tolu ni nai visile ma whai o na u mai ai sau fina ngalo. Ia ma whai o na tatala ina aili tam ta upu. O visili mua. O ani fōlinga wa ia. E ma whai o nā tangia mai fōlinga o le māsima. E a oa o mai ia fōlinga o i le māsima. Ina ia fōlinga i le tangata soifua. O le fesili lo na lua. O le ase o ngā mase ngā luenga le māsima e whai.
I lea o ngā o le māsima, ma le ngā luenga le māsima. O le a se a o mai mo le tangata soifua. O le fesili lo na tolu. O le a se le lei o le māsima. I lea le lei o le māsima, o le a se a o mai o le lei o le māsima, mo le tangata soifua. Ao e tanga i lau tusi fai tau ma sauni mai sau whaasoa. Na o se fola sanga e mawhai ona fe soa soa ni atu i lau whaasoa. I le tusia ke nese i le tala o le fōfo ino le laulangi. Whamai ua whetala i atu le atua i le mala malama. I ona iaile o le mala malama. Sila atu le atua i le mala malama ua le lei. Ona tuu ese le atua o le mala malama ma le pouli uli. Ma ia whaingoa i le mala malama o le ao. Ia whaingoa i le pouli uli o le pō. Whetalai leo le atua, ona iaile o mea umao i le lalolangi. O le vani monimo, o le ele ma le sami. Whetalai atu le atua, ona iaile o manu whetolofi. Ia ma manu vai whauma. O manu whelelei le langi, mai au le sami, ia ma mea uma ua tumu ai i ona whingota. Ai o ina ua whaia le tangata o oe ma. Whamai le tala al tuspa ia ua usu le fono le ainga tua o i le langi. I ona lātou whaia le o tangata i lo lātou whatusa. Ma ua whaia ia fōlinga i le atua. O fōlinga lao le atua i tātou Sāmoa. Whamai leo le tala al tuspa ia, ona mana vaina lea e le atua i to tonu o le tangata, o le mana vaola, o le mana vanga pa ia, o le mana vanga e mama. I lona fina ngalo tu tasi i le fina ngalo le atua i lona mafuanga, ia ola mama al tangata. Ia ola pa ia al tangata. Mana vanga mai tu tonu o le atua al tama. Ia wa ola fia il tangata. Eina wang sala al tangata. O ina lana ese aile tangata ma le atua. Ona sa ili le atua le langi mo se tasi. Se iona toe o sia se le linga o tangata ma le atua. Sa ili ifo le lalo langi. Malalo ifo le lalo langi ta lofa. Wasilinga tali seu wale maua se tasi. Ona tafa i leo le fina ngalo le ainga atua. Ia maawina mai le halo le atua soifua o ke riso Yesu. Le Yesu la le ona le saunoanga. Le ua fai mātātou tusi faatala noaina. I le polokalama o le moli o le avali ne yaso. No fwa Yesu i lunga le maunga, ma o sila atu i le motu o tangata, a o vanga vangaia e lona au soo, ia ma uia feta la yatu, ma o ia o atu, ma ia feta la yatu pe ona iai, le tātou tusi fai tau, ma tai o 5, fai upo se fulu mal tolu, o tou o masima o le lalolangi o tou, ai a fai e ma ngalo le masima, pe se a se mea e whaamaya. E le ai se me toi au ngā ai, na ona la fo ina i fafu, ia masolia e tangata. Ma nino i o le saunoanga Yesu, o outou o tātou o le masima. E le o se masima mo se ekalesia e tōtasi. E le o se masima mo se tāpua inga e tōtasi. E leo se masima mo se talito nunga e tōtasi. Ai ole masima mo le lalo langi atoa. So se lanu, so se ngangana, ia ma so se tasi. Leo le atatala atu le tātou leina. Tātou telefoni masani, tolu valu 5 lua o whātasi, ma le tolu valu 5 lua o whālua. Ia au mai aisau whāsoa. Ia po sau tali fo ia tātou fesili, toi whaamanatu atu, fesili mua. O ani fo linga va ia o atangia mai fo linga o le masima. E mawhai ia fo linga.
I o na o mai a te oe, ma o mai a te. O le fesile lua. O le au ngā ma se ngā luenga le masima e fai. I le au ngā o le masima ma lea ngā luenga le masima. O le aso na o mai mo oe ma ule tangata ola. Ma le fesile tolu. O le ase mea le leia le masima. I le lei o le masima. O le ase a o mai o le lei. Ia mo oe ma ule tangata soifua. Ia manuia lau whaasoa mai Sāmoa. Tolu valu lima lua o whaatasi. Tolu valu lima lua o whaalua. O tātou telefonia. Ia wata tala ina atu le nei tai ao. Ia la tu ina atu le sunga ia tasi. Ia tai na mai se tātou pese. Ia ai whai mai sau whaasoa i le nei tai ao. Amen. Fatalofa atu ia penina lewa ilunga o le tātou laina ni tai ao talofa penina. Talofa lava mahalo soifua lau lei lau sunga le whawhiangainga. Ia, soifua manuia. Ia vi ia le ali. Tai. Tai lava mole upo le atua le nei tai ao. Ia fia fo ia vatu se whaasoa le nei tai ao. E tu sai fo i male upo le atua. Ia o se mawhauwhaunga e vatu le nei tai ao. Tu sai fo i male tātou tala noa i le whetalainga le ali i lana la unga i lunga le maunga wa whaatusa i tātou o le māsima. Ia wa tātou i loa masila fia uma le lanu o le māsima. E lanu pai. E le aia se si lanu e filongi ai le māsima. E lanu pai. A whaatusa la maa o mai a te au le ni tae au. E te tau na mama i tātou. E te tau na whapēnao tātou loto. E te tau na whapēnao tātou tangata ato atoa. E te tau na mama maola mama i tātou. Maola whapaia ina mo le atua. O le awa o maile nao fō linga o le māsima. E tu sa aima lau whaafsili le fsili mua. Po o a fō linga wa ai o le māsima. O lo o mai ai i tātou. Ia o fō linga o le māsima e lanu pai. Mai whapēnao fō i se manatu. Ma se langona le nei tae au. O le fina ngalo o le atua. E mana o le atua ina i o tātou ola mama. E te tau na tātou ola whapaia ina. Ia o le festili lona lua le whapea mai lau stunga. Po le ase au ngā. Po se ngā luenga le māsima e au mai ai i tātou. O le wa whatusa Jesu ke viso i tātou o le māsima o le lalolangi. Ma o se whatusa e tātou te manatu lo loto ai i le lo loto. Ma le tā ua fo yo o feta lai ngā le ali i whahola. Peo na tātou i loa le mea ai leo le whaspovi māsima. E wha māsima, ai se aia lai o na wha māsima. E ala o na wha māsima. Awa fo yo le māsima e ftoa soani. E tineia ni siyama i te ua wale anga le mea ai. O le so u loa na i ai le ao ngā malenga luenga le māsima. Atu mai la ma se o onga ia te au le nei tae au. O leo whaatusa i tātou e le li i whaola i le māsima. O i tātou ai loa le upo le atua. O i tātou au nei le atua. O tātou i loa o Jesu ke riso o le tātou ali i whaola. O umona wheta la Jesu ia te i tātou. Ia tātou o atu e whainu o umalava maso. Ma tāla i atu. Tāla i atu le upo le atua. O i tātou la. O le au ngale na o le māsima ia te i tātou. O ani mea o tātou wa ai o whaavai e nisi o tātou uso. O ai nisi o lo o whaapeo na ola pe i le angasala. Tātou o atu e tau atu Jesu. Tātou o atu e whai i tātou. Matangata
e li u ai loto o ia fo iuso po ia tua ngane po ia fo ni tangata matua tātou te iloa lātou te leo iloa le atua. Tātou atu o tātou ua whaamasi maina i tātou le upo le atua. Tātou atu e tu whātu. Awe i tātou ne e tā la ila whina ngalo le atua. Ina ia li u ai se loto. Ina ia whapea ona manu malo ina i se anganga mo Yesu Keristo. Ia ole fesili lona tolu whapea i lau sunga. Ole ase le lei ole maasima. Ale ai se maasima i lau mea tau sami. Se i tu lo le whaafonga anga le atunu. Ele tofo le leise mea ai. O i tātou, ua whaatusa i tātou e Yesu Keristo. Ua tātou loa mea malava ua whai mai eia lo tātou ali whaola. O le poloa inga lo tātou ali whaola i tātou walo lo whaatu. Tātou atu e whailoa atu Yesu i tangata. Tātou atu e tau atu Yesu i se le oiloa o ia. Tātou atu e alo lo whaatu i e o pupua ngātia. Tātou atu e tau atu ma whailo atu le atua le tātou te au nai so se tasi. Ina ia whapea ona manu malo ina mo Yesu Keristo. Ia o lau whaasoa atu le nā le nei tae au e tu sai fo i male whaatu sa le tātou ali i whaola. Ia i tātou o le māsima o le lalolangi. Ia e whaskai lava mo lo ua vanoa. Whamanuia le atua i lau sunga i le nei tae au mal po kalame. Ia whaamanuia fo i whaafonga anga le tātou atunu i le suafo Yesu. Amen. Ia, whaaftai atu i atu oe mo le whaasoa matangofia ni tae ao. Ia, ianga le foi le tuam whaamanu i atu oe pe ona i aile whaasoa mai ni tae ao. I aile anga le atu le tua i whaau mga luenga o toyo na yaso whaaftai lava. Ia, o le tātou laina o lo talaina pea o le tolu walu lima lua o whaatasi. Tolu walu lima lua o whalua pe lava na tā ua le teimi wa whano. Ia e leo se teimi mua nei wa tala noa ina. Nei mta upo se teimi o se mta upo wa tala noa ina. So ai aile o talitonunga e iai alo na tā ua malona o ngā ua mafu ai. Ia o na whata oto Yesu ia o onga molo soifua malo ua langa. Ia pe o na tā ua e uilama ni tātou au maule nei lalolangi. Ia e leo sole lalolangi tātou o tangato le langi. Ia olo na winga olo iai le tātou fatu ai ngā tausi olo iai fo ia tātou ngā luenga whai. Ua tofu ai tātou ma le wala unga wa wala uina ai le atua lau tau soifua. Ia e maise leo tātou wola. Ia olo o maua pēlo wa manoa e fia whasoa mai o le tolu walu lima lua o whatasi. Tolu walu lima lua o whalua peona ia tātou fisili na tu inatu. Ia po so sau whasoa foi. Ia e fiso o tai mo le tala le leia le atua. Ia peo na fola ina ile nei tae ao. Ia la tuina tu mo statu pesel nei tae ao. Ia ao maualo wa manoa te whaasoa mai ai nei tae ao. Ia, o te whatalo whatu li tina ia tūmua, talo whatu mua. Ia, talo whalawa i lawa whionga, ale tatou. Se ka pēra mea, o ke ngia mai whai aku, o lau whatil mua, ua alu tu fue whamai tasi, o le i ia talo whatu lua sunga uma,
Malo tau tua. Ia malo fo whaia o ngani nei tai au. Malo ape. Ia, tātou tau whaiwha malo lawa. Wa whao ngā mai lau susunga nei tai au. Se mātou whaalongo atu i lau susunga. Haftai lava. Ia mi ia lele. O nai tolu whasiri na wata o mai. Ia nā fo o tali mai tistina nā mua. Wa fōlinga ma aia. Ia mua ala nā. Wa fōlinga ma aia. O le mele tas e sa tala noa mai ai. O le ase au ngā o le māsima e whai. E au ngā māsima. Ale au ngā māsima e au ngā māsima. Ale ai se māsima le tangata. Ila la ainga. Ia ele māna ia le tofo. Ia ua whaatusa nā i le tangata ngalue. Whaatusa nā i le keusiano. O le whaatusa nā o le apionga le atua i le tangata. Ona ua tātou whaalongo i le launga. O le launga Yesu ele o se launga se perfecta. O le launga a le lii o whaola. O lona winga e se tau o na tātou whaalongo i le upu. E mua o le tau o le fōlinga la le tangata. O le tangata e fōlinga mai i le upu. O le upu ana talia. A whaila wa e talia ma o talia. E fōlinga mai ai i au upu. O au upu mau whamatalanga. O au upu fo e whamasino i nai. O au fo e whamasino i nai. Le ai leo whaatataua ia oe ape. Langa o oe ia o te talitonu o oe o le tangata o le atua. Whaafetai i le atua. Whaafetai fo i au whai ngā luenga ngai ngā lulu e mai. Ona o le talia o le upu. Talia ma le losto maulalo. Talia ma le fōlinga e tau atuai le afionga le atua i tangata whai ngā luenga. Ona o le fia i le upu a le atua. O le nau i le upu a le atua. E pe fona tā ua i le last week e le tātou whaia onga sa amaian mōli o le ava. O apopo inga ese sa whai mai e le Nazareta. Ia vi ia le li. E whape foila le aso le nei. E le tele sa upo e whai atu wa e nai malama la usunga. Ma tātou loa uma le upo le atua. O tau o le mahasimo le lalolangi o tau. Ai a whai lai mahangalo le mahasimo. Pese ase me wha maia. Lona winga a tātou nofo ai le ta ua le upu. Le lai e whasiri lea a Yesu. La la se me wha ma. Na la fua i whafo masolia i tangata. Ia, malia le tau tala i le upu sao. Tau tala le upu moni. Ia e soli i tangata. Na una i loa le upu le atua. Ai le whaonga ina le upu. Ele o ai le upu. Ai na una poso tau tala. Ai le tau savali ai le tangata kelsiano. Ele savali ai. Awa o loa wa ai loa sila fia le lei. E te tau o na tātou malama i le upu. Ma tātou sava vali ai. Sava vali ai le au kelsiano. Ai se a e tau mawhai ai e a mai le upu le atua e savali ai tangata. Langa i whaamasino ina tātou i luma o le atua i le upu. O tau o le masima o le lalolangi o tau. Ai a whaila ai mahangalo le masima. Pese a se me whaamaya. A le lei se me ai le wha ona ina. E le lei se tā mafa. Le ata uma lasa ngata keusiano. Na popoto, na o posto e posto fo. I le whaasanga i lau tura ape. Ia. Ai whaatusa i a te auia. A ule sa vali ai le upo le atua. O le asea o ngā le upo le atua i a te au. Pe a whai o te le sa vali ai. Pe a whai o te le maua le alofa. Pe a whai o te le maua le loto wha maa ngalo. I le si o uso tangata. Pe a whai o te le ta watu le wha tanga i le si tangata. Ai wha awhetai le atua le au keusiano. La tau te loa o na tau le upu. Wai wha masino ina ta ua. E wha masino ina le whai te au. E wha masino ina le keusiano. Wala o ta ua le keusiano. Ai le sa vali ai. Wala o pepese wha pēma. A le o tau tala to e launga mai e tūle ne tai au. O tau o le masimo laulangi. Ai a whai e le maangalo le masimo. A whai lai e maangalo le masimo. Ia a whai lai e le whaonga ina la le tangata. O le ala le mea le a whai. Wha mai e tongi whafo masoli tangata. Ia o le e se upo se perfecta. O le upo a Yesu. O Yesu o le perfecta. O ia fo i o mea uma.
iai mea uma. Le wala unga mai e su le nei tai au. Whawhetai wa e au mai ana nei upu. A fio mai. Ma e la unga le nei tai au o le masima. Pe se ase me wha mai ya. Ia o na e te loa o le ale au ha. O le ale masima. Me le le iai. Ia ale se masima se mea ai. Ia o si le matongi whafo. E le fo se mea ai sa kuka mai se whanau. Ai o le masima o whaatusa i le tangata e ola i le upu a le atua. O lona winga e se le mānaia. E mānaia le upu a le atua. Ai wha masina maina. Ai te langona lo whaalongo atu le upu e tai ai lo loto. E mānaia. Ape. Ia, malia na wala. E whawhetai i le atua i lau susunga. Wa maile nei upu e tasi e whaonga ia tātou. Wa leo se upu stangata, leo se upu foi se perfetta. Ia le upu ai su le alo le atua. E ona le upu e ia la le taimele, fa amasino ina ita ua le upu le atua. Ta te tutu I luma o le atua, I lana fa amasinonga. Pe sa o pele le ia o me ia fai. Pe sa o pele le me ale si osu. Ale o te le feso soani iai. Ai ta tauna e feso soani mai fa fetai wa e to feso soani mai le tai au. I le nei mata upu. Nei te ua tele lau tau tala. A le tau te whaatali tali I le taimi o le whaamasinonga. Tātou te rola ai. Tau te whaatali tali atuai I la nga fio whaalua mai. Toi titi sau. O le ale mewa e loa ai e toi titi sau. Titi a fio mai langa leu tutupu mea uma. Tele mea lai vevesi mai lalulangi. Ai o e le maala malama o au foi. E ta tau o na tātou whaatali tali male mautinoa. Titi a fio whaalua mai leli. So a Yesu ape te ua umila tautala. Ia, whaftai tele lava molo whaso mai ni tai ao. Te langona foi o matango fianga wala whaso mai. Ia le fo whafonga ia paanga masani o le tātou polkalama. Mātou whalongolongo atu ia vi ia le tua whamanu ia tele le tua ia te oe. Ia me se foi tiu te whai. Ia me se foi lo sao e whasoa mo I tātou I so se awala. E ala ili soifuanga au. Auna, e mantua foi Sāmoa o le alama e manino le fetala inga Yesu o I tātou o le masima. O le moli atu so se vaenga e whata oto Yesu e ala ia na o onga. E iailo na mafuanga iai foi lona whata waina. O le ala foi lea peon tā ua ile nei tai au. O le fetala inga manino Yesu o I tātou o le masima. O le ala foi la na wa fata oto ai ni fesili o ani folinga va aia oile masima ia e mawhai o nā o mai ia I tātou ona o le ua fetala Yesu o oe mau o le masima. O le a foi la se ao ngā o le masima ai atu umai le tu faal tangata faale soifuanga peona iai oe mau. O le a se ao mai o le ao ngā mo I tātou. Ia e maise foi sele lei o iai le masima. E mawhai o nā o mai a te I tātou. Ia peo na whaatu sahina iai tātou e ke riso Yesu o I tātou o le masima o le lalangi. E iai le fesili nae whaata oto ma iai atono se taimi o nā watule iai o se tali pei o na fesili ngia iai e Yesu. Ai a whai e mā ngalo la le masima. Pe se ala se mea e whaama iai. E le ai se mea toi au ngā hai. Ia na ona lafua ina I fafo. Ia masolia e tangata. O le olo ua te tala ina pēr tātou leina o le tolu walu lima. Ia lua o whātasi ma le tolu walu lima. Lua o whālua. Ia olo tuinatu pētai na mais tātou pese. Ia se taimi ona watu leo sau whaamtalanga. Ia e whai ui na il tātou polkalama. Ia olo maua loa manoa il nei tai ao mo sau whasoa. Ala tuinatu ia tasi mo tātou pese il nei tai ao.
Ia o te whatalo whatu le. O so ia le au, talo fa le au. Ia whakalo whakulo sunga. Ia, soi fua manuia. Ia kua waku hoi se mga kuwai vai ka kumkau. Whaftai. O le karkongu au e ke le akari e kofu aka ka ia malanga kari. Saulava. Ia ngai. Ngai o wa mga kuwai vai e o ke kusala ke le ngā lau kari o ke kari e koi le. Le roma e futasi foi upu e tori puruono. O lau kari ngā le siri agi e kari. Ia. Lau fai kau akua. Awa ua fua mai le atua. Lai fua mai ua fua mai a te ia. Me ua whaia e ia. E iwa tu fo ia te ia me umana. Dia lau. O lau akusa inga la le. Ma le masima. E lau kako o ilo malam nang hoi le masima o le negative word. Ia. Kusa o le positive word o le suka. Ia. Ale me ke le nga o le e kau pesiri e polo mafau. Pe ai se a o le kusia le kuspa ia le suka po le hawa e le aia se kalenga e supo po le kuspa ia i le kele me o ka hawa e swape e le suka ale oso le negative o tine masima. O nalanga o le ia pe ke silo piese me o nga le suka le kuspa ia sa woi. Ia ale winga nga ho le lolo kal kongunga o le fo ie e whainga kaanga ka ko mo se ka le suka nga le masima le mele oso i le kalenga i le tātou ri. Malia lam. O le la tau le negative o ke whaku sa inga la e au ia. O la sila pia le leia e sur ka ko le lalolangi. O le lalolangi anga sala. E o le mea nga o le whaku sa i o ko ka ngā ka anga sala. E o le vai ho le le ua ona. Ia. Ai vanga ngā ua ku i le pai mangalo. Ua wha mangalo inga. Ko au ngā le o ko. Lo inga la le bela ka me pole le o le ale o nga ko ke o nga i pe a fa pe le o nga ko nga o le nga la le le fucking o le mas te nga ke se senga le mol me pole va kwale o le upo ko ya ka le ho yo fa si po vi o me e fa e ave ese le mol me lia lam e nga nga pole le e se se mai le o le nga la nga pe nga fa kusa ye a lo ka ko ngingo la si le pile le ye su ka ko nga ka nga ai o ia le nga pio mai inga ia au mai le vai mang alo le wa pola le vai onga ke e a hoye okay ngua se va kule ai ava nga e le pingo ngua e va nga ua ku e le so vai mang alo inga ia mafai nga mang alo ka fai lo le ngui o inga la o le vai ona wa vai mang alo ia le nga la nga ka ko ri pio nga lo ko fa ku sa ia o le fio ko ngu mai nga o le misionga nga ata to li nga pio mai lo la ai mangingo anga sanga pikalenga o ke le Sāmoa ya me tonu nga oea ya nga sala o nga usawai u so le misionga nga le la fa lo ngi o ka ko uma ya mga ko ka ko ma mi ko yo ka ko ngwe le nga ke le di mo ko mo ka ko nga ai nga ma ko ngi ka nga sala voi nga ko nga le nga pio me le di ole nga lo ta le di ai ko fo lo nga ma ko vai ai le ati nga lo ma ya le winga lo le nga ya ma la ka li la ka ko na fa le akua e mai le atua e ko hi wo ko le akua lo ngi fo fa uma ngi ko le fa sa ngoi fo fa nga le amaka nga mingo lo la ya o le la ngi fa le akua ho le e ka lua e ka ko lua o le ma le o le po ma le ne ko nga sa fa i lo fa le malam lama ya ngo fu le tu ma fa i vai nga fu le ku le vai nga o ku le si vai nga ya pe le sto ya ku le ka ko ka fa ta tele lama le au mo la fa so mai ya fa ma via fo ile tu ya te oi fa talo fa tu ya palo le wo ilunga tatu leina talo fa palo o ya kalo fa lo sunga ya so plato samna so fo manuia ya ka ko le wa kala ngwa fa metafoa mai ia le kuskala matayo i le winga ya isu fa kusa ka ko masima ai o va ai ku ia pai mai peonga e fe kala peonga esa ngua o le ase me fa mai ele masima o i fa mai ia le kuka o le se mas ya pe ia la
Ia. Na fai le tua le lalolangi wa le lei ma matangofie. Ai ke le ua afia le ngasala ma ua saula ngasala wa afia ima ua ngalo ima le lalolangi. Wa le fia i tangata i le tua ma ua o esema i le tua. Ona ua ngalo lalolangi le lei sa fai le tua i le ngasala. O le ala su le tua se me fa mai ai, to fa mai ai ma to le lei ai. E fa mai le upo le tua. Mali. O le upo le tua ua o la kana ke siano. O le upo o le mele na fa mai le lalolangi. Wa o le ua tala no fa metafora mai kuskala. O longo winga o le ua kalongo me kau kuka, me kau me ai. Ia. E kau mai ele fi ngalo le tua ia ti tatou. Aga ko vai ngi se me ai a fai se me ai. A le ave sex masimba. Ele ma fai nga ai ngalo. Mali lo. O le ala ua fa tu sa tatou fai mai. O ka ko le masimba. E fa ngalo inga le lalolangi. O le lalolangi le ka ko ke ngofe o le lalolangi anga sala ma lalolangi pa u. Sai tu lo le ka ao ma lausunga. Ia. Wa ma u le anga sala. O le aikia la le wa mai le tu stala ya ke ka koe. E kupu lau ai matala ola ma fa kerusiano ina lalolangi ma ngalo. Ma le anga sala. O tangata kerusiano. Mali. A wo foi fa tu sal kerusiano o le fatu por seed. O le to le fatu e tupu ma ola le la au. O na fatu e to ola isi la au. O so se mea ese kerusiano i se atu nu ma se atu nu pe to alua pe to tolu kerusiano se nu. E ua na fa kerusiano ina nanu. Mali. E sau tau sanga alu tau sanga fa e ua na vatua le liu ma na tu nu ile fa kerusiano ina ma le tu ma tala le. Ai sia le masima le o le fatu le. O le masima le na tu i. O le mea foi la le no fa longa pe faside sta ma le fa mai. O le me wala ina fa tu se masima. Ai le fa tu sa de suka. Lie. A ka ngi fa suka la i puki e fa spong suka fa ka lo le manga ye ling. A ta mo ku ska mai masima la titi na tonu le o le me ai. E ma ye me ai ma le tau sa. O le me la po le dale la kiki o le me le plural kwa kasi o ke siano e ku se ainga. E manga ko sanga wa liu nga inga le tua. Ie. O la kiki e fa akusa ile fuor sinapi. Ska mai mea la vai le fai kablia. A fe mai kup maola. E pera ka vai koi. O le kuka, o le lalolangi. O le lalolangi le wa le o ye le tua. O lo le salpa u. O lo manga ngalo. Ai o le mea nana sa weke riso, ina ia wha kerisiano, ina i tātou, ina ia mau e tātou lo na ranga ma tātou tutupu i lo na whina ngalo. Ina ia toi li liu le lalolangi na whaia le atua le mea sai ai. Tai. O lea la, o le au ngala o le masima, o tātou e wha le leia le kofo, e wha le leia le lalolangi, pe wha le leia le kofo le mea ai, pe wha le inga le lalolangi, a le se kerisiano se a inga, el makuai le fo nga inga e ola se olanga le ma se olanga e fa mukaria le so nga ilum Mali. ole ya o sa so ngi la ki ku la le o le fo ilungo nga luenga ai fa kai bona ka u matano fielo sunga le fa fe nga ma fe ya onga ngi ta yao e fa mani tele le tuale toi tai mi por kala me fa tai Faftai tele lava palo molo a Sāmoa tango fiel ni tai au. Pei lava na tā ua ile amatanga o le folsanga ina uanga sala tangata o na ia ile o le esenga le tua mal tangata an sa ili ale tua isi awala. Ina ia mawhaion to e whaia se le leinga i tātou ma le tua pe ona whaalia fo i fina ngalo. Ia on sa ili la ia wale mauafi o maike riso Yesu. Ia o ia la le pe ona ia sau noa i le vaenga pe ona ta ua le tātou tusi whai taule nei tai au. Pe whona vasiri le aua i se aua le aise ta ua i le suka i le e pe ona ia ilo na sau noanga mai. Pe ona ta ua o mea lilo pe ona ta ua i te talo na ole anganga pa ia ma whai ona ia whaamatala loto meolo ua tusia i to tono le afionga pa ia le tua na olona mana fisoa soani e mawhaiona ia whaamatala ina mea lilo lo ua tā ua. A o i tātou
ia ua nao ni au na e mawhai ona tātou tō mana tunatu ni mawhau whaunga o le tala le lei. Ina ia fisosoa ni maile anganga pa ia e whalawa i tele ia i tātou le wina o anga saunoanga wa ia whata oto aise a la fua ia mo oe ma upeona iaile ma tā upul ni tā au mal tātou tusi whaitau o i tātou o le masima. Peona iaile fisili mua sa whatatia ia mai ai sau whasoa ia po sautali o ani fōlinga wa ia o atangia mai fōlinga o le masima e mawhai e ia fōlinga o nā o mai a te oe ma o mai a te. Ia peona tā ua i le tali mua le tinao pe nina sa ia whasoa mai. Ia e moni mai au mai ai fōlinga o le masima. O fōlinga e atania mai le masima. Ia o fōlinga pae peona ia tā ua. O fōlinga o le pae sina. O fōlinga e māneia i le vaai. O fōlinga i e atangia mai fōlinga o le masima. E mamā peona ia tā ua. Ona iaile o le vaenga ilo na lua o le asea o onga o ia fōlinga o le masima mo oe ma. Wala i ona feta la Yesu o i tātou o masima mo le lalolangi. Pe ona tā ua niso fina ngalo o le lalolangi anga sala leolo ua tātou iai. E moni e male whamaoni. A o le winga leo le saunoanga Yesu. Whamai a ia o te whaia o tau masima o le lalolangi. O se awa onga fo i lea mo oe ma umana tua fo i le fausia ina o le tangata i le atua. Na fausia ina i fōlinga o le atua. O fōlinga e mamā. O fōlinga e sina lo na whamamaina. O na mana vaina le iai e le atua o le mana vanga ola. Mai to tono le atua. Ina ia ola i tō tonga o le tangata. A ola la tangata. Ia ola mamā. Loto mamā. Poto mamā. Amio mamā. O winga mamā. Mo sila fia Yesu o ia vaenga o le soifuanga o le tangata peo na laulawina. O vaenga ia e ao o na whaia iaisa ngā luenga. Ma ia fōlinga i fōlinga o le masima. Fōlinga i fōlinga o le na whaia i tātou. Ina ia mawhai ona toi fo i atu le tangata i atei. O le fina ngalo fo i leo le atua mo oe mau. Ia tātou o atu i le lalolangi. E whai tātou ma masima. Ina ia ola mamā tangata o le lalolangi. Ina ia ola whaamamaina tangata. Ai o le fina ngalo le tua. Se ia mua o na whaamamaina i tātou. Pei foi ona tau mawhai mai nisi o fina ngalo. E ala i le fesili lo na lua sa whata oto mo i tātou. E ala i le whaalia ingo ma whauwhaunga o le tala le leo le nei tae ao. E iai le ao ngā o le masima. E iai fo ilana ngā luenga. O lona o ngā, ia e umi eis o na o ngā se tau mawha pe o na amai e nisi o whaataita inga. A tuu le masima i se tau mawha, ia pe o na amai e penina le whaataita inga i le whasipovi, e mawhai o na umi lo na o ngā, e umi ai lo na le lei. O lana ngā luenga le leila, na te lavea ina mai se tau mawha, mai i le vave leanga. O le fina ngalo fo i leo le atua mo oe, Mau Sāmoa. Ina ia whaiso tā ua o ngā mo ia. Ao ngā ina ia tā, ao ngā ina ia tā ua, tā watu i le lalolangi. Ina ia tūtū mau. Awana i vave mavae le oli le ali. Ia pupuna pele oli i to tonu o le tangata. Ia po ati ngā o le ola nei. Ona o le tala le lei, a le tua malona fina ngalo. Ia po afo i whaafati ata mai o le ola nei. Ona o le ngā luenga le tua malona fina ngalo. Ia po afo i sauanga ao o mai o le ola nei. Ona o le tala le leia le tua. Ia tū mau pēa wa lata le fio mai o le li. Ina ia whai tā ua. Tā te lavea ina mai. Ye o le apa u watu le malaia. Tā te lavea ina mai. Ye o i le leanga male to i lalo. I leo langa matanga ma le anga sala. Awana i savalia le ala e anga i atu i se oli. Aia tātou savalia le ala e tau watu i le ola e whavavau.
e pe ona whaasoa mai ai nisi o fina ngalo i le nei tae ao. O le ale le lei o le masima. Ia pe ona iai le fesili e tolu sa whata oto atu. O le lei o le masima. Ia na te au maia se tofo ina o se le lei o se tau mafutanga. Pe ona whaali ai. Le te leo fina ngalo whaasoa le nei tae ao. Ia pe ona whamanatu mo i tātou. O le fina ngalo fo i leo le atua mo oe ma au Sāmoa e. I le o mai o le masima. Ina ia mawhai o na avea i tātou ma se e le lei ai se mea. Le lei ai se ua leanga. Sa o loto ai se ua polonga. To e whaama maina se ua matanga. Ma ua lai loa i whainga leanga le li o le nei laulangi. Whamaile ngana le langi e masan iai i le au whaatua le tua. Se o le manongi o le ola. Ia e o tuai le ola i le laulangi. Sāmoa e ma le au whaafonga mai. Ai a whai ai maa ngalo la le masima. Le a la se me to e wha mai ai. O le fesili fo i lea mo i tātou uma. A whai e le fo linga i tā ua ia ke riso Yesu. A wao i tā ua le masima. A whai ua le mawhai ona maa ngalo i tā ua. A whai fo i e ua le fo linga ma maa i tā ua pe o fo linga o le li. A whai fo i e le fo linga alofa i tātou. Pe o fo linga alofa lo tātou a li i manu malo. A whai fo i ua mawai ese lo tā ua o ngā. Mo le atua soifua malana ngā luenga. A whai fo i ua le aiso tā ua o ngā. Mo le ali o le ola malana tala lei. Ona ua tele ina ofo ina atu e oe mau. Tātou te ao ngā mo le ti a polo mana au. E hala i tu ina nau o le tino. Ma tu ina nau o mata. Ma le whaalia lia vale o le nei o langa. A whai fo i ua le mawhai. Ona tā ua lavea ina. Se ua pa uwatu i le leanga. Se ole a pa uwatu le malaia. Ona ua tā whaafitia ke riso Yesu. Malana whaoltanga. A whai fo i ua le aise isi le lei o to toe i a te oe. A whai fo i ua le aise isi le lei o to toe i a te au. A whai fo i ua le aise isi le lei o to toe i a te i tātou. Ona ua e musu e toe fo i atu i le lii. Ma tātou musu e fo i atu i le tua malona le lei. Ona ua sua malie i a te oe ma i tātou. Ma sua mili i tātou i leo langa o ona o lo ia o lo pala ina i tātou. Whaafofonga fo i le saunoanga ke riso Yesu. E le ai se mea e toe au ngai. Ua na ona la fo ina i fafu. Masolia e tangata. La ala se au ngai toe ola ai se tangata ola. Ai ua le ai so na o ngā o to toe mo le ali. Ai avea ia le whangwhang watu le mo lio le hawa i le na yaso. Au iai se o whaafonga mai. Wa ia la ngona iate ia lava. Ua mawai atu. Lona i loa ua mawai atu ona la ngona. Lona o ngā mo le liima lona fina ngalo. Manua maua le ava noa. Manua maua le lao lao. E te whaapea ne ai. Yesu e ia e toi whaia au. Ma masima mole lalolangi. Pe ona tā ua e nisi o fina ngalo i le tae ao nei. O le upua le tua. E mawhai ai ona toi wha amai le masima. O le anganga po ia o le tua. O ia e mawhai ona toi wha amai na o tā o langa. Ma avea i tā ua. O masima o le nei lalolangi. A maua le nei lao lao e mawhai ona e wha peatu le li e wha mangalo. O tātou wola wha sama noa. Wha mangalo tātou wola so ona whai. Whawhetai ua whaamangalo mai le tua i ate oe mau. E hala li sauni aina ke riso Yesu o le oltanga. A vea ile ne yaso se aso fau i o tātou o langa. A vea ile ne yaso se aso tātou te toi ofo i nā tuai tātou. Ma tātou te lia i nā ile li o le ola e hala ila na whaoltanga. Tātou te olai. I yaso to toi olo tātou ola ma a vea i tātou. Ina ia tātou fōlinga i ate ia. Fōlinga mama. Ina ia avea i tātou o se ao ngā o mole ali i malona fina ngalo. A o se le lei, tātou te mawhai ai. O na whaaso atu le tala le leia le tua. Ia whamanuia te le atu le tua i fuafanga o to toiol ne yaso. Whamanuia foi le tua i le whaafonga tāpua i maile ne yaso. Whamanuia foi le tua i paanga masani o le tātou polo kalama nei. Whamanuia foi le tua i le aufai ngā luenga pe ona iai le tātou leiti o nei. O le a tātou whai ui tātou talo.
Whamanuia mai a oe le ali ie. Ie umana whaaso mai le ne yaso. Musuina o lato loto ina iao ngā aso tutoe. O lo lato soifua e o fuinatu mo oe. Whamanuia foi mo paanga uma oe na mawhaiona. Whaalongolongo mai ma whaafonga mai. E hala i le musumusunga alo nganga pa i. E hala i la upuna mātou tala noaina. Moli o moli tino, moli atu e loa nganga pa i. Ina iaiso na tau e lava ta oso ma ta pena ina i pēi mātou. Mo oe malau lava fina ngalo. Whamanuia tele nei wā lesi whasala lau ilona pūlenga. A meisio lana au whai ngā luenga. Ona o awa noa te tala pe ona iai nei polo kalama. Mātou te whaasoai e ala i lau tala le lei. Ia tū mau mai lau file mua si o mia i nai mātou le nei aso. Ia i uwhe au ma ngā luenga o le nei aso i loa lofa ma lau wanga lei. Fo iatu le vi inga i ate oe. Whamangalo so mātou se i lo toto pa ia ke riso Yesu ala tuai le mātou te talo. Amene, amene, mamene.
O le polokalame whale nganga le nao le moli o le ama le nei tae au ta penei le sunga le whaafengainga Reverend Whaalu Tele Ape Talusanga ia mo le whaafonga me o tātu. Tunu es polokalame o mai on tu ina tu le tausanga luafe se fulma le ono. Ia ana tue au ina tu le nei tae au ia o hana whaafonga mai o le tātu. Tunu ia tau io se whatu e po o se ele le tupu mola ia o ngā walo su fufa le nganga ia e le nei vai tau o soifuanga o tātu e nei. Ala mai o le tātou polokalame o whai o mālo le nei tae au fio tai atu I le fionga ala wano atilawa ma futa mai I a pahati le nei tae au si mai a le whafonga. te fifia lava e to e whaatalofa ma whaafeilo e atu I le malu maurunga o le au whaafonga I le laumua I Wellington nei ia ai te nane foi o isi ai uma o New Zealand o lo whapea o na o atu iai le malosi o le tautua le nei a le si fonga o le laumua I Wellington I le nei foi whaapoponga ia o le tātou o le kalame le nei o whai o malo ia o le foi ua whaatasi ma le sunga ia mari whai malu ia awa le tuina atu le nei whaapoponga fau I le nei foi tai ao maru lu o tūlanga o le tau tātou I le laumua ia ai o te manatu o tūlanga lavana o lo o iei foi ia isi ai uma o tātou I New Zealand nei tā lau lava lau sunga mari ma lo le tau atai ia wa foi le usu po mai mo le tātou ngā ruenga mai le tai ao e o mai le nei tūla ma lo lava le langi mama le soi fua manuia ia langi mai lau fionga la wano le nei tai ao whaafitai le tua ia o te mau nei lau tātou tue wheloa I foi I lungo le polokalame upu whai o malo talo fo le tātou tino manatu o lo manuia lau fionga ia mes foi e lai tua lau mua nei ma lo whaafitahi mari ia o lo fungia la mai le li ia maua le malo se ui ina malulu tūlanga o le tau o lo whea ngai ma tātou le mātou pitanu I le tai o nei nai minute le mawatu sa o matamatai ho I tūlanga o le tau ma li poti o le tau e nā o le lima ia tikeri ia le tūlanga o le maulunga o lo o ia I le mapanpana ia po o lo nuinga pa ia si mawalalo ia atonu o tūlanga ia o lo o penao na langona ai le malulu ia ai mai tau atu le nei lava taimi ia ua peu le ua wala mai ua oswa ai le laha ia tātou tālusia ia o le awha a wai ia I vaenga o le toil nei aso a le forecast lava ia ma tūlanga o le tau ia o lo o walo ia le wha maru manu o tātou I le lumua ia wha pefo I o na malulu ia mātou whaatalo whātua I foi I le maruma o whaafonga tāpoi mai I isi foi I tunu umamao ia mo isi foi I le Pasifika mai se tātou tunu I Sāmoa ma lo lava ia le soifua la ulei lo tau malu ai I nei whaapoponga o le tātou porkalame le nei ia e mātou te tal noa I foi ma whaasoa atu I nisi o mata opu o lo o whapeo na laurunga I lo toi whale o New Zealand nei ia ma le nei foi vaenga o le soifuanga ma le nei taimi o le nei o le vai aso mua le nei o le masina o kuso ia mai o le masina lona valu le nei dusanga ia o tātou tu la tātou fo I le whaaiunga ia mai se o tātou I New Zealand pea hui o na mātou tala no so o I le nei mata hopu o le tausanga tā ua le nei ia ona o le tausanga pālota
pe ona fuafua ma faatulaga mai e le malo le aso fitu o le masina o novema o le aso le faataunuu ai le tatou palota tele ia amata atu la se faasoa mari i le ta'upu foi sa ta'ua ia tatou telefou le amataga o le vaeaso i le tulaga e uiga i le pa'ū o le aofa'iga o tupulaga talavou e te tau ona le stala mai tau atu i whaamaumauga mai le ofisa hoi le nei o le komisi o whainga pārota, le Electoral Commission, e whapea o le teimi nei, ua pa'u i lalo i le 5% ia le au whai o le au pārota lea e ta ua o lo tangata pārota au pito i la iti po tangata pārota au pito i talavou o New Zealand. Ua mawhai ona le stala i le lola o le au pārota i le teimi nei, e sa uni ai mo le palota tele i le masina o novema. Ea mai o whailo mai fo i le komisi o le ono a ile nei o tausanga palota sa so election years. Ua mai tau ina ai le nei tūlanga o le paupea i lalo. O le awha i ngau tama ma teine tala vau uanga wa ai palota. Ea nga i atu e le stala o la tū ingoa i le lisi ia po o le lolalo ia o whainga pālota a New Zealand. O le tūpulanga talavou o la vea ai i lea whaafita auli e tūsai o whaamaunga ale komisi o i la tau ia i le maa o le se fulu walu tausanga ma le lua se fulu wha tausanga le maa tua. Mai pea o si le fia po i le manu lau whaafonga tātou i New Zealand ei o le se furu manu tu sanga o le tauma po o le teine ia o nga ngava alea e le stala e mawhai o na pālota i whai ngā pālota whaalota i whale ia ato ai ma pālota nei e fili ai sui whai pūle o le pāle mene e peila o le tūpulanga talo vau lea se furu malu a ngai le lufu wha e le ia i wha maunga nei e le komisi e pei ona tātou tā ua nei le nei wha awaponga le Paul Kalame. Ia ona o le nganga ho le nei o fōlinga mai e iai mafuanga o le ua maua i le lipoti fo i le komisi ia tūlanga ua ono tausanga so o mai tauina ia posti trend fo le nei a ngai lalo ai le a ngai lunga. I le tūpulanga lava lea, le vāenga la iti lea se furumalu a ngā i le lufu whā. O lano winga la, ia o loo iai se wha le tonu, ai maua i tūs tu singa hoi ma wha asa le launga e pei ona maita watu i e mare. Ia pei e fōlinga mai o le tele o le tūpulanga tala wau nei wha le o manatu mamafa i le tūlanga tā ua. O le aia te tau o le pārota. Pai mai ala tau pei e lea o ngāle la tau pālota pe a fua i mea ia e alia di mai ia mali tele le mau whaafita audi o lo a fia ai ia le tūpulanga la aiti ia po o tūpulanga talo vau i te tonu a New Zealand nei ia mai o whaia ia tau mwhainga ale komisi le waia ia na whalaua i tele ho nei whalaua i loa mwhainga whato sina ia whapen e tau mwhaia i e unai ia le tūpulanga lea ina ia ngai e le stala awa ele ngata e le stala i tulanga hoi nei i ofisa ia whai au na whai online whai ngofi ai o wa la tau ia o si le fia le lei le wha o ngā ina o masini wha te konolosi mo ia i tu a inga ofiso o ta inga ele ngata la i ngā luenga masani o le komisi le ia ia ai whapenga nā i fōi ia wha la wiloa ia o matau mwhainga wha la woi tele a vaenga wha whai te tasi, ia po o ali i fōi matama i ta i whai pūle o le pālemene o loo iai. E tāla ia tu fōi ma wha ai loa i le tūpulanga tala wau. E tā ua tele ia le aia te taule nei o le pālota. Ia mai tātou tālu sia o le aia i se swinga o le pe ona tā ua o le masina le nei o kuso ia ai leo fo ua pasi ele fai ngā malo le ia i nei swinga o le tulafono o pālota. Ua leo toi mo fai ona e le stala ma e pālota i le aso e fai e le pālota e pei ona sasa wai. O leo ua umana pasi le swinga o le tulafono o nei ia o ke topa
pe ala so lus fu lima el nai e muta ai la banoa mole lesi tala ina o swafa uma tangata e fia pa lota ia mai pe ta u ai la le nei taimi ia le tato fa manatu mari ia ile tu pula to lovo ia ole ia isi taimi pe a mana o fa nga le ia tau o ai ho i tele io o ai nga ele o manino ho ia nai fanau ile nga mo le taua o le vaenga le pe ona taua nei le vaenga mu le tapol kalame le nei taia Malo fa tailo fionga la wano moni le ile fa so le nei taia o le wata amata ia ile po wai ia o le foidu mera po le pesene ia o le stalo tala vou mo le palota le nau mai la fionga la wano le sa nafi i telefona e tapena ina foi ia le fina ngalo ni so tala vou i le vi i tatu investile a Victoria i Wellington. E ile manatu, e fōlinga mai le isiao ngā o la lātu pālota. Tu sa wha opunga nei an isi o whanau o lo i le universite. O la lātu manatu, e fōlinga mai le isiao ngā o la lātu pālota. Ono le tūlanga wha le tonu i eile tele o vaenga o le suifuanga i tu tonu le atunu. Tu sa la ole sila le an isi o whanau i tonu le universite. Ia ai e tā ua le toi longo ma toi wha manatu. Le tā ua le whai o le pālota. E mawhai e o na yeini suinga e tūlai mai. E ala i vaenga wha whai ma tūlanga o ni ana vatau o ni whainga wha vai mani polisi. E whina ngalo la tau e lango fo ilea. E ono o mawhai e nau mai ia o le pālota. Ia o le atangi e fo ilea o ni suinga. Ia e ala mai le la tau pālota. O le tā ua i o le mana i o le vaenga na. O i le tātou te mate tui nai, nisio fina ngalo whanau, le i le teimini nei, ia, e tā ua le tue tau longo wha i loa wha malama lama atili, ia ona le tue ngā manatu la lea, ia e lei masiao ngā, e lei se paua po se malo si anga i lātou, i le mele o le pālota, ia e le iloa, e te le au ngā i le malo si anga, ia, ma le atu wha atasi pālota to tele e mawhaina i le si suinga, ia o se whainga malo o e ta i mai tu la i mai le foi. Ia o le whaafoino le aturu. Ia e tā ua tele lau fionga la wano le vaenga lea. Leo e tā ua moni le leo le vai luanga o le pōle a solusu 5 Oktopa. Ia e tā puni alo ia i lole le stala ino swafo tangata. Ia ma le wha le tonu la le nā lena tu la i mai nei suinga le whainga malo lo tūne foi. Le wha sā lea na toe le stala tangata i le aso le pālota. Ai mana tua lau fionga la wano il tā por kalame na tā whaasoe fwisi tā se reporti. O tangata Maori ma Pasifika ai meisi tupulanga. Whatu alo lofia tua tu lolu whawamara tātu tinu. I le teimi o le aso le pālota. Le na whamaunia mai i susuenga al komisi susuenga le whenga pālota taluai. O le vai taurena, ia le la wale mawhai ona anga wa ailto o tele lono winga. O luma mai la aso lusu 5 Oktopa e tauna anga ilo tātu tinu matangata ia erista lai. Malo, e moni le leila wa mari pe o le tūlanga tōnu ale nā. E tau ona si ilofia e si o tātou tinu ia moise o la tau e le i le stala. E pe o le vaenga le e a fo i autu i ai e le whaamanatu i le nei vaenga o le polokalame. Ia o nā ialo mo whanau la iti e le i pālota mua. Le e se fulu manu lota usanga uanga maa e pālota. Ia pe o fa ma maunga le komisi le o tātou loa ai o le tupulanga le se fulu varuanga i le lufu fa ia le to o tele i ai ia la to o lo la vea i le fa le tonu le nei po le age group tonu le o lo anga i ai tau mwhainga e fa o sofia e o e le stala ia pe o na e sa no mari sa o le lava o tūlanga na mātu ngalunga fo i o le whanau e le i monino la to i ai le tau o le nei ai a ti tau o isi age groups o lo fe lolo i le mai to watu iai malus fruiva persene le o iai ia le tulanga le sitia o tangata ua le stala i so se tangata pālota ai pe o le vaenga le tate talanoa na iai ia o nā ialo mo whanau la iti le i pālota mua ia ai pe ia ho i o na tā ua ho i se saunanga stasi o hoi pule o le Greens ia Chloe Swaprig il nei bai aso e tā ua i alo ma whanau ona manino. E le ma whai ona whai se swinga, ia pe a whai tātou te nofo e le a wai, ia pe le stala i le pālota.
awa a lele stala ele ma fai ona palota e pe ole ta u na ia to no mo tato uma voi mari ia mai se ia na ye ele I palota lava ia talu no o mai New Zealand ia e tau ona matou fa manatua tu e taua ia le a ia tau o le mauala vanoa fa to a te puli I le wanga o le pola so lufu lima o ke topa I o le tatu wa vanoa e le si tala ai lo suafa I le nuu ia male ai ua e lala ai ia e mwhai e lo na e pānota e le to e whalawe lawe le si tala ia te oi le rumanai awa o le tau lata I le pānota ia au mai le tusi e le komisi e wha manatu mai ia pe ua wha faulau le si tala awa e peia o na mātou wha matala so fo I matala no I le nei mata opu e a fai ua sui le fale ma le nuu ua e lalai mai le palota taruai ia o lana winga tau na toi fai lau le stala I le nuu le na ua e lalai nei ina ia mawhai ona e palota ia Novema ia o na I wha manatu na I le nei vaenga tāua o le tātou polkalame I le tae o nei mari ia ona o le tāua o le nei ia tau ia mau tātou tiu te fai I le whaatau nuina o le fai o le palota ia pe o I taimi maaso ia pe ona to faina mai le taimi tai toru tau sanga ia mo fai palota nei mo foi pule o le parlemene ia ai fa pena ai foi ma pulenga foi nei fai tu malo po o local government e ia city councils e pe ia ona si fia o se tasi o mata upu la urunga foi nei vai aso le pe foi ona ta u se ta tu telefon mari o le o fa ali el palmia ia tui sinave mauru matotua Christopher Lax ni nei vai aso e moni e fa ai longa lanu ia ni sa nga fo ipo ni la fonga mai le tai ole parti le New Zealand First ia va wasa mana ia Winston Peters o ia fo ia le Minster ole vai fafo e pe ona sa no ai tonu le mauta taloi nei ia mai fa ia ni la fonga mafa nga ai stasio foi pule o le parlemene o stasio o foi nei foi pule mai le lisi ia le parti o le Greens ia le foi pule saina lea mari le sa nga ia le fonga ale le Minster le mai fafo ia po le fionga ia wasa la lena mafuai ia fai tionga nei pe ona tatu moli mawina I lunga pesota inga tele vave ia ma li poti fo I newspaper ma isi tu singa e fa sanga ile le Minster ia ona oni fa punga sa ia sa no ia e le tau le foi pule leo na fo I lona tu nu na sa wai I pe fa Sāmoa ia le fonga ia le u fa lia le parlemia oni sa no anga fa ai longa lanu fa ai longa tangata ai pe tai pe o le mea o lo o fo ai le totele ia e io el parlemia oni le fonga fa ai longa tangata ma fa ai longa lanu ai le ai mo se me fo ia va wasa e ve o le wing o le tulanga ho le nei I lona tulanga fa te tai o le malo e manatu to tele san tau na ia fa malo lo ia le Minster mai lona to finga le Minster o le mai fafo ia ona o le onga ma le tulanga fa le tonu ia tu ai ngol sa no nga ya tangi ai ia ni winga fa pea ia ole tulanga na o ia ole manatu o le to tele wa afaina ia tulanga o fesota inga faa le malo le mau New Zealand ma le malo saina ona o ia sa no ngai pe ona o umona fa ali mo ia se la ngona o le ampasa o le malo saina I te tonu o Wellington I le lama mata upu ia mai o tele fo inisi fina ngalo fa ali ia ia pe ona tato moli mawina I nei vai aso ai ole tulanga na pe ona mai te watu ia wati ia ona vevesi fo I fina ngalo nisi ia ma fa alia le tulanga le fia ona sa ia le mana tu faia se fainga ia po o se fa ai unga ale tai o le malo I le Minster le nei po o le fionga ia o masta stasio lo umiel to finga Minster o stasio vai nga o pito ita la vai to no le kapineta ma le ma fe alo ai o le malo New Zealand ma tu no I fafo ole
ia fo i ole peila ole tulanga na ia ai fai asi mamafa o ia whaapunga mari le mai tau watu iai tatu talustia le a whaina ai i tulanga o le pe whaatau inga mea tau trade i le wā o New Zealand masaina ia pe New Zealand fia fo i o saina le maketi au pito i te le o lo o lau ma ave iai ia o loa ngaosia New Zealand ia tunu i whafo ia po le major trading partner le a tātou i New Zealand o le malo saina ia a lona winga la a wha atitele le nei mata upu maono le fia saina maono whasa ma le to Italia i o loa New Zealand e matu ia te le lama la wha ina mo le anga i luma mo i sela o whi whaatu anga ia ma le tamao a inga lo te leo le tunu ia pei o na tūle mai fo i lea mata upu ma le fo i wha vesi i tau whai o malo mari le nei vai aso Moni leilo fionga la wano tau te le lisi pata pule u tātou tantanu ai foi mfa soa i le nei teimi o le tai au wa fot por kalame upu fai o malo. O fionga la wano o tūlanga ai e masani tātou te mai tau ina foi tonu le pāne mene e si i foi e whamtalanga ma la fonga foi e fai tonu le mauta. Ia e peila ono le tūlanga lea le ua sau noa le a fionga le li par mia tuisi na mo mo tua ma fa ma oni ai oni le fonga fa ilonga lanu le la fonga na la foi le fionga ya wa wasa mana ya e que sta hoi fai pule greens ya ole nei fai pule lo fiona lo wano ole tu sanga iva fa na malanga mai ai ya o like titia le foi ya fai pule e malanga mai ai e le fa ma oni la le sa no nga fa pe na nei masina na to ai tau no mai tonu New Zealand ya whatever ona tau mai el fai pule el greens tonu New Zealand ya ma ve voi New Zealand ma ona tunu olo no fo ma wai ya ai o tulanga foi le lo fionga la wano e tatu temati tu foi anno se fai pule el national wa wasa ya e mo tinoe ese mai lon to finga fa minister le tai o le vang fa fai New Zealand first ia ono tūlanga fōi o lo tātou mai te winale, whainga malo so whaatasi ni teimi nei. Ia pei e whainga tā ia tuisinave ma ono mtu tuo, ono whai se whai unga. Ono o tai o lesi wanga whai o lo lātou tū malo whaatasi. Pa tau sua whaatasi, whainga malo ni teimi nei. Ia ana o se whai pule al national. Ia e mauti noa, o le teimi nei lo fionga la wano e mai tau. E le ngātou tai o le New Zealand First. Ai o e fōi le sui tai a Shane Jones. Ia e a whaina ono tūlanga o whaupunga ma la fonga e so na whai. Ia le na tātou mai ta wina foi. Ia la fonga foi e le para chicken o tūlanga foi le o le mea tau samile a intia. Ia o whaupunga foi na whai te tai o le malo. Ia i tūlanga o knee pads e whai teimi o le whilo inga ma te tai o intia. Ia o tūlanga o puma la fonga. Ia e tūloi na ia takata teimi nei lo whionga la wanu. Ua i o le vaenga lea atonu e a mō le silafia o le malu fo'i o le atunu ma le au whaafonga. Ia o tusa o mea umai e i lalo o le whainga lea wha mō pi le i tātou i New Zealand. Pei ona e tā ua i le saunanga lea anu whapea o se sui o le national atonu e whaise whaaiuma. Ia e mō le whaafonga mai le tātou tunu. E le mo fai ona holinga e le mo fai e le pale mia e ona fai se fai unga i se minsta o se isi pati o lo i tonu o lana fai ngā malo a tonu pe ona o meo o agreements o nei po o whenga inga ia mo fai ai ona la tau ngā ruru tasi ia ai pe o le mea na o fisiri ngia le to tele pe ai sea lava e le mo fai ai ona fai sana fai unga o ia o le tai o le malo ia e fōlinga mai tā ua tele ona tau ave le tofinga pāle mia o le tai o le national a wā na winga o le teimia e fai ai ia wha ma mulu loa le a fo i le New Zealand First mai le agreement ia ma le to e langolango ina le whainga malo ia ona sui lo le whainga malo le lao i le palota ai o stasi o waenga pe ua fesili ngia tele ai ia la fonga ho ia le minsta le fionga ia mawasa ia ona o le tulanga na pe ona ta ua ena e sauno e mari
o le au hilinga o for the background o la le foi pule e moni o le foi pule e le I filifilia se au parota mai se tu malo ona o le lisi ale la tu pati o le greens le o mafu ai no ofi tu tonu ma ve mo foi pule ai o le sistema ia o le foi pule ale foi pule pe e folinga mai la o mai tau e pe o winga ia o sa ranga ale tai tai o le New Zealand first e pe ele tau via tele pe le au ngā tele ia le tofi o le list MP ia ai wale manatua i le tele o tausanga ma le tele o nofo inga o le tele o taimi na tula mai ai ia malana pati te tonu o le parlemene ia ona o le party vote ele I filifilia I ni tu malo ai na foi pule ma o tonu o le parlemene ma minsta ona o le tātou tula fono fai ngā palota ia pei o le o le mea malia lea e le tau ona mana tu natu fo iai ia ai o ele longa I fo ile le whaano no I tu ai ngā o le fonga ia o lea e tula I mai nei e wha asanga tau ia pe wha a ngai I se sui fai pule tu punga mai le tu nu saina ia ai ana fa pela o se foi pule o tatou se foi pule Sāmoa le fa tau ia na fonga po o le ala tatou langona o le fo I mai tau watu fo I whainga whaatosina ma polo kalame ua mai au na tātou foi tau iai ia ma wha asinsilanga fo I ua wha asala lau I lunga o fiso ta inga tele ma vave e iai ia le mamalu le tātou tunu o lea ua avea ma sui tau vā I le pāti le nei le New Zealand first I le pālota lea tātou te alo nei iai I a November ia mai o loo lagona di tau na lātou fo I amana ia tūlanga awa ia le taimi po a pe fea I le lumanai ai te iwa le di mai ia se tūlanga whapea ia e awhia ai se sui koi pule o lo tātou tino ia au te langona e te le lava ia le tūlanga a whaina o langona ia mamanatu ho I o mamaru o le au palota iai ia pe atula I mai se mea whapea ai tā ua le o tātou lo nei o le sa iai le langona o le tō tele o mawasa o stangata le lei e langolango ia ma fo ile nei o mailana langolango ia tu motu o le Pasifika iai tātou ma tūlanga whapea o minority groups I tono New Zealand ia ai atangia la I la fonga nei ma le tūlanga o la lewa I pule sa whaatau iai ia e ono iai se tūlanga ele moni ai ia tūlanga a tonu pe ono o le pālota le hoi ua papeo na tele ai mau mea mana ia o mai te watu iai e langolango ai ia le whamoe nai o tātou tangata ia ai deep down ele o le tūlanga moni lea ia ai tātou tālusia ele o le nā ona moni o e marin ia pei ona o le tausanga pālota le nei ua so se mea ua o se wha upunga lava o ile nei mo wai pālota ma le tūlanga le lei mo le langolango ina o se pāti ia ile mai tau atu ia pei o le mele ua ali mai ia ile tūwanga ia ua tātou mōli mawina le nei taimi ia mo le tausini o ngā awale pālota tele a tātou ila sofitu o November Mone le lau fionga la wano tau tele vaenga le ua o e tātou whaasoa ia o hanga nei o le whainga whiriwhiringa ia le umai tau o tuai foi ia o tātou tūralata e leo te mao ia ona tātou le foi leo te mwhinga whiriwhiringa ia leo pēr toi lua masina ia mana yaso ia ona alo leo la tunu e le whainga pālota tele o nei tūsanga Moni pea toe fia I was full where ia toe tolu ana masina ia toe awa le amtanga o November ia le fa moe ia ai na ona mātou whaukutu atu whapena ia I lātou e le I le stala ia le maua le tātou a wanoa e whātou nuai lea ia tautaua ia e moise tātou o nofo mau ia ma vea ma siti seni o le nei atunu ia pei o le tātou tiu te lea ma le mtawha ioi te tau o na whaalia sau whina ngālo I le taimi whai ai ia whai ngā whilwhili ngā le mālo ma le atunu ia moise o le whilwhilia o sui whai pule o le pālemene
ia mai la tau e nga I tonu pulenga wale fa fo ino no mai tu malo ma I uma o tato alala ma fa mautu yai ia ai manatu mari se I mai foi ni te mi ia ona to e fa wa wale on ta por kalame fonga I le nei fa au poponga le polkalame le nei ale si fonga le mua o upu fai o ma lo o nei foi mai aso le mai ta watu I tulanga fo I o lipoti ma fa a se le longa o tato mawai mari o mai ta wina I le fa malo lo le ia pe o le le toi filifilia e le fai ngā malo o lo tu nei le foe o le tamaitai sa avea ma komesina o tamaiti o le ngā runga hoi le nei ta le whaapelitani o le Children's Commissioner ia po o le komesina o ngā runga moalo ma whanau po o tamaiti o le nei tamaitai o Claire Asmat e pe ona mai ta watu I tu singa ma li poti o le nei vai aso e na te le isi la fia ua le o toe whai ngā ruenga pele ua le o toe avea o ia ma komesina I se whaai unga whai le whai ngā mālo le o lo o iei nei e mai o se tūlanga e pei o na mai ta watu iai e na utua whaate iai ia la le fo I tina e on o ia tūlanga o le longo ina o ia I le tūlanga o iai le whaai unga mālo ai e ui ina sa tālu sanga e pe sa reapply mo lana ngā ruenga na iai. E pe o le tulanga ua fia ta ua I le vaenga mari ona I la u mai ta watu I ai I li poti ia ua whaasara lau nei. E le ngata ina le foringa le I wha I loa iai ele tamai ta I minsta o lo o ye nei o Louise Abston I le komisina o ia o le manuia lan tālu sanga pe ua umana whai le filfilinga ai le o toi filfilia. E ai le ia masisi wha upunga ho I le nei a pe o le tulanga ese le na o iai. Ona, o le tele au tulanga pe ona stula I malosi ai ia le nei tamai tai. Ia o lana mata fo yo ye tu sai o le tofinga na iai komisina o te maiti. O le pui lea o alo ma whana uma a New Zealand. Ia mai ni polo kalame, ia po o lea lama, ia ni fuanga whai, a le whai ngā mā lo. E a awhia ai, ia le soi fua manuia, le tausinga ma mea uma lama o le o soi fuanga o alo ma whana ua le tunu. Ia mai e tusa male se lau fitu se funu afe, ia le a whai o alo ma whanau po o te maiti o New Zealand. Ia le sa malo sia iai, ia le tau whainga ho ia le neiti na a o ave ai o ia ma komesina o tau maiti. Ina ia maua se feso soani mo I la tau. Se lau fitu se fuafe, ia tau maiti o lo o iai, ia le wha punga e whapea. O lo fea ngai ma whaafi tauli, ia ma tūlanga le manuia ia o lātou o langa tupuae e ona o le tango lima o ainga ma matua
o le whaapunga whaperetania o lo o ia alo ma whanau, se lau fitu sfuruafe la whae, o lo o soifua i se tulanga a foile nei tau o le material hardship, ia o noinga te le lava la whae no se o la tau soifuanga tuputupuae, ia ona e iai me le o maua e la tau, e tau na la tau maua. Ai o le vaenga lao se lau fitu sfuruafe le nei mari mo le silo fia. Se lau fitu sfuruafe ta maiti o New Zealand o lo soifua ai se tūlanga. Ia tonu e o no mea fo iai le whaapunga tātou o le soifuanga mativa. Ia po le tāngo lima mo mea hapea. Se lau fitu sfuruafe o le 25% o ia alo ma whanau o New Zealand o ta maiti maoli. Io e 25%. Ai, o le 30% o ia alo whanau o te maiti maalo Pasifika. 30% mai le se lau fitu se furu afe leo te maiti uma o lo o mauti noa ele malo o lo o afia ma whaale tonu la la tau soifuanga tu tupuae ia ona o whaale tonu ia matulanga le lei o le si o manga o lo soifuai ia ona o iaime le o maua e i la tau 30% o alo ma whanau o le Pasifika o lo o i New Zealand. O le isi 25% o ia lava te maiti ia e whea ngai ma mai tu mau hoi nei ia ma le ato toa le malosi ia pe disabled i le whaapunga whaapeletania. Ia pe o le tūlanga la lea ua whaai lo mai ia ona tanuai ua whaate i ai ia le tamaita i sanga rue ai lea to whinga tā ua fo i o le malo ia ona o whai ngā whiwhiringa ia pe ona tātou whaitau i ai ma mōli mau i ai lea ia ma se whaapunga ua o maia e le tamaita i means tā e whia ngai ma lea ma tā ngā rue ngā le malo e tu sai o le tuwhinga other than saying ola fo le u failo mai o le otele i maua i al tangata o suia ai o uma na faile tu finga o le o to filia i le sa avea makmosina o te maiti i e pe ona matu ta ua i atonu ona o le tausanga palota Maria atonu pe o le o to e pole le minsta po le malo fai pe le la to ia fa ai unga ma la to tu finga e tu sa o le nei fo imtanga lo na ta ua ale malo pe ona moli movina le nei vai aso tau te le vanga le wo il tatu fa sore nei te mino vionga la wano e o komisina le mo fa na o le tunu ya tau te le fo i to finga i tono le finga malo lo vionga la wano ya ma te tu ino uma ia ngai oinga o polisi o finga fa vai o tulanga fa tino in el malo ya pe alanga tutusa pe e isa o ngā pe o ia e ni vaenga ia fia ia no whana o lea tunu ia o se whana noanga mo le tamaitai ia Ahmad ia pe ona tofi e avema komisina o whanau ia wale toe whaawawina lona tofinga o le maita watu o le suinga o tula whono le sa iai le lana e se komiti whaafoe ma pe nai le tula whono ia ai avea i loa komisina ma tangata ta iulu a tole o le whaala putonga le po le tasi o vaianga tu tino o malo. Ia ai le la tu mai ei tasi le 1 year term le na muli mai i suinga le. Ia ai wale tu e whaawawina le to finga ai na apalai. Ia ai le fo isi whaamatalanga fo i lea. Ia ai o le muli maua le komisina whaapea. She has been a fair and balanced critical malo. Roinga, e lei masi tūlanga o ni ana whaasiha, ia po ni vaenga fo ina avatua, ia na whautuanga i whainga malo, ia e lei o ngatasi matūlanga o anga masani tono nei fo ito finga mga luenga. Ia ai mawa e peona e sau nualo fionga lawano, ia e mawa e le tūlanga o tele ona i whanau ia o loo a o soifua pei tūlanga o le poverty motiva, e le teimil nei, ia mauna ia i fo i komisina ia tūlanga o le si tia, ia o tūlanga o ni wheso soani, ma tūlanga o tutongi o tangata. Ia o mai le luafe ma le luasu ma lua o mai le teimil nei, ia e whainga tā tele, e tātou vai tau atu whai numera nei,
O le saunoanga fo i ma tautia le komisina. E le o au sia e tātou we're not on track. E au sia ni sio vaianga na whaatulanga ina mo le se fulu tau saka le na whaatulanga ina. Ia ai o le e mai e le komisina. E mafua mai o na whai ungan malo. Ia e le o la tau whaatawa ina i la tūlanga nei mo along whanau. Ia e tā ua tele le tātou mātik tūvanga ni. E me sia pēr whai e o mai ni whamtalanga whaapea e ni e utofia. Ia e mātik tūina le matanga ia le mālo ia la tū whai unga whai. Ia a whai e le o on track e le o au sia ni so vanga na whaatulanga ina le sultau sanga. Ia e tautoi si le sila. Le sila le mata o pue e la walunga le whainga palota. Ia o tūlanga o polisi mo alon whana o le atunu. Mo i le lei lava, o le pea ana e Sāmoa Mari, o le pea o le tūlanga tonu ale nā o le manuia fo'i o iei tu a ingo whainga, au a fo'i o upaona i ai wholofolanga, targets fo'i nei sa set, e le tauona au sia. Ia pea o la o mai tau, o le mano le iei nei, e pea e musu tele e luatu se wha upunga ho'i le e wha pea o lo ola mativa, i anisi o le tunu, a maise ta maiti, a pei la tau te le ta lia le wha upunga lea. Mali. O ta maiti nei, o lo so i fua i se tūlanga motiva i te tonu o New Zealand. Ia, e le ngata la i le fia i ai o la tau. Ia ai, e le fōlinga fo i le fia pe a whailau ngā luenga fo i nei, o le matantale pe a on tātala noa nei i ai. Le peltani ho le advocate mo la tau ia e fa apito i ai le ngā luenga o le tanga luenga la o tanga luenga mo te maiti ia le la pe a fautu atu ia le komisina sa ai o le fitau i le polis ia le fitau i le whainga whaamai mo le manuia le lei o alo ma whanau. Ia e peila e le fia fo ia. Rona winga la, o le ilola le sao. Te le me le fia pe a ta watu whainu mela. Ma wha mau maunga i la whai tangata o lo ola ma tiva ona o polisi al whainga ma lo. Ai whai tu fhoi ia i la tau o tau fia i ngā luenga ia ini whau tuanga, ini whainga mani a wala. Ia e tau fo ia ai le wha avita auli ona. O whainga whaamai o polisi ale whainga malo e le fia fo iai. E pe a tonu mō le anga i luma. E pe o se tūlanga whaapoleina le pe a whai o le whainga le o le a whai i tātou i le anga i luma. O tu ai ngā filifilinga nei. A fo i o ai e mo ia o ngā ruenga le malo. Ia le pe ua tangia i la le fo i komisi. E pe i hulinga mana o almalo e tuli oe ia o le tūlanga le na e leise se whaamtalanga po se explanation ia e tu sai o le mafuanga o whaiai e le i maua ho i le tama i sai ai le tūlanga e se whailo inga ma le minsta e whaailoa tu i ai a mea la pangalea ua whapea ia e lea i lava ia ai pe ua tātu taua ia ona o le taua foi ma le te tele o ala ma whanau o loka peo nā whaina. Ai tātou tālu sia po ai lea ua filifilia nei i ai to whinga ua whaia nei i whaana tinati. Ole a tūla i mai. E tau ave ia ma tūla i mālosi po ai ala whainga mālo mai pei o le tūlanga moni ala o me nei o ngā ruenga le mālo. Po ai ala whainga mālo e tūla i mai. E te tau ai le ua filifilia e ta ia lem tā ngā ruenga ma lem tā ngā ruenga ia po o so o se tūlanga tōwhi a i ngā luenga ale malo ona whaila na ia ngā luenga i le tūlanga tāla whea ngai mo le sao e tūso o le tūla whono e pei ona mafua ai o nga lue i le steinu mua ia maa fia i se tuwhinga whapea ia o le mela tātu tālusia ia whapea na ona tau ave e le ua whilwhiria nei ia tūlanga le lei ia mo le tausinga o le mtanga luenga ia ma le manuia o alo ma whanau a New Zealand i le anga i atu i luma. O stasi o mta upu manatu ia e fia whaasoa tui fo i mare. Nei vai aso ia pea on si sila fo i ma whaafonga mail tātu o tunu
Sāmoa sa wanoa mātou te whailo iai tātou ofisa I Porurua I vai aso ua mawai manisi o li I matama ita I ofisa si nia mai le matanga luenga po ole ofisa fo nei o tātou o le komisi o sulfoinga komisina io le komisina o sulfoinga mai le tātou tunu I Sāmoa Ia aifa pe foi mas suisi nia o le ofisa o le komisina o sulfoinga ale malo New Zealand la tau ia mai sa fa fonga ia il talnoanga na moa I le afiafi ia tu sai foi o nga luenga ta ua o lo whengai ia po o matata ma mata foi whengai mo ia ofisa I New Zealand ai ia pe ona malanga mai foi mo se maftanga fa ale o onga ia sa tali malo ai ia le malo New Zealand I Wellington ia pe ua ho ile nei ufia ta ua maril ta por kalame ia se tu singa fo I pe ona ta tu maua ia ai le ngatel na ia pe ona fa fonga ia ile aso na fa tu to inai ia le komisina fo le ua ia o sulu fo inga ale malo o Sāmoa. Ta ua ia le saunanga fo ia le fionga ile komisina le fionga ia vui Clarence Nelson. Sa au mai ai fa ala pata inga ia sana saunanga ile aso fo ile nei tu sai o le mea upe ua ave ma fa ama I Sāmoa. O le fia le ai tangata o ni fa upunga tau fa leanga ia mo benao na oso fo iai ma la mati ai ile so I fu le lei ma le tamali anga o tangata fa sanga iai ia le fonga e pe o le ave iai fo ile fa mua a lona ofisa ia ingalu nga fai ma sa ili linga ina I tau mu fai ia e fo ia sa ili se fo o la le dulanga ia pe o se me o leva fo ona tatou tala no so iai mari ia ma fa alia iai le ngona ma manatu o malu le tunu ia ona o fo linga ia le manuia o tatou mai te wina I lunga o le social media I le fa ale ngai na I tangata I fonga ma fa upunga fo iai nisi ia ma nisi o tu singa o tu o iai ia ma fa penao na fe la fo iai ia le tulanga le manuia tele pe ona tatou moli mawina le tatou lavanga ngana ia ata ua ia te au sa nga bui ia po le fionga I le komisina fau o sulu fa inga o I nei o Sāmoa ia o le fa taua ia matau mawhai ave iai ia le fa mua fo ia lana mtanga luenga I se fo o la le fa afi tau le pe ona tule mai tonu o Sāmoa mari Moni le lo fionga la wanu ta ua te le matang pure nei ia pe ona tau no fo lo fionga fa amala malama fo ia le tu finga fo le o to fie le fionga ia vui Clarence Nelson ia fe mo komisina e o sulfa ingol tatu tunu e moni le lo fionga la wanu o le matu ia te le o vaenga neua tatu mati tui nai le vevese o tangata I lunga o penga tawailangi I fa upunga o fa mtalanga ma pena ia e mo neri tau noa ngar komisina o le mai mo atu mata atu whanau lalwa o le atunu I tua ngā ngana la le wha o ngā ina I lungo tūlanga ni a whiei tangata ia wha leanga ina I tamali anga o le tangata ma pena I nei ame o wha upunga ma ia whaftai o le o sila le komisina sulfa inga I se vaenga ia e wha utua I fo e whainga malo ma le pāle mene wai e wha utua tonu sa o ale komisina o sulfa inga I pāle mene ia mai se whainga malo ia wa aini tu la fono mani vaenga I te tau ia ona langa fo ia ini vaenga I mwhai ona wha langa mai ia e pui I tātou ma le atunu I Sāmoa ia I vaenga o alia e meu tātou mai tau ina le vai tau ia I le wha ngā ina si seo tūlanga o penga tawai langi ia e wha o toi tūlanga ia o le tūlanga le manuia I le si tangata ia wai o tātou wai e le mai tau atu teimine ia ua moli mawina I lungo o penga tawai langi tele o wha upunga ma wha mtalanga whea ia e a fiel to tele o tangata teimine lo whionga lawan
Io e sa o le lava o tulanga na o ele tatu soifuanga. Ia ai pe a fo nei ta we la mai tau. Ia le sa no anga ale li kom sina fo o ia sul fo inga ia o le a nga ia. Ia wa o no winga pe ia on tatu ta o fo inisio pon kalame. O to mai nei ma wala fa te konolosi nei o tatu soifua il nei taimi. Wa vave tele o na o mai ma fa anga ai ngese pe tele ngese ia le fausia o ni tu la fono tala fe ngai e pui ai ia le fa ngai na ia wala tu langa fa pe o le a fi ai o le no fo le lei mo le file mu ia ona oni fa pu ma ni la fonga e fa ai ni si I lunga a wa pe ia on ta tu si le fi nei o se me fa nga lu nga tele ia le meo so ta inga nei o le social media wa ia so ta inga faali tangata la ia ia ai o le mea ua hoile nei o le ho tātou mauti noa ua ese foi ia le whainga ua whaonga ai nisi ua le ngata lai I fesota inga whaale a inga whaale wo matulanga whapea ia a ua avea maa pea ngai oso foi ai e leisi tangata ia malalafo ai ni whaopunga le maa fau se I tu lou le whaopunga mai e a whai nai fina ngalo. Ia maono te tupu ai ni misa wa al mele tauna pui ai. Ia o le tūlai mai ai ni whaalewe lave matautia e le mai loa e lunga nai. Ia ona o tūlanga e peia ona tātou mōli mauhina nei. Ai o le social media lantou e le tele mō tūlanga e le ngateina vave. Ia ona maua le whaau lea e te fia whaasoa atu ai I le tau ainga, ia po o lau wō. E ai e tau mo fie, whaatu sa le telefoni, matulanga sa masani wa ia ia tātou whiso ta inga. Ia ai o nai whaafi tāuli lana, ia o le ese, o le awala ma le whainga ua whaao ngā isi, e awala tu haia la tu o whainga o se si tangata. Ia tātou tālusia, pe o na au tā ua, ia o le awala atu I le ofisa o le komisina sul whainga pe o na tula mai nei le fionga ia vui ia ni whautuanga ia e fausi ai e le tātou parlemene I Sāmoa ni tūla whono tāla whea ngai male nei ia wale pui inga o ia I tu ai inga o whaale tonu I le ono anga ia tu ina sā nga whaale tonu e pēr ia mo tele ai ni si whaafi tā uli tātou te le fi o iai isi o tātou utunu I Sāmoa ona o ia vaenga ia ma ia tūlanga I le whaonga ina o fesota inga nei te le wawawe pei ona tātou iai nei vai tau o le soifuanga. E pei o le fo I mai da watu I tātou taimi mari a tonu ia pei ia I si tāma da upu e fia sauno mai ai ia au le I wha umal tā pol kalame. Le va tailo vionga la wano tau te le vanga le wa e fa so mai fu ni tae o na ole tātou reportile mai le New Zealand nei ai le kwa taile surai sumartasia e mata lo tatu pon kalame le wa fa maunia mai si tanga o le unemployment rate ia po le fuwa le po pesene fuwai ia la fa inga o tanga te wale ni nga wenga I tonu New Zealand ia mai le kwata le ma nei ia uni o fa maunia ile si tia mai le 5% le 5% le ono ia pesene le tulanga o le unemployment rate le atu ia o le mai tau atu lo vionga la wano ia o le tele o tangata le muli mawina se lau fiti sutasi yafe tangata unemployed e le ini ngā luenga ia wasi itia mai le fitu afe mo tupu ia o le foi fua le alo vionga la wano se fuma tasi tau sanga this is the highest o lau pito sili leo na te leo pasene ne o unemployment ile se fulu tasi tau sanga ia ile fua va ia I tono le atunu ia o le tasi ne matau po la wolunga le foi tem ia o le lavo ngā luenga tele tangata e le o fai ngā luenga ia o le lavo foi ni ngā luenga o lo fa sala lau ine le tem pe o lu I taure na ia na o le 5 hafe tangata na mua le wano e mo ini ngā luenga I te tono lo kwata nei ia e uinae te loa I whamauni ai ia e mo lu ngā le tūlanga o ni hatou e lo mo ni ngā luenga ia fuala le lavo ni ngā luenga le ifu ni ngā luenga ia fa sala lau ine le tem
Ya tasi nei mtau pula tātou mati tūwho te mun palo. Talo wala wan. Malo, tā ua i o whainu mele nei, ua o peo na Sāmoa e Mari, o le mea o Peter Siri o na tā ua. Ia o lea ua wha mao ni ai, ia le tele o whai tionga, ia mamanatu wha aali o le mamanu lau tele o le tunu a ngai i le mano, ona o le tūlanga i mea tau ngā ruenga. Lea ua wha mao ni mai, o le kuata po o le tonu masina le na uma ia iuni, na si tia mai le 5 tesima le wha a ngai le 5 tesima le 1% ia le fua o lātou ele aini ngā ruenga i maua i le tonu o New Zealand nei. Te le hui tātou lipoti o tā ua ai le vaenga i le malolo po o le baea mai o nai tangata whai ngā ruenga ma ngā ruenga sa iai, ia po o ni fua fuanga foi, ia o le awha peona wha i titi ai, ia au whai ngā ruenga a le amta ngā ruenga, ia po o le foi wha la pukutonga, po o ni company foi o tātou loa. Ia ai e ma eu lava le matautia o le tūlanga a whai e fitu afe, ia le a whai o lātou ua le o iaini ngā ruenga le nei taimi o le tausanga. Ia o sa wha inga matautia, tātou le lo mua, o sa sia lea o vae ngā o pito i a whaina tele, ia ona o vaea nei, ia ma le whai titia o vae ngā tupe whaaru o le whai ngā malo le tu nei le whai. A whaina tele tangata whai ngā ruenga e le ngata i mata ngā ruenga le malo. Ia a whape o kompani sa whaalangolango iai ia la tau pisnesi i tangata whai ngā ruenga ia mō tūlanga e pei o whale ainga, whale kofe, ma tūlanga whape nā tele ina tapuni. Ia ona wale ain tangata whai ngā ruenga e le ngata ina whai titia le au ngā lulua i le lo mua i Wellington e. Ia ai ua whamalo si fōi ma le whai ngā ruenga mai o ngata o lo o whai ngā ruenga pēa i o la tau whale wale a ngai mai i tonu o le tāuranga. Ia e pei ona Sāmoa sani ai. Ia a le la ufa mao ni e whainu mele nei te le lama ia le tūlanga a whaina. O le manu le tunua mo isen tātou i lo mua ia ona o whaafi tāuli nei o le ai o ni ngā ruenga. Ia tātou tāu sia e tau na sisila le leima wha tāua i whina ngāro. O le manu le tātou tunua mo isen le au pālota. Ia le anga i atu i le pālota i a novema ia i tu a inga o mata aupu e maise o nai a inga o lo a wha ina ai mai le ai o ni ngā ruenga. Ia ona o polisi, ia ma polo misi, ma pepelo o le malo se i tuno. Ia ai tātou tāsia o le tūlanga na o iai. Ai whaaptai tele mari mo le tātou por kalabe. Ia so o no i tātou teimi ukanatu o le a whaamuta i le nei whaapoponga o whai o malo. Ia ulia fo i teimi level nei tāsia le vai aso mua. Ai mātou whātou whāwha so i fuātu i mantele o le tātou tino o mane au whaafonga. Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafong mai le si ufonga le lau moa mo le nei au au li. Wa yele fuafuanga la matanga luenga o le atina enga o anga fsotai po le MSD e whaititi e le numero leo leo mo le puipuinga o le saonga le mo po security cards i ofisa o ngā luenga matupe maua po le wins i le atu no o atoa na whaalia e la lato uni e matautia tele i suinga i le ngata ua whaamatau ina i le saonga le mo security cards e whaapea foi i au whai ngā luenga o le tausanga i lua fesfulfa le ana whasiotia ini tangata whai ngā luenga se to alua i le ofisa le wins i Ashburton na whaalia le MSD o le usaonga le mua lātou au nanga le taimi nei mai valu se fulu miliona tā la lātou tupe na whaaluina e whaalele e le saonga le mo ma le puipuinga e lua se fulu lua wanoa whai ngā luenga o siko lāti po security cards o le a whaamalo loi ofisa whaitu malo e lua se fulu lua ma o le a whaititia mai le to atolu i le taito lua i ia ofisa e au fie Darchaville, Flaxmere, Huntley, Johnsonville, Kamo, Kapiti, Kawakawa, Kawerau, Kerikeri, Morrinsville, Motueka, Mount Maunganui, Obotiki, Bairoa, Richmond, Ruatoria, Te Awamotu, Te Puke, Tokoroa, Turangi, Waihi, Mawairoa, Piona whaalia le asosi o tangata whainga luenga a le malo.
Ua whaalia leo whaape ua toi maua le tamaiti te ono tau sanga lea na leiloa, ma lo saunga le mupe ona li potia le tae awa na leila. Sa ta ua le leiloa le tamaiti te mailo na ainga iwiri i le afiafia na nafi. Peita ina toi maua le tae au, pe ona ta ue so upua leo. Na whaafetaia fo i leo i lātou na whaailoa, ma whaasoa i nātou la lātou tālo sanga, mo se fisosoani i le sa ilinga o le tamaiti. Wa whaatulanga ina le company wa alele le Jetstar ni a lātou suinga te tele ia inga mo ato taita i a lātou whainga malanga e amatatu le masina o Februari le tausanga a sao wa le amawhai e pāsese o na avesa na ato taita i e tu i lalo lona no fua e pe o se ato whaafafa ato taita i po le handbag po o se ato le laptop e mawhai ona o atu ile se fulu kilo kalama le mamafa a whai mo umie tangata se avanoa i pusa i e lunga e lona fua mo se ato pa ule mawhaiona ave ilunga e tatau o na tutongi. Mai lua se fulu tolu tāla le tau pito mawalalo. Ai whato a mawhai o na o pasese o lātou na fua, pea umana wha solo pasese le vaenga o pisinisi po le business class. E fo ia ile tau sa ili o ni avanoa ilunga mo le teunga o ato. Na wha alia le pole sili Stephanie Tali o ia swinga fo e tele ai filifilinga mo pasese. Ai fe sosoani foi ina ia wha pa ua i pea le tau o pasese. E tutongi lava na umea mo umea le tangata ai titi lava mea tō tino e malanga ma le tangata. O le tau ngofia fo ileo le tau na te totongi ina ai mawhai lava na wha au popo pe a whai e na te mo o mia ina. O ai tonu lava lea e whaasawa na tupe pe a o ina totongi le au whaatau a lātou lava whaataunga matu i totono ato i supermarketi. O le fesili lea lau whaito la fono a New Yorka o lo o ilo ina nei. Na folasia e Niki Lucas o se sui o le setete, se pili po se tu la fono tau whaofi e whaatatau i pisinisi o whale o loa e whaatau ina atu tau mafa i totono le setete o New Yorka. Ina ia ofo ina atu se pa ue se fulu pasene i tangata. E whaonga ina masini e totongi i lava i lato, a lato lava whaataunga po le self-check-out. O whaopopo ina le whaalangolango pisinisi o whale o loa i polo kalame, ia e totongi i lava i le tangata lana ia whaataunga. Ina ia whaititia i a lato au whaingaluenga, matau o le whaangaio inga o lato au nanga, e ala i le sifi ese o le ngaluenga po le matawhai o i samawhaiona whaatino e tangata whaingaluenga, a nga i tangata whaatau, pe ona whina wina e Lucas, taluai ona o le o whaatino e tangata whaatau ni vaenga o au nanga whale o loa. E ala ile totongi ngā whaataunga au noa masetaui, wala ngā tatau ai o na whaamalo sia le whai o se pa ui tau o loa. E fisosoni e tāma wai le whai mea tono, mamana ia ile sao tangata whaatau, ile whaangai o inga o whale o loa, ma mawai le awa noa mō tangata whaatau e anga waai, i se vaenga o tupe ua whaasauina le whale o loa. Ona o le whaanganga o masini e tau tuai, ile tangata la vaia. Na whaali e Chema Rasmussen o le Consumer New Zealand, o le manato la lato whaalapotopotonga, e tala whea ngai fo ile a whinaunga i totono New Zealand, a whai e te whai e oe lava le au onanga, o lona winga, o le ua whaasao le supermarketi lana tupe, e ala i le whaititi o tangata whai ngā luenga, ma o ia fo i tupe whaasao, e le o whaasoa i nātu i tangata whaatau, pe ona sauno Rasmussen, e whaasilasila le pack and save o lato se au onanga taungo fie, a e teu e oe lava lau whaataunga, e fōlinga mai o le tele o pisenesi, wanga i e whaititia tangata whai ngā luenga, a e whaonga le fisosoania le te konolosi, pe ona sauno Rasmussen, o le whaataita inga, o whaititia le numero whale tupe i totono New Zealand, o tele fo ina whaonga fisota ingo fitusia ingo le chatbots, na ilo au nanga tali telefoni i le tele o pisinesi te tele, o le tau mawhainga i whaasau tupe mo la tau pisinesi, ai le mo tangata whaatau. Sa sauno fo ile sui o le Consumer New Zealand, o le atunga lunga numero tasi mo le to tele o tangata i le taiminei, o tau mafa, ma o loa e whaonga i totono le ainga. Na sauno polo Fesa Michael Lee o le Investio au Kilane, i lona ia manatu, e tala whea ngai lea fo i whinaunga, o loo whaawau peo na whaasawina e supermarketi a lātou tau. I le whaatinonga o ngā luenga po au whai ngā luenga, e ala i le whaonga ngā whainga whaate konolosi. Ai se aile pasi atu ai atu pe whaasau i tangata whaatau, o loo anga i atu pea i a lātou supermarketi. Pe ona li poti ai, ele le te o New Zealand.
Ua whaasalaina le whalepui se tamaitai Amerika mo le lata i le 5 tausanga ina ua tau mawhai au mai whaanana i tutono New Zealand le whalau whaasaina o le methamphetamine e se 10 kilo kalama le mamafa e tolulua tausanga o lea tamaitai. Mana suesueina na ato ina ua tau nuu i le malaiva alele i Aukilani mai se whainga malanga mai San Francisco i le aso se 10 Novemba le tausanga taluai o lana tala i le ofisa o tiute na te iloa le leimea umwa o i tutono lana ato mai le i fo ini whalau saina na yai peitai na mawaine a fifi e tolu se fuluono o le methamphetamine sana na i totonu o atopa o e lua na mawa fo i se vaenga i titi o le pauta o ona i totonu o lana ato taitai o le aso tolu tase i ulai na tau laulau ina ilo na whaasalanga ili whaamsinonga whaitoma o manu kau. Na whaaliele saili linga le AA o le tootele o ave taavale e le au siali silia ma le fitu se 10% o le suenga mo ta i ala whaavae mo lungo au wala titele. E to olima se lau tolu se 15 ave taavale yeila i sene sa fesili ngia i se saili linga maana maawai foi e tutusa lelei maka na mau e tangata ua silia ma le wha se 10 tausanga o ave taavale ma tangata ua atole tausanga talu o na mau wala i sene na saunoa Dylan Thompson o le whaia saili linga le AA ma le pule ina le tūtau i le saunga le muilungo o wala titele e whailava si atu ngalu tele o na ile aima se ave taavale e to atasi na sao uma fesili e lua se 10 o le suenga e tataona au sia le iwa se 10% o le pasi mo le suenga tusi po le theory test o le suenga mo le laisene a o na saunoa Thompson e le to tele na mawhaiona au sia le amaka mai le to olima se lau tolu se 15 na fesili ngiaina ma e elo na manatu o se mea ua matua mo umia o na whaaleleia e langona fo i le whaanoa noa o na ina o le ono se 10% la tau te loa tū la fono i le ngaio inga tatau o na whai pe atau mawhai e pasia se tangata vili wila o nisi fo i o whaafitau le pito te tele o roundabouts o na o le to tele o ave taavale e le ilo po o le atono le taimisao e tatau ina wha e mo le moli i whailo a oisi e le ai lava ma se whailo e wha e moina o le wha amatalanga Thompson pe o na talanoa ai i lungo le leitio New Zealand. O le mana onga le AA e te tau i le malo na whaonga le avanoa le e toi whaafouai lai sene e toi whaafouai fo i mato mai o ave taavale mo le whaafoenga o le taavale e to samale tolu se lau valu se 10 afe lai sene e whaafou i le tau sanga a whaapa ule lua se 10 tala mai le tau e whaafouai le lai sene peila lo i fo le valu miliona le tupe au whae e le toi maua ai o whaatosina ia e au ngofie tangata e toi whaafou o la tauto mai i le avenga o le taavale. Ita alonga, o le atu ua le polesilo le whaala potopotonga soka New Zealand, Andrew Bracknell, lona tofinga i le amatanga o le tausanga a sau, wa walu tausanga talo na ia tau aveina le ngaluenga o le ofisa sili, mai pito umi fo iona ia tau aveina le tofinga, o se taimi whainga tāna amata tau ave ia Bracknell, le whaala potopotonga mo le ta alonga i le lua fesful walu, peitai, e tu ua nei le ngaluenga, ae na mawhai ona ia taita ia le tau o fonga, sa mawhai ona tali malo ni usila le ipo lalangi a tamaitai, i le lua whelua tolu, ma matai tu ina fo ile toi o fiato le awa li le all whites, i le ipo lalangi mo le taimi mua, talo mai le se fulu ono tau sanga ua tuana i ato, na ia taita ina fo ile toi suinga telo le polo kalame, le high performance, na ta aloai au te tele a li ima tamaitai, ia vanua whaavao malo uma, sa mawhai o na maua, na ta uel whaalapo tupatonga soka New Zealand, e silia male whaase lau pasene, na tupu maolai tupe maua, mai whainga whaapise si ilea piliota, o le lua fesfulu waluanga i mai i le lua felua ono, ai silia male lua se fululua pasene, na whaaupopoina i le tūlanga awai o au i le taalonga, ma avea i le soka, o se taalonga pito te le ma vave tele o na ola, i te tonu o lea tonu o. Wa whaamaunia le awale Highlanders le saini ai o tuna tu i tamo le manu Sāmoa whaapea ma Joseva Tamani o Fiji i la lato kalapo e ta ilua tau sanga o kone karate a ia tau le lea e o atu lava le whaiunga le lakapi sopa o le lua whelua valu e lua tau sanga na ta aloa i tu i tamo le moana Pasifika ma e se fulu lua ta alonga whaitau lia na ta aloa i mo Sāmoa ina ua ulua i filifilia i le lua whelua wha a o le i filifilia tu i tamo le moana Pasifika sa ta alo le ta amilisanga le ta ito o fito le
lalangi mai tolu se fulu sikua na ia mawai nei taalonga e 5 mo le au tai to afitua Sāmoa na whaafetai e tui tama le atua ona ana le se anoa ia na te le mawai ia whaamanianga na ia whaafetai alona ainga whaapea fo i le Highlanders ona o le a vanoa. Tala fo ia mai le si ufonga le lau mua mo le nei vahenga o le awa uli. Sei fo manuelo tātua tanu ili nei foi o ngā tutonu le veiaso waulia le savalinga ma le wha awawino teo te masani. Au nisi o tala i meolo o te tupu i Sāmoa o si mai elo wha fonga. Tumoa te tātu tala, wa wha atupe le malo au se tā lia lana fiso swani wha pa anga ma Sāmoa, ma le matanga luenga o leo ia se whane tele e te winai ia masidi o vaenga whaia isu e suenga, ma wha tino e tūlanga tau ia o onga, e tali atua i ilu i tau lo fisanga i malimtanga luenga e maisele atunu. O le angango le malo au se tālia pio ne whae loe la latu kumisene i Sāmoa. O le mawhailo ne fesoswa ni atu le malo au se tālia i tūlanga i masini mo mia. O to mai maanga waa o lo whaonga i nei le teimire nei. O no wasuia atoa le sio sio manga o lo tātua tinu umane lorolangi. E peo ni e tā ua sa si o mia Sāmoa e le samilana moana sa va ia le sao le mo fa pena fo le sio manga le lau ele. Ai wasuia nei lea fi le mo. E le tūlanga la matia e le osa fa inga o whala au fa saina. Wa le toe malu i alo mwhanau. Le sio sio manga o ainga no o mafio anga. E o lava i tutono le malo. O le fionga le minister mtanga luenga o leo fat pui toe fuata ina. Le fionga le pale mia la au le male topola te va fosi schmet. Na sau no le sau noanga au tue fa aftai e le so swani fa awau. Ale malo au sitandia. E leo tātou tera noa lesi foi 5 se lau mon tupu afe. Fo ai mai mo tātou, e le titi la le fsoswani mo tātou, manem tātou mtanga luenga. O mea uma e whaavasenga ai le tūwhatasia, tātou aseta, information. O information e pito i siri na tā ua le whatinonga o tonga luenga. Tala whaasoro pito me teu ma me toi tutua iai. Pea o le teimi e toi sa ili mai iai nisio whamaumonga inisio me toi ali ai mai. E tā ua le tūlanga ua iai le nei fale ua fausia. Ia mo le puipuia uma me uma i tūlanga tau whamaumonga ma whamatalanga. Ia le lau whapopo iai ma le tātou IT. Ia o le tau na le vai tau le nei. Tātou vai lunga o penga ta vai langi. Penga whamatalanga ia ma le lui tau fau. O le puipuinga o tātou mai lunga o wala whate konolosi. E le tu e nā masela ina le tūlanga le nei vai tau ma le meu tātou wo iai le fo ingo whamtalanga. A fia, ma fatia, a patia, ma le tele o meo lo tātou tau mwhai nei. Tau tu e te tai mai le mō le ala le sau noa ma upu o lo la lafo le tunu. Au whare whape nei, tā uai mo le mtanga luenga le leo, whao ngā le lei, pui le lei, ti mai le lei, ia ma vai le lei mo tātou. Le fionga le teitai o le antena o, la au le male tōpula te valfosi shment. Wa nga i tu e whale mai wha i tu malo le asia singa le fionga le teitai o le antena o, ma sui o le ka peneta atua i ma le minister o sui fua malo loina, e wawa ai tuto ai tu langa o lo i eilu i taua whaafsa nga i nei, ma ia whale mai wha i tu malo o lo a nga i elma malo le antena o sa ili tōng fiti ai. O si tasi o whale mai wha i tu malo i le atua ana, na whae lo manino e te mai tai tau si mai pasi o lo ngā luru e le fionga le te tai o le atino. E tele lava nisi o vaenga o lo mo mia. O le lava leo moenga mo mai tau fia, ma le tūlanga i masini mo mia mo tonga fitinga. E leo mawhai o na whaatino i naini tūlanga i tau tonga, se i vanga na aid whane mai uru mo tua. E lua ia fo mai o lo tau tua ina le whane mai, ma o manato e le fionga le pāle mia ina ia wha leia tūlanga i wha aliso i fua mano lo ina, ia le ngata i te tonu whanamai au tu yulu mto tua, ai whape na fwoi au onanga i whanamai whai tu malo. O lo iai lava i Amerika Sāmoa le vaalele le Sāmoa Airways, le na tifa i tua ma le ala vaalele i fiti uta i manua,
Ma i le reporting to fantasia e le pulengo malai wa lele Amerika Sāmoa. Wa whaalenga ina le pito lumo le wa lele pole nose. E whapena fo i ma le pao le tuanga vale o lo ngoto i lalo le palapala. Ma o lo whaia whiutanga inga ma le Sāmoa e weisi Sāmoa nei. Mo leisi la asanga whaatino, pe toi au mai i Sāmoa nei. Pe whaatino i lava tūlanga whaale leia e whitiutai manua. Wa amata na wa aia le si itio le tau o fua o whaele leanga lea tunuu, e meise whala au whaisua ma whala au tau ma whamata, o no nisi watunga lunga le au whai whaatuanga na whaalia, o te lese a whianga o whaatuanga mai le waitau le al nino lo a whiai lea tunuu. Ina oi titi le sua vai ma mātu tū le ele, ma o toi wha au popoi foile isi se le ne tau mawhainga e la vea ia la tau whaatuanga, ina ia mawhai o na tu i nātu i māketi mō tupe maua. E ui o lo iai na iuanga mati munga te oru wā solo i lea tunu. Ai wa amata fo o na wā aile pūlengo le suawai. E le tu i nātu o la pta inga le whaasao ina le suawai maua. Ina ia tofu sia lea tunu o le suawai whaasoa soa. O lo iai le vai mamao le vai tau a whai e wha omi le vai tau le al nino. O le a o atu lo tātua tunu. E le tūlanga o le mātu tu o le ele. Wa te tala no fo inga le fionga tu au pepe a siata Jerry Warwick, e lona to finga fo le vea le matete fono le komiti whaatonu o ta alonga sisi o me mafa mo malo le tau pulenga. E lona au maia le o leisi ta amle sanga o le aso so o le tau sanga fo mo malo le tau pulenga e tari malo ai Sāmoa. O le masina o mati o le tau sanga fo wa fua iai, ma wha manatu e le atuanga o le valus fulu tau sanga, talu o nā tina e melita amilu sanga le nei si o me mafa mō malo o mole tau pulenga. O tala fawia, manuia tele le nei aso i lo tātu o tino o, fasoi foia. Talofa, si ufufonga o le lau mua. Na uto lunga tu fa poponga tatu telefon tel mai Sāmoa te fa fonga ile I tu live valu la so tao. Ya la tatu se atu fa vianga ma musika se fiflo yo nei time la wuli tu tomo le si fonga lo mua man wia fenga. Ta mutaka ma vai ainga o le nei ya wuli. Wow.
Samoa. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Manu malo se pepa tala o loa mo au whaatau le Back and Save po o le New World. Pe utu fua fo i lau ta vale le pamu o le pipi. O wha manu yanga nei, pea e manu malo mai se i o le teaching cell i aso whare le taitasi. A lafo sau top up tolus furu tala pe sili atu e maua lo uava no le sei. E wha pena fo i pea lafo sau se eleni e tolus e lau tala ni usila pe sili atu i Sāmoa i le mai casual teaching cell le wha anga i le ClickX. E lima wha ilonga ta i se lau tala shopping vouchers, ma le lima petrol vouchers, sa i se lautala o le asa ina ia sofa le taitasi. E iai ngā ole nei whaapitoa. Sekia Digisel. To
ile ainga ole alofa e mafutanga e fusi ai o e mau le neolanga ole la ole fufuanga le fausia e le faula e mau belle fe alo fani li saolo tunga ole alufa e onu sai be au mai o fainga cha mapua bunga ole alufa fa vale tua ele ole tu pe ole o au le fia ole la ole fu ama le fausia e le faula e mau belle fe alo fani li saolo tunga ole alufa e fa mangalo le tasi awa olo tawi e mai le langi ole alufa e fa bale ole ne ulanga e le tu ma pe le tafi vai tafi ole la ole fufuanga le fausia e le faula e mau belle fe alo fani li saolo tunga ole alufa
fia faia elo loto ilo uatua o mama to ai le ina fo ai ala le bafua lo ufa amoe moe ngawana u oi lava te fa atau taia ina ilia ina iliala le tale ni le ua foa ina ua o se pepe tui lo ulima u te sapasa pai male fa amauni le musika lava o lo ule tuafi te fia whaafutai la o tō lango lango iso utau mawhai le wha moe moe le nei ua tangia mai o sa utau tua ko i lea o te au au mai le tale ni le nei ua foa ina ua o se pepe tui lo ulima u te sapasa pai male fa amauni le musika lava o lo ule tuafi Tell me about them good old days. Sometimes it feels like this world's gone crazy. Grandpa, take me back to yesterday, when the line between right and wrong didn't seem so hazy. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Grandpa, everything is changing fast. We call it progress, but I just don't know. And Grandpa, let's wander back into the past and paint me the picture of long ago. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days.
stay and stand beside each other come what may. Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, oh, Grandpa, tell me about them good old days. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say and then forget? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, oh, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, oh, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, oh, Grandpa, tell me about them good old days. Yes, sir. Great to get this one for the most island to Emmanuel. Listen up now. Light in the piece of fire them feather, you know. No. Malolo tata misua maoe. Faisina malolo ngai wa e fia moe. Na e alu ai lea ma se oso. E fa afia fia ai lau loto. Ma maole malanga ma salo ai wa e ngalala. Oi ai baila awilunga ole lau lau. Afai wa masoe oe a o e sau. Oh, to feel fat tai tai. If I pay you something for my in tanga to tinga pe a o e tinga ina. Yeah, how the man? Fa allo allo. Tani Maria isi o mana o. Elle ai stili. Ile fa pe o tau fa bili. Tau futau malangalea ilisiva. Lucky o se tasine te feia o e mona ainga. Funga fia fia ai onga fo I e te fa amisa. Tu si mai ai alo lima. Ona longo leo ta ainga. Uni ua fia fa ai oi poina. Here we go now. I miss it. Allo allo, tali Maria isi o mana o, ele ai se fili. Mi fa pe o tau fa fili. Pussy Maya oi ma o. Hey, sit boom. Oh,
Oso sa mai whaalua La a e lupa toi la a e tua Whakasa oro papatua Oso vai tasi whaata a milo milo Marue rue mai no tino Awe ka ino Kamora i o pui mananga Mato mai kau mananga Si o lima i le ea Marue rue mai whaapea Sabali kua fua i no matua La ai uma whaanua Tau tau anawale, tau tau anawale Oka oka no whai mea mate So mai whaanua La a e lupa toi la a e tua Whaasa oro papatua Oso mai tatsi whaata a mino mino Marue rue mai no tino Awe ka ino Takora i no pui manava Mato mai lau manava Si i o lipa i le ea Marue rue mai whaapea Savali fua fua i no matua La a e lupa whaanua Tau tau anga vale, tau tau anga vale Oka oka no whai mea vale La a e lupa toi la a e tua Oso sa mai whaanua La a e lupa toi la a e tua Whaasa oro papatua Oso vai tatsi whaata a mino mino Marue rue mai no tino Awe ka ino Fauna a e Toi whanga i tua Lima i lupa toi lima i lalo whaati oro papatua Sabali whaata a mino mino Wha vai vai fo i no tino Manava i tu tonu manava i whafo mano Ua uma o le aso Yes, sabali romu tau anga mani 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 Romu tau
Siva mai maata, siva mai teine, mai au tanga ese ese. Siva mai mapati, paana tinati. Siva I o ma o, pati mai ma o. Siva, siva mai mapesi, siva mai sese, siva mai siva.
masani ula tu fai mai ava ai ia oe alofa tere atu iai alofa anga ia oe na kusia ita yo lima a oangi mai matangi mafale luina alofa anga ile musili na pele ya ita tafia va ai atue io foringa o te mana tua pea oe i le po mua mua na whainga tāna e alu e se mau o lea e a se ala e whaangalo ina i oe au lea o alo whaanga e momoli mo oe alo whaanga ia oe na kusia ita yo lima a oangi mai matangi mafale luina alo whaanga ile musili na pele ya ita tafia va ai atue io foringa
Ama vai te bunga Ualangi lelei Te aisa pongisa Aloha mea uma Oni asa ualelei Ni asa uamasei O ina tanu elo ai e moni Olo walofa Ole ngota ole la o tu mau pea loita Ole alofa moni le fa pena o na winga Ole nei la langi ua te mui pa au sosonga Ai e te patala I a tanu o mana onga Ama vai o te munga Ua langi lelei Te aisa la pomisa Wai loa mea uma Oni asa ualelei Ni asa uamasei O ina tanu elo ai e moni Olo walofa Ama vai o te munga Ua langi lelei Te aisa la pongisa Wai loa mea uma Oni asa ualelei Ni asa uamasei O ina tanu elo ai e moni Olo walofa Sia tamale lale tauala mai Ase e usu atu fai o se sua vai Aulo ta oto ma e tilo iai E ewa e se e tisoa Ai na e alu atu lea e se ainga Olo o fai se lotu ai fai e se tau saminga Wa e mole manava na o si toia ina Le lale ua mate lai Falinga, myself feelinga, emoni e alava ita. E te talanoa, e te leiloa, mana tole tawalanga no. E te fia o aku Wa e whama walunga Le poto wa e mawa Le ai maso wha au tau Ta ua a mea Oi ma filio le whai pe au O whai ma whai a o ngā wami O ngā le tatau Wa pule le au moe Ma lofie ka upoe Ai ino sia ai lava o Ai mesa whalinga Masa filinga E moni e a lava ita
talanoa, pete leiloa, mana tola tawalanga no. Oh, Tapa maia ta o e vavea o Manu o le vao ua vava o Olo upito ie toga wha o Ma ato ata oto i fo O wae pupula vale i le po atoa O fiolo tina i lo wha aso moa O lo fia vi ia ma lo fia i loa Ai ina sia ai lo ui ko Masa feelinga Pemoni e alava kita Pete talanoa Pete leiloa Mana tole tawalanga no Apa ela pi o se pisu posili o se masike ke mai piti o sina sapasui o ni tamato maniti afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo avane ile malo atua e tele ai le ti apolo te fai sau pepe ole po so ia la ia malolo te tele via mai atata se yo pese atu ile ea se yo pese atu ile ea malosi e mata utia silinai lo semiti falia tau ava tu malo uneyola lo ua lo faya oe Lo uneyola, ese afi
Le mumu o le lofa vai vaina I le tusi o le ola Lo ua lofa ia oe E malosi e mata utia Silinai no se miti falia Ciao ava tu malo une yola Lo ua lo faya Tu sile ola lo ua lo faya oe Sao su eila oe ile o malulu Mama san tangi malo si Tu ole nani lo ua lo faya oe lo ua lo faya oe lo ua lo faya Se fulma lo minuto tornano talo li tu lai lua to tumo si fonga lo muy Wellington el Sāmoa Capital Radio fafifianga ma musika sui fifilo le nei a woli te ulunga mai ai ni so por clame mai le nei tae au e o mai fo le a wuri nei e ala tau si fonga lo mua sa i fo te lo por clame ma fa tananga pe na fa fonga melu tanto tunu e a ele tae on le la e ma nei nei fa tunga fafifianga sui fifiloi pa no file mo le a woli ya ele ma futa mai o tanto tunu ina jolo ma futa mai fala penga luenga e o fa fo e ia inga luenga fa i fa fo o lungo ala tele ma lo se fo mo nei vai ngole hol tali tu lai lua tau lunga tatu tau tua tau tu mo si fo lo mo Salu ma pea le ai ngai fale
malonga ia o kula fongo ka ilo foi pulenga fa ai kila pe usa mare ko fa ai nga isa se ai usa bali ideal ko usa bali ideal sa le sele lau apa sa foi pole o nga ideal kalo fai mega mai kaisa ole mini ofu ai mai sia mang nga ole ture kasi mai Sāmoa ole mea la nga e ka kau ngai ro ha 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 ai nga malela to tama ha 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 eta si oe ya Sāmoa Sala ia se I e mai moa I afa le la tai e lua fale sa te tele o lo o iai na ole e whakasa male katoli koroma mai lava ia so ia unoa ha ha mai ana mua ha ha mai ana mua ha ha mai ana mua Famoni na o mana o iai Ia pusia ufa ama fana fana mai O ani whahinga tamani pua pua ngā Me no famoni e o I leo ti Pele e a o ele ma o taua
Sāmoa ina mai ene atua. Oro uola wala ngona le mai vai. Pero famolina o mana o iai. Pero famolina o mana o iai. Ue sola tua, wa vai vai ai le fatu. Oi talo fai me pene le mana me. Pero famoli mo oe ele umalea. Amanam tu ile ta ua mafutanga. Sapa anana ia ia le angana. E mali ia ia uloi ma ata. Fa'amaoni e alo famoni. Ene ea o o ele ma ataua. Sāmoa ina mai ene atua. Olo uola wala ngona le mai vai. Ia Sāmoa le tunu pele le nei tū lao le aso mo le atu le ngā whawtai ia ma le whamalo le tātu mawhtanga mai lama li tū lai fitu le tai au ia le wo mai ia u toi tolu minuto toi le no tāle li tū lai lua ia ma ua tau lunga toi mas tau tua wha le lava le si fonga lo mua i le nei a solulu tātou li mai la so limo le nei masiona o kuso le nei tū sanga lua whelua si fumalono ia moli le ngā whawtai lo tātou tunu mo le tātou mawhtanga i paanga le tātou wala leo i lunga le tātou Facebook lunga le YouTube a mai se foi lunga le tātou penga te whailangi www.samoacapitalradio.co.nz ma lo whawtai ia le tātou mawhtanga fo i sa tātou tu waili tu lai tasi lunga le frequency tasi ono tesi mana tasi whamo ma tau te aso aso atu e ma lui poenga le whina ngalo le tātou tunu i se tau tua nei aso se upo se tala o se anga ia wale tau te mali i o pā o pampa i lan whawhonga mai e Sāmoa mātou te matu atu poto lava le tau tai ia isi se lava lana atu yama monu te reina fuafuanga nei aso toi se au mga ruenga mezi foi nei whanau ia o onga ia i leanga leo le tua talo le tātou poro kalame ia whamonu ia tele le tua ni o tātou mātua mātua i lau ngā lua lo whengai mga ruenga nei wānga le aso talo i malosi whawo ne pe ngā ruenga si o ina manama ia ai tātou toi whelua i lau stātai au sunga lau ai atu whewhiso mes fo i le sunga ia tasi porto whai awa maua ia lau tau toi whelua i le tai au ia mon nei teimi a to whawha soi fuina lau wha sau saunga Sāmoa Amanatu i le tā ua mafutanga Sapa ananau i ai o le angana